Yɛ Nuɛri, aŋɔ ma thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Kusɔk puɔyɔ. Mister Brangelino on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ la rɔl a kaw cuŋ. Dɛ Nuɛr guam mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram a nyur kɛ wa ɛ ram a ti rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn a loŋ lo̱ wɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛr a guam mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guam mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl a ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Te ri ti ŋuan in wal te ca lat a ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk ba wä thɔŋ ni wee Nuɛr. Lɛm nyɛl a tuarɛ tit kɔn a thin. Idur a ben ni jɛn mi dap a nak baŋ. Jɛn in te jɔɔc liw kɔn a lɔŋ kam dɔri. Kɔk wi̱c kɛ wi̱c mi dit kɔ thɛl a dor mi leny kɔn. Jɛn in mɛ thuk kɔn a thɛl a kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl in ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Kuan ɛn kɛn ŋuani diaal liw ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔdan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi kɔn a cuŋ in Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr guam mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal a kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal Nuɛr päl a go̱r ɛ. Dɔŋ dɛ tɛ gua. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal a kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal Nuɛr päl a go̱r ɛ. Dɔŋ dɛ tɛ gua. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl go̱rɛ ni mal Nuɛr päl go̱rɛ. Dɔ̱ŋ bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy ga̱a̱n ji̱n ɣɔw. Bia ŋui̱c jɛ kɛn ni lia̱a̱ duŋ. Päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy ga̱a̱n ji̱n ɣɔw. Bia ŋui̱c jɛ kɛn ni lia̱a̱ duŋ. Gal päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Kän thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy ga̱a̱n ji̱n ɣɔw. Bia ŋui̱c jɛ kɛn ni lia̱a̱ duŋ. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarä man Nuɛr ba mal. Gɔw kɛ. Cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarä man Nuɛr ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ. Cikɛ ko̱r päl kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ. Kuarä man Nuɛr ba mal. Bia kɛ tuɔm mi dee mal nuŋ. Bi kɔn gɔw rɛy thora. Bi kɔn gɔw. Palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl. Lo̱k yɛn mi gɔaa mi dee mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ mi ŋun wecda. Palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Tuɔm ni rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba ku la̱th gua̱dɛ. Banɛ ku lɔ̱ŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi dee mal nuŋ. Bi kɔn gɔw rɛy thora. Bi kɔn gɔw. Palɛ ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ. Na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl. Lo̱k yɛn mi gɔaa mi dee mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ mi ŋun wecda. Palɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Tuɔm ni rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba ku la̱th gua̱dɛ. Banɛ ku lɔ̱ŋ bi guɛl. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl go̱rɛ ni mal Nuɛr päl go̱rɛ. Dɔ̱ŋ bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl go̱rɛ ni mal Nuɛr päl go̱rɛ. Dɔ̱ŋ bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Yɛn Nuɛri bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua ko̱r päl go̱rɛ ni mal Nuɛr päl go̱rɛ. Dɔ̱ŋ bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy ga̱a̱n ji̱n ɣɔw. Bia ŋui̱c jɛ kɛn ni lia̱a̱ duŋ. Päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy ga̱a̱n ji̱n ɣɔw. Bia ŋui̱c jɛ kɛn ni lia̱a̱ duŋ. Gal päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱. Ay päl ni ko̱r bia tëë kuɛ̈ɛ̈. Kän thilɛ nɛn nhɔk yɛn ni lia̱a̱ ga̱a̱n Nuɛri. Wi̱i̱ bia wä thuk rɛy ga̱a̱n ji̱n ɣɔw. Bia ŋui̱c jɛ kɛn ni lia̱a̱ duŋ. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ bia tɛŋ ɣɔw. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal banɛ cäŋ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔc kɛ yɛ. Dɔm ni rɔw bia kɛ ca̱ŋ ɣɔw. Kua mat yɛn diaal. liɛŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛ. Jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mɔ bia tɛŋ ɔ. Dɔm nɛ rɔ bia kɛ cɛŋ ɔ i̱ gɔaa mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔ̱ɔ̱c kɛ yɛ. Dɔm nɛ rɔ bia kɛ cɛŋ ɔ i̱ gɔaa mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl. Yɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mɔ bia tɛŋ ɔ. Dɔm nɛ rɔ bia kɛ cɛŋ ɔ i̱ gɔaa mat yɛn diaal banɛ cieŋ ɛ gɔaa banɛ car mat kɛɛl dɔ̱ŋ bi Kuoth lɔc kɛ luɔ̱ɔ̱c kɛ yɛ. Täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kua̱r man Nuäär ba mal. Gɔw kɛ cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Kar nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kua̱r man Nuäär ba mal. Ɛn täämɛ jur diaal gɔw kɛ cikɛ kur päl kɛ ciɛ dual. Nɛn lia̱a̱ cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɔnɛ kua̱r man Nuäär ba mal. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ bi kɔn gɔw rɛy thora bi kɔn gɔw. Ala ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ ni ŋun wecda. Pal ɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Dɔm nɛ rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba ku la̱th gua̱a̱dɛ. Banɛ ku lɔ̱ŋ bi guɛl cuŋ wɔ. Bia kɛ tuɔm mi te mal nuŋ bi kɔn gɔw rɛy thora bi kɔn gɔw. Pala ciaŋ mi jiɛŋ mi riaw kɔnɛ na kuany kɛ yɛ kä bi yɛn guɛl lo̱k yɛn mi gɔaa mi te mal nuŋ. Kä ŋɔaŋ ɛ Kuoth ciaŋ ŋun wecda. Pal ɛ cieŋ jiɛk bi wecdan gɔaa. Dɔm nɛ rɔɔdan bi Kuoth mal nuŋ. Dämandan ba ku la̱th gua̱a̱dɛ banɛ ku lɔ̱ŋ bi guɛl. Tëë rɛy gɔlä ni luaadu kä cualɛ jiö. ciɛ ba̱ny ni wi̱i̱ ka̱ni. Jɛn cuɛ jɔl kɛ ruëë gök diaal ti ɣɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn cuɛ jal kɛ lukɛ gök diaal ti ɣɔ̱ɔ̱nɛ mëë ca bay. Cualɛ jiö tëërɛ gɔlɛ ni luaadu kä cualɛ jiö ciɛ ba̱ny ni wee ka̱ni. Ŋut dee jal känɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a ba cop kɛ ciɛŋ mi di̱i̱t mi ci dɔŋ alɔŋ rɛy pɛn tiɛw. Mi cual ni nyɛ guɛc in gua̱a̱m ɣɔw. Cuɛ jiö tam mi ci jiö rɛy dhuaarä. Jop te cä go̱o̱r cä ŋɔ̱ŋ. Ŋut dee jal känɛ pɛlɛ. Kari ŋut dee jal känɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a bɛ cop kɛ ciɛŋ mɛ di̱i̱t mi ci dɔŋ alɔŋ rɛy pɛn tiɛw. Mi cɔl inyɛ guɛc in gua̱a̱m ɣɔw. Cuɛ jiö ɛn tam mi ci jiö rɛy dhuaarä. Jop te cä go̱o̱r cä ŋɔ̱ŋ. Ci nyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔ̱ŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w lat jɔr duäc. Liŋ ruacdä dul ɛmɔ thɛriɛ piny gɔaa. Jop te thi̱n cu wä gɔaa dɔŋ. Jop te biɛ jäŋ ni puɔ̱nydä. Kinyɛ guɛc jiö ɛŋu ŋɔ̱ŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w lat jɔr duäc liŋ ruacdä. Dul ɛmɔ thɛriɛ piny agɔaa jop ɛ thi̱n cu wä gɔaa dɔŋ. Jop ti biɛ jäŋ ni puɔ̱nydu. Lat jɔr ɛ jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔw kɛ no̱o̱ŋ kuenɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuenɛ jɛ pam mi kui̱ ɣɔw thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Lat cɔr jɛn kun nyɛ guɛc wee dhɔrɛ wee ɣɔw kɛ nɔŋ kuenɛ nyɛ guɛc cɛ riɛk kɛ ɣöö di̱tɛ. Kuenɛ jɛ pam mi kui̱ ɣɔw thilɛ mi kueerɛ puɔ̱nydɛ. Mëë cɛ kuën kä cɛ dhulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal indan duɔr cäp. Cuɛ ku wee run waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ lony gar bä gulöc ku man thiaŋ kɛ ruacdɛ. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bol kä Naath News Network, cɛ nɛr yɛn diaal kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. I think diɛw yɛ yɛn diaal wi̱i̱ yɛn gɔaa, cɛ thiaŋ mal, cɛ bak mal. Ɛn walɛ, ɛ cäŋ 30 kä pay 11. Alo 2023, alo ŋi̱i̱c kɔnɛ, ci jɔk thuŋ thuɔk. So Thursday, run ba Friday, ci run one day, ben a ben kä weekend. So ci ben December, banɛ nɛ kɔn tim kɛ cäŋ 15, ci run gua tɔt, 2 weeks, to be exact, banɛ nɛ kɔn tim. 2 weeks, banɛ nɛ kɔn tim ci cäŋ cɛ ben, kä ci year cɛ thuɔk. Ɛn thiani, banɛ tekɛ topic dɔ̱ŋ ci nɛn ca gɔ̱r kɛ thok Naath, kä banɛ rat kɛ thok Naath kɛ tuk dämɛn guudɛ. Mi ti kɛ tam bi a jɔny yo, ala liŋ dan cɛ pin down, and then bi cu ben kɛ jɛ. Kä ram mi tekɛ hard time ku dir ben kɛ studio guɔth mɛ kɛ dɔ̱ŋ pundu cɛ ŋa̱t support StreamYard. Liŋ dan ki liŋ dɔ̱ŋ ci guijɛ. Let me know. A ŋa̱cä yɔ ku nɛ di ji̱ nöŋ kɛ video call, kɛ messenger video call, di ji̱ bi liŋ, di bi connect, di naŋ studio guɔ ba ji̱ bi guic kä ba ji̱ liŋ, but ci na bi nɛn kä ci na bi liŋ. So ba liŋ ni ji̱ ku nöŋ ji̱ kɛ backyard, dɔ̱diɛn mi ci duŋdu. Other window rɔ. A jɛn bi ŋa̱c yɔ, a tek ni la ru nɛ yɔ nɛ kä, nɛ mɛ ci, cɛn yɔ na kä. Ji̱n bi ben bi log in, nɛ kɛ liŋ ci nɛnɔ. Yɛn wee bek nɛ diaal kä studio. So ca naath ɛ yɔt kɛ kä. I know dɔ̱ŋ kä raan luɔt ni ŋa̱c ku cikɛ ni diaal ŋa̱c kɛ jɛn StreamYard mɛ. But ami ci jɛny thin cɛ cu ŋa̱c ku bi na kɛ StreamYard. Ben a la ni ciaŋ ku tha̱a̱ŋ nath pɛk lock in ki ram kɛ te hard time ni ciaŋ la cu guic la goro ben. Dɔ̱ŋ bi tekɛ feeling ko dɔ̱ŋ luk ni kɛ di yɔt kɛ ca yuɛr nath kɛ. Bi click and then bi kui̱ latdɛ. Bi gaat bi kɛ thiec ba i̱ luɔk kɛ kɛn ku kɛ kɛn good generation kɛ technology cɛ ca kɔn lany kɛn. So mi ti gaat time ti gaat ku ba i̱ luɔk kɛ kɛn bi ben kɛ studio kɛ topic dɔ̱ŋ ca gɔr. Ni mɔ jɛn dee lar kɔn diaal ni ciaŋ mi ci rɔ kɛ cɔw bɛ lar kɔn ku ni. Bi raan cu ŋa̱c mi kan yɔt kä mi kan cɔl. Cɛ min wut ni i̱ lo̱k ni jɛ di ben, but wu liŋ ja thi̱n. Ni diaal a bek studio la ran tuany ni jɛ. Yɔ ben a lɛr yɛ. Ko bia kula ŋa̱c. Let me do it here. Ko bia kula tek ŋa̱c ki jɛ. Ko very important ko bia jɛ ŋa̱c. Kɔn bia liŋ bia jɛ ŋa̱c. Bɛ share gua̱th mɛ kä ti nyuŋ ŋuan. Sample ni ci kɛn support. Guandu nɛ bi ŋa̱c. Jɛn liŋ nɛ mɔ ci guic kɛ liw cɛn ku kɛ type ni kɛ wee ca gɔr jɛ mɔ. Mi kɛn ci kɔp, bi type bi lath kɛ Google search. Di mal ben kɛ jɛ Google search. Ci nɛ mɔ kɛ liw ci type ci kɔp somewhere. Bi lath kɛ Google search. So bi ji̱ nöŋ gua̱th mɛ kɛ studio gua̱th mɛ ba ji̱ nɛn, ba ji̱ guic nɛ diɛ. So jɛn wee bek naath. So ca na nöŋ kɛ yɔt na ni kɛ la ji̱n bi click ko bi ben. So studio ta thin ɛ nöŋ nɛ wäl. Kiɛ nɛ wäl rɛw. Dee nɛ rɛw dɛk tara cik dee liɛŋ. So nöŋ nɛ wäl kɛ studio bikɛ ben. La wä ta thin bä ɛn wäl yɛn. Okay. So that's why it's good professional. Ko bi nɛ diaar bi guic ɛ thiak. Ran do cu loc. Mi ti ka time let me know. Kä mi kui̱c latdɛ bi cu guic, kä mi go̱o̱r jɛ bi mal ŋa̱c. So kɔp it. Bi kɔp kɛ guic ma ki bi gɔr ma kɛ Google search engine. And then bi enter. So I think bi ben bi pal min te lar ji̱. Yeah. So sometime la bɛ jɛ lɔŋ kɛ wun nɛ, bi ni ŋuan bi ran ben kɛ ran go̱o̱r jɛ. I know some telephone ni kɛ connection cɛ pɛr ka pir kɛ la bɛ jɛ lɔŋ kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ko maybe network dɔŋ ti kɛ phone kɛ jɛ dɔŋ ci strong. La jɛn a bit low. Only mi ci tekɛ Wi-Fi. Wi-Fi is good kɛ wun nɛ is strong. Cɛ pɛr kɛ company network. So Wi-Fi is good kɛ very strong. La gɔyɛ. Sometimes ti basement bä, it will bɛ bom along kɛ ji̱ ko ben ko gua̱th mɛ la bɛ jɛ kɛ network ni kɛ wɛth gua̱th mɛ la bɛ jɛ network. Ko telephone ci kɛ network ni diaal ca kɛ thiɛm ko ci ni diaal work yɔk cell phone. So ni wan yɔk ni internet, difficult sometimes ko bi network ba perfect. So ni mɔ jɛn de lar kɔn. Jɛn de lar kɔn. So ɛn tiani kɛ thok nath kɛ thok nɛni diaal kä Naath News Network. Topic dan la jɛn ci nɛn nɔ. Ɛŋu la kɔn ɛ nhɔk ni näk kɛ romɔ mi ci raan kac raar. Ɛ thiec mi gɔaa, ɛŋu la kɔn ɛ nhɔk ni bar näk ɔ. Mi tëk ni ci kac raar la kɔn go̱r bi kɔn kɛ näk kiɛ bi kɔn näk bi kɔn yiëth. Mi ci raan kac raar dɔ̱ŋ bɛ wee riath dhɔaar yɛn dap jɛ thi̱n. Ba i̱ lar wun ni ji̱n ni bi jiɛn ca ji̱ go̱r kɛ riam. Bi jiɛn raan bä wut ni kɛ raan kɛ ciɛndiɛn. Sometimes i̱ kɛ dee ni general kɔn la ja mi ci kac raar la ja go̱r both arun jɛn bi tek jɛn secure kɛ ji̱ kɛ bi ciɛ mɔr diaal bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɛ. Then ba ji̱ go̱r kɛ ca ji̱ go̱r woc rɔɔdu kɛ ji̱ nam ji̱ kac raar bä bi tuɔɔk tuɔɔk wun ni bi na yɔn mac. Nɛ mɔ ca culture kä kɔn. Ci kɔn ni ŋuan ci kɔn näk kɛ jɛ ɛn mɔ i still kɛn kɔn ɛ learn. Ɛn nɛy bi kɔn learn ku kä politic. Ca ban kɛ ni ko̱r kɛ nhiam dee raan tekɛ 15 mile away kiɛ 5 mile, maybe 3 mile kɛ gua̱th ti thi̱n kä jɛ kac raar. As long ci duec mac way bi bath rɛ ci bi duec mac bia te communication kɔn ji̱ cieŋ. Ti diaal bikɛ thuɔ̱k te ni gua̱a̱dä bä te gua̱a̱dä. Nɔmɔ dee lat kɛ nɛy di ŋa̱c ku di̱ni ruun kä na ji̱ cieŋ. So ko̱ mi ci na rɔ näk la wɛ guut ko̱ bi na maar. Ca nɛy tin ca mɛ at least ba ci pal kɛ ruec bi na tekɛ peace. Kä kɛ first place dee guic ni jɛ wun nɛ thil mi ci na rɔ da̱a̱k ko̱ South Sudan pol te na dɛŋ ro̱diɛn. Ci ŋak dee decide bi loc kä Salva Kiir, ci ŋak dee decide ko̱ bi loc kä Riek Machar, kɛn i̱ bi cuɔ̱ŋ kä between ci kä Riek support kiɛ Salva Kiir. Dee kɛ nyuur kä area diɛn as long ci kɛ na bother. Dee kɛ nyuur kä area diɛn. So ŋun la ban kɛ nar näk rɔ̱diɛn. Ni ŋuan cikɛ li̱w ti buɔ̱m buɔ̱m ŋi̱c kɔn kɛ tok na taŋ geny. A wä kä ŋa̱t di kaŋ cɔl kaŋ Gordon, mi not Gordon. A wä kä John Kulaŋ Puɔt, William Nyuɔn Bany. Okay. So Gai Tuni. Ti buɔ̱m buɔ̱m yar lɔŋ kuën. Ti buɔ̱m buɔ̱m di ca näk. Thuk duel kɔn diaal. Nɛy ti bum kɛn Nuɛr näk Nuɛri. So kä nɛy ti näk bä ca bi guut, ti guut ko ca kɛ näk. Mi guic kɔŋ piny piny wut bum bum ca bi näk Nuɛri. Ma nyɛl kuoth ni nɛy ti bum bum. Bum kɔn, bum bum kɔn diaal näk kɛ kɔn. A jɛn ku la reason why ti kɔn la de issue ko nɛy ti dun tekɛ tɛk, ma nyɛl kuoth ni tekɛ tɛk. William Nyuɔn Bany tekɛ tɛk gat diaal. Gai Tuni wä kä John Kulaŋ Puɔt. Nɛy ti bum bum dun tekɛ tɛk right now. I don't think dee kɔn cɛ ci kɔn tekɛ tamɛ ko dee kɛ gua̱din la. Dɔ̱ŋ ca Nuɛr dee näk. Ba kulɛ ca ci kɔn kulɛ tim. La nhɔk kɔn kɛ kuec ci cikɛ li̱w. Mëë tekɛ tɛk ci kɔn kɛ go̱r. Tamɛ la te ramɛ kɛ gua̱a̱dɛ ni ci ko̱r ben kɛn ci ko̱r dee ca näk Nuɛri. Tekɛ ko̱r yɛn tɛɛr. Nam ci na dee yic. Ci rɔ ni di thilot ci ni di bum bum ci kɔn kɛ thuk. Is still ŋot kɛn na lɛn kɛn näk kɛ rɔ. Raan mi jɛ kac raar ci ni la kac raar ko ci jɛ the last kac raar mi tuɔɔk kɛ lɛr. Ci last kac raar but tuɔɔk soon. A year ci guut ta ci pay wɛrɛw. Just wait. Just the beginning. Kɔn pɛn kɛ December. Ci do one, ci do how many hour right now kä kɔn? Ci do tha̱a̱n tɔt, but kɔn ci kä Western world. All right? Ci do tha̱a̱n tɔt, 5 hour ba tha̱a̱n kä Western, kä West Coast gua̱th mɛ ba bika ba cäŋ kɛl kä pay wɛrɛw. December ni la tuɔɔk ti ŋuan. Banɛ lɛni nɛy kɛ näk kɔrɔ kɔn ka Nuɛri. Ɛŋu ca la duɔr ruac. So ci nɛy ti ŋuan ti kɔn kä social media la kɔn ruac. Mi guic ruac ruac kɔn, just go nan kɔn dum ti kɔn kä South Sudan dee kɔn ceni kɛ nɛy ti nak rodiɛn tɔn dee kɔn näk kɔ dee nɛy ti cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ din kɛ mɛc kiɛn. And then mi cikɛ yɛn nɛn dee kɛ yɔn mac ci kɔn näk kɔn nɛy diaal ti kä West kɛ ti lɛt kɔn kɛ nyiŋ nɛy ti lɛt näk. Ti riet ni la ruac ram kɛl ruac language la ruac kɛ raan. Mi dɛɛk ni na cuɔ̱ŋ thok duël yɛn. Personal issue bi raan kuth. Kuth ni point ni ci kuth ni political affiliation ni ci kuth support. Ci politic kɛ nyin ku rɛt kɔn ko dee ram kɛ dee lɔc waŋ ko ca kuth jɛk. Dee ni group ci dee raan dal kɛ wunä ŋak. Bara lɛr ni kɛ näk kɔrɔ. Kaŋ duɔth cɛ kɔn kam din bum bum lɛ kɔn a liŋ kɛ play nin. Still ci nɛy ŋuan ti kɛn understand. Di kɛ diɛn dee ruac di kɛ ruac jɛn bum dɛ. Ɛm ti disability. Mi ci nɛy ci rɛ kam kɛ diɛn ti gɔw. Puɔt kɔn bol kɛ every day. Di ti kɛ ti bɛc kɛ nyiŋ lam. Ko jɛn power ni thok dɛ thilɛ power cɛ guic. So right now ca number one kä kɔn in term of music community. Tin lat tin lat kui̱ni diaal tin a puany tin Nuɛr puany. Is still kɛ Nuɛr nak rɔ ci kɛn lɛn de ci kɛn listen ti lat kɔŋ kɛ ruac. Ku kɛ din ciaŋ la dun a ruac de ku la kɛ dit kɛ thom. Bi na ku la bɛr cɔŋ kɔn right now. A than in cɔŋ kɔn kɛ ci kɛn cɔŋ kɛ ti de liŋ ni kɛ nyuur kɛ mi ti kɔn kɛ mi ti kɔn kɛ tiɛm. Dee kɛ kiɛt dee ku lɛ liŋ nyuur thilɛ mi go̱o̱r cɔŋ thin. Ca than lɛ la nyiŋ cɔŋ ci na ca than ni kɛn cɔŋ go̱o̱r. Kɛ ti la kɛ ni Nuɛr history ti nyiŋ wan ti thɛk thiaak kɛ wee li̱w ni kɔn buɔ̱m buɔ̱m. Dee ku lɛ play ti na biɛt. So dee kɛ na dee kɛn kɔn educate dee kɛ wi̱c na change. Still ci ni nyiŋ wan ti kɛn understand. Community Nuɛr ni mɛ thil rat dɔ̱diɛn bi change mi ci kɔn ɛ tini. Wi̱i̱ liɛp i̱ tëëkɛ rat dɔ̱diɛn bi change. No. Ɛ ji̱n. Ɛ wɛl an right now wä kɔn kɛ dit kɔn cɛ ku 45, 50, 35 wä nhiam. Ji̱n gua̱ bum kä thil gua̱ dɔ̱diɛn kɛ next 10, kɛ next 5 year or more. Duut in diaal bikɛ kɔn nɛy dit. Ni wan tekɛ 60, 62 ni 64. Than a tekɛ 45 ni. Than a tekɛ 30 ni. So every year la tekɛ change. Every 5 year a big change. Every 10 year. That's why you point guic cɛ ci entire dan. Ci wi̱du low. La wä ci tekɛ puɔ̱ny ci puɔ̱ny ni guɔr wä la wä thɔɔdɛ nyuac lɛr rɔɔdɛ. Ci dit ku thuŋ tuɔɔk. Kä ci kɔn permanent, kɔn temporary. So mi ti kɛ mi lɛt kä community dan. Ti kɔn kɛ luaŋ ko banɛ fix it. Cɛn ci kɔn thuk 100%. Banɛ kui̱dan buɔ̱mdan banɛ mathin. Bi next generation bi kɛn kick in, bi kɛn gua̱diɛn lat. Ci mëë guic jɛn ɣöö kɔn politician kɔn te nhiam ci ɣän i̱ dit. Do you think kuk focus kɛ bikɛ mi gɔaa lat? The answer is no. Cikɛ bi dee mi focus kɛ bi mi gɔaa lat. Ku ɣän focus kɛ bɛ exit before bɛ kɔn jiɛn bi rɛ jɛ ŋɔak. Bɛ tekɛ bank account ku duuni diaal cakɛ target dit. Dit mi jɛ ben bi tekɛ diabetic, bi tekɛ health issue, medical condition bɛ tuɔɔk kä ji̱. So yɛn kul guic nɛ ŋuan li̱w ram dɔ̱ŋ te yio̱w. So cɛ bi mal mɛk ba ram tekɛ yio̱w bɛ rɔɔdɛ gaŋ yio̱w bɛ wä duel wal. Kɛn i̱ diaal ci yio̱w kual. What about ram kɛn kual mi duey ni mac mi famous? Kɛn riwdiɛn diaal mɛk mi te ram kɛ medical issue. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn kɔn ŋa̱c kɛn kɔn te nhiam ci kɛn focus kɛ ta̱a̱ tekɛ kɛ 20, kɛ la 30 years mi ŋut kɛ buɔ̱m. Kɛ kui̱ni kɛn kɛ kɔn mɛ tok kɛn. So right now kɛn i̱ dit. Kɛ kui̱ kɛ kɛn i̱ dit. Ɛŋu dhɛl ku bi na ro̱diɛn liŋ? Mi cɛ ka̱c raar. Cɛ cuɔ̱ŋ dhɔr kɔn ji̱ kɛny. I̱ bal bi tuk ji̱ kɛny mi jɛn rɔl ce̱tkɛ. Dee wul tuk dee wul wuni. Kuni bar näk. Cɛ ben kɛ area dap kɛ thi̱n bi cie mara bɛ gaŋ bi cuɔ̱ŋ in case ca guɔ̱ɔ̱r bi kɛn bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ku cɛ ben dhɔra bi kɔl wuni. I̱ wuɔ̱ɔ̱r ɔ ca jɛ go̱o̱r guɔ̱ɔ̱th mɔ ma ɛn ma wuɔ̱ɔ̱r. Ku ca bi nhɔk. In gua̱a̱r dap kä thi̱n bɛl dhil li̱w thi̱n mi raan guɔ̱ɔ̱r bɛ näk. That's the way tekni diaal la defect, bi raan defect bi wä dhɔriɛn ba i̱ gaŋ cie mɔɔri. Ba i̱ ben guɔ̱ɔ̱r wec rɔɔd wi̱i̱ni. Rian wuni kä yɛn ciɛndun kɛn cie mɔɔri yɛn kɔadɛ dap yɛ thi̱n. Yɛn dhɔrun yɛn niemdɛ yɛn ca yɛn duɔɔp la yɛl ji̱ mɛdan kɛn yɛn te ŋäc te jäl thi̱n. I̱ ca i̱ jiök ram i̱ ci jiök wec rɔɔd. Declaration of war. Raan a tekɛ area jɔ dhɔriɛn dap thi̱n out thi̱n. A guɔr nyɛ kɛ ruac. Na tekɛ new direction, new system. Ci kuɔr bi attack, ci wä ŋak support, up to you, no problem. Ci ni bi attack, cu ni attack banɛ jal. Na ci pen jal kuɔr Nuɛri. Ni mɛ politic. Ɛŋu ca lat a politician mɔ? Lɛ than nath kɛ piny kui̱ni diaal i̱ wiaa nɛy tɔ biak target. Cakɛ go̱r kɛ area mɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n the problem. Ha? Bra bɛ lo̱k lo̱ŋ koc wul ka̱c raar. Mëë ti ɛn kɛl ɛ the good person. Political interest. Mi tëë mi ci rɔɔdɛ thɔl ci ca ja ruɔt ni ŋuɔn. Ram kɛl la yiëë ra kɛpɛ bɛ dhieth jiɛn bɛ ba̱ny yɛ. Mu yɛn guɔ̱ɔ̱r bɛ yiëë kɛ yɛ. Ɛŋu? Kɛn yɛn nhiany kɛ näk kɛ rɔ kɛ nɛy diaal cä kuɛn kɛ nɛy di kan lo̱ŋ kɛ kuɛn ti nyi ŋuan ciɛn kɛ thuk. Ci du yɛn cia survive kɛ rɔ. Kam ni kun rɔ cia survive. Cia bä buɔ̱m cia kɛ thuk. Ŋot yɛn kɛ näk dun kɛ rɔ. Bɛ kul guuri nɛy ki nyɛ rɔ la pay näk kɛ rɛy lɛr. Dɔ̱ŋ dakä ni jɛ ko̱r koc ko̱r tuɔɔk koc pi̱c ɛ dak. Dɔ̱ŋ dee näk before ba kɔn näk dee na kɔn näk. Kɛ dee ca dee mal jek. Ku dee te nɛy diaal ŋuan diaal dee kɛ ko̱r tɛ. Min kun a rɔ thuk lɛm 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 lɛm. Cäŋ kɛl bɛ guut ko bia wä cɛt. Ɛŋu bia wä jek thi̱n ɛ luth. Ram tekɛ benefit thi̱n. Ɛ gua̱n tɛr tekɛ Jubɛ. Salva Kiir ɛ jɛn beneficial kɛ nɛɛkɛ kɛ jɛn ɛ go̱r kɛn bi Nuɔ̱ɔ̱ri näk rɔ. Ba yɛ da̱a̱k ba yɛ ruac kɛ yɛn ɛ liŋ the so called, ŋut jɛn ba däk jɛn 34. Ŋut jɛn ba 34. Ŋut jɛn 34. Tëë ca gɔ̱r kɛ kui̱ Nuääri ca kɛ Nuääri go̱r kä area ni mɛ. Whether military, intelligence, political decision, all gua̱th diaal thok thiak ca na go̱r whether ti kɛɛl kɛ kɔ kɛ ji̱ Nuäär. Mi ca i̱ moc big position bara dädiɛn ba lath kɔɔr ku ba i̱ mal kick out ba i̱ cieŋ jiɛk bi cu resign. Bɛ ram la your deputy bɛ wä kɔɔr bɛ wä gua̱th bɛ gua̱th bɛ kɛ. Thil Nuäär mi palkɛ ti kɛɛl kɛ regime ŋot ba i̱ cieŋ jiɛk kä ba i̱ näk. Ti against the regime jɛn kual go̱r ta ti against you. System ca establish against any Nuer. Whether ti kɛɛl kɛ regime kɛ guam bɛ kɛn bi defect. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n target. Ti nɛy diaal ku regime support tha̱a̱n in li̱w kɛ juath. Bi juec mi tuɔt bɛ ji̱ kɛp run bi liŋ wun rest in peace ta ku dhuŋ tɔk yɛ li̱w. Systematic jɛ nak naath. Politic näk naath kɛ tök. Hi, how are you? Thilɛ thar lec kɛ cɔw kɔn a ŋäc kɔn kɛ li̱w lec kɛ cɔw. Di ram bi näk ram di na näk kä di tök dɔl kɛ nhiam before bi kɔn näk. Bi kɔn näk kɛ cɔw ko mi ci tök dɔl la ca dee bɛ ŋa̱c dee ne tiɛŋ mi loki. But ni guici tëë waŋ nuan Wäŋ tin ci rɔ nyuan kɛnɛ lɛc kɛ guul ci kɛ rɔ kuɔt ni ji̱n pɛl ɛlɔ̱ŋ. Di ŋa̱c tok kɛ mɔ kɛnɛ lɛc ci kɛn guɔ kɛɛl. You gotta use your intelligence. Tok kɛnɛ lɛc ni ŋäc ji̱ lam ni la duɔr guic because bi lɛc guic kɛnɛ wäŋ if they are going together. So ban guuri nɛ kɛ lia̱a̱ kärɔ. Ban guuri di. Kä di ji̱ mi cɛ rɛl kɛ bɛ Nuɛri thuk dup di guur. Ba ram nak kɛn däman. Bi kɔn wuru ba jɛn ku new world ban kɔr ban yɛ kärɔ da. Bi ram mɛ nɛ kɔn nɛ ku kɔn bɛ biɛt. Kä ram jak wul nɛkɛ jɛn rɔl jak wul nɛkɛ. Mi ko̱r mi guar bɛ rɔɔd jɔc ba tim kä ca nɛk. Ɔŋu. Cɛ tuɔɔk kä ji̱ kɛny. Cɛ tuɔɔk kä Lɔw. Thuk duel da̱ŋ diɔ̱k kä Pangak. Kä Bentiu in the worst place. Kɛ thuk duel da̱ŋ bärɔw gua̱a̱th ŋuan na thi̱n ci rɔ thuk during the before South Sudan independent. Wi̱i̱ ma tip ci naan ji̱ nɛy ŋuan tɛk nɛk a dee nɛy ŋuan nɛk. Nɛy bä mo̱o̱m ni jɛ rɔl cak nɛk nɛy ti nyɛ ŋuan. I̱ Pangak ci rɔ thuk. Ji̱ kɛny ci rɔ bi näk ci lɔ rɔ näk. Bä kɔn guuri di ni mɛ bä guuri di. Mi ci bi na liɛŋ nɛ. Ci major war jɛ thok South Sudan. Anything lat jɛ kɛ politic. Ŋa lät politic ɔ. Kɛ nɛ la politician ti jek rɔ tin ti jiɛn dee ki ci retire kɛ military. And then ti return to be a politician. That is their job. Plus commander, leader kä ŋa̱t kä military kä politician. Bi kɛn mi dee nanɛ bi kɛn control ku tekɛ power. Kɛ kɛn nɛ dee bi tek Nuɛri guic. Ŋa̱t dee bi na gaŋ kɛn politician kɛn general. Kɛ kɛn nɛ dee guic tek naath mi dee na moc kɛ riɛk kɔ bi kɛn nööŋ ŋak pɛlɛ jiak. Ŋak ti rɔ jɔk. Bi ŋa̱c jɛ ŋak nɛ nɛ cɛ bi pɛl bi ko̱ tok ba kam ni moc kɛ nɛ ti kɛ dee mi di. Nɛ di thiek jɛ bɔ ti wä kɛɛl ba bi luäk kiö ba kam ni bi na yiëk jɛ. Ku ba luäk kɛ bi ŋak mɛ nhɔk kɛ rɔ jɛn ba luɔny area. Bi kɛn bi cieŋ kɛɛl law la dee ti ŋuan. Until ti bi rɔ de cie. Ku ya bi nööŋ ram mi lo̱k kɛ rɔ ba nööŋ ram mi best friend. Kɛn cie mani. Ba nööŋ area bi kɛ rɔ cieŋ kɛɛl then bɛ mi dee na moc kɛ lia bɛ stop. Dan mi jɛ defect ko ci in the last defection. Bi ran defect tomorrow, next year. Mi ci ran defect ara ca guur. Yi ram ci defect cu na kap kor. Kä ca bi kap kor teni kä area do. Daŋ Nuer interest. Politic ɛ nyan nyan. La ran political power la ja change bi switch. But mi lɛt kɔn mi that's a confusion. Something mi ca understand how they na defect with the same system. Mi ken ni loc kor. How they na defect? Ɛ ku defect ni politi ni general cɛ defect cɛ party cɛ ŋa̱t cɛ my support cɛ switch cɛ jiɛn kä Riek Machar cɛ wä kä Salva Kiir. Ci nɛ nyɔk a jiɛn ni department ti defect from Salva Kiir to Riek Machar. Riek Machar kɛn ɛ rabo kɛn kac kä buc. Take a system kun al defect kɛ lon ŋu. What kind of aŋu de na convince kä defection for what? Kua ti na kä peace deal system kɛ Riek a vice president. Cäŋ tuɔŋ duɔk Salva Kiir tam de guic ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa la ŋa the next leader de guic ni jɛ. A cäŋ bi ji̱ SPLM bin go̱o̱r ne ci kɛ kinɛ kɛ go̱o̱r. Bi ne go̱o̱r adɔdiɛn. Ram guic kɛ world East Africa area thar adɔdiɛn ŋäc kɔn. Wura rur mi John Garang liw kan go̱o̱r Riek Machar. Go̱o̱r number 2, Riek number 3. Ko work kɛ the so called SPLM senior. Kɛ yɛn part of the same system, how be defected? A whole system na Salva Kiir ci real. Ku ci na ŋa̱c kɛ ni dia. How do you defect it kɛ system? Bi problem bin create bi gaan wen ja nak kɛ ba ni di gor bom bom ti jɛny kɛ buc ti general ti gor bi kɛ bak mi nak baŋ ba. Kɛ yɔ ba gor kor ba gor mal ko na ti mal. Banɛ lɛn ni from mistake. Duŋ ri cikɛ thuk kɛ lia̱a̱ kam ni kiɛn jɛn rɔl ni buɔ̱m buɔ̱m cakɛ näk. Mi guici ta̱ŋ gec mi näk Nuɛr yɛ ŋi̱i̱c jiɛɛr, ŋi̱i̱c jiɛɛr. William Nyuɔn Ba̱ny mi näk Nuɛr ŋi̱i̱c jiɛɛr. Kac Tut mi näk Nuɛr yɛ ŋi̱i̱c jiɛɛr. Yɔn Kulaŋ Puɔt näk Nuɛr ŋi̱i̱c jiɛɛr. William Cuɔl Dɛŋ näk Nuɛr ŋi̱i̱c jiɛɛr. Ka ruac kä bul mëë nak kɛ mëë da̱ŋ dhol dhuaar bum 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 alɔŋ ŋi̱i̱c jiɛɛr, ŋi̱i̱c jiɛɛr. Kɛ ni diaal uncountless fighter ti bum bum kɛnɛ top captain ti ca näk kɛ Nuɛr kɛ rodiɛn. Ŋi̱i̱c yɛn jiäätdɛ kɛn nɛy dɛ mi buɔ̱ɔ̱m ci kɛn survive kɛ ci kɛn dual. Ram bä mi ca dual. Cɛ kɛɛt kɛ ba näk. Kɛ mi cɛ cal mi ca jɛ dap kɛ ŋɛɛ. A jɛn kukɛn dee lɛ, kukɛn lɛ wä tɔ military tin dit ɔ kɛ kukɛn kuɔth in dit kɛ bum kɛ ŋɛɛny. Ti bä buɔ̱m diaal ti kɔn kɛ thuk is still kɛn an liɛŋ. Kɛn nɛy diaal ɛn tekɛ kɔn nɛy diaal tekɛ media mɛ nɛy diaal tekɛ gɔrɔn. Ala wä mi ci riɛk tuɔɔk in wä ni yith rɔdiɛn. I don't think dɛr gɔk kɔ balan wä nɛ ku tekɛ say ku kan. Ciɛ jɛn ruacdɛ. Bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛ neutral ram bi support. Ba gaŋ ba jiök ram mi dee ko̱r tuɔk ɛ rɔ. Ki ciɛ go̱r bi ko̱r bi kap. Kɔn Nuɛri kɔn diaal kui̱c da̱r rɔ pɛr kä kɔn diaal. Ti lan wu thil ko̱r. Ca ko̱r ca go̱r. Wuni cuanɛ buɔ̱mdan luc kam ni kɔn. Ŋi̱c kɔn a pel ŋi̱c kɔn. Okay, ama gua mena kama. Ca bak mal cäŋ nath. Ti nɛy ti nuɔrä. Ca bak mal cäŋ nath. Ca bak mal cäŋ nuɔr. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Ca bak mal cäŋ nuɔr. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr a puɔr wä bol kɔ. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Yaŋ a cieŋ a puɔt kɔ a duɔɔk. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Kua̱r nuɔr ku mar nuɔr. Cäŋ ni cäŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kua̱r nuɔr ku mar nuɔr. Cäŋ ni cäŋ nuɔr. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kua̱r nuɔr ku mar nuɔr. Cäŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc ju tɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nuäär cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nuäär cäŋ cia da̱k ma yɛn. Kua̱rɛ nuäär wä marɛ nuäär cäŋ ni ciaŋ nuäär. Kua̱rɛ nuäär wä marɛ nuäär cäŋ ni ciaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kua̱rɛ nuäär wä marɛ nuäär, cäŋ ni ciaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kua̱rɛ nuäär wä marɛ nuäär, cäŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mɛy ni gaŋ wä cieŋ nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mɛy ni gaŋ wä cieŋ nuäär. Tak ɔ kur wä gaŋ wä cieŋ nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuäär. Tak ɔ kur wä gaŋ wä cieŋ nuäär, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuäär, gua̱rɛ nuäär, marɛ nuäär, cieŋ ni ciaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kua̱rɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni ciaŋ nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kua̱rɛ nuäär wä marɛ nuäär, cieŋ ni. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ, thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ, thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ däm dhi̱i̱ŋ thilɛ ram mɛy go̱rkɛ, thilɛ cap la nhɔk ti̱i̱ nɛɛkɛ, jɛn ciaŋdan ɛ wen. Thilɛ däm dhi̱i̱ŋ thilɛ ram mɛy go̱rkɛ, thilɛ cap la nhɔk ti̱i̱ nɛɛkɛ, jɛn ciaŋdan ɛ wen. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, cieŋ mi a kuɛn mi naath a luɔth. A cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, I think tɔmɛ dhɛn ci ben. Cɛ ben an ta̱thin ay. Okay, ci ku jɔɔc ɛn tɔmɛ for sure ci nööŋ, let me jɔwdɛ ri bɛ mɛth, dɔ̱ŋ jɔwdɛ kul thiak. Malɛ. Mal ri lɔŋ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ tɔmɛ stood up. So, ci lɔc na tɛth ko ci ben kɛ studio kä Naath News Network. Ɛn walɛ topic dan ruacɛ kɛ thiec mi ŋic kɔn diaal bä na la ja thiec kä ruadɛ. Kɛ ti diaal i̱ tuɔɔk kä Nuer community, back in the day before South Sudan independent. Ala wä ti kɔn kɛ up and down during the war, yieth kɔr kɔr between Anyanya 2 kɛnɛ SPLM kɛ Nuer ti thuɔk ro̱diɛn. Kac dɔɔr ti nyin ŋuan cɛ Nuer ti buɔ̱m buɔ̱m ci kɔn kɛnɛ kam ni kɔn. Yet, ŋot a cir mi kɛn kɔn ni understand. Cɛ kɔn guɔ ni kɛ after, ni after independent. Kä ca ko̱r päl lak ni ŋɔk kɛ politic. Kɛn ɛ diaal tekɛ tap kä kɔn ku kua̱r thuk kɛ na kiɛ thuk kɛ rɔ̱diɛn. Mɛn ji̱ tuɔɔk kä lɛr, tham dee support di cuɔ̱ŋ between ji̱ raan ku ɛn Nuɛɛr mi näk Nuɛɛr. Riɛk dan kɔn diaal ci benefit kɛn ɛ nak raan na, ci benefit at all. Ɛ luth. Kɛ go̱o̱r kɔn ban di tɛɛk kɔn diaal. Ta̱a̱ dan kɛɛl. A jɛn banɛ kam mɔn enemy in guic kɔn kä South Sudan banɛ kulɛ nyuak kɛɛl. So cɛ gɔaa kɛ ci ben ci kɔn liŋ kɔn diaal mi tuɔɔk kä lɛr. Ɛn i̱ ba ji̱ moc kɛ gua̱a̱th kɛ mɛn dee di la Nuɛɛri kɛ ji̱ ram kɛɛl mi tekɛ movement in the first place until today. Ŋi̱i̱c jɛ kɛn ti diaal a kɛ ro̱diɛn kä Nuɛɛr community in term of politics. So kɛn diaal ŋi̱i̱c jɛ kɛ. Ɛn i̱ welcome Thomas Tut Dap. Gai Bol Thɔŋ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱n. Kɛn ti ruac kɛ ji̱ kɛ gua̱th ŋuan duŋni wä la kɔn at the time ko dee ya jiök kɛ ɣöö tɛ ti go̱r dee bi ciɛɛr kɛ ciɛ man kɔn. Wanɛ kä Bible bä bɛrɛ thok kɛ ciɛ thok ɛn Bible ɛmɔ. Kam ni jiɛ ɣöö nɛ tɛ kɛ ri ti ŋuan ca lat i̱ Bible kä. Ri di nhiam. Ri di nhiam ca lar ɣöö nɛ ti mi la tuɔɔk, ti mi la tuɔɔk kui̱ Kuothɛ. Cɛ yɛn ti mi la rɔɔd a pär kɛ tuɔɔk simply like that. Kui̱ Kuoth mi la dɛ why it happened that way. Mi dɔ̱ŋdiɛn mi wä kɔn wä kä world history bä. Tëëkɛ ti ŋuan la thiec yi la nɛɛn la guic yi. Wä nɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri pal kɛ te wä Kuoth Israel, Kuoth Jacob kɛ ŋu. I̱ jɛn dee känä. Kän tämɛ God Israel. How they praying? Kuoth diɛn ma la pal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ma kä ma cikɛ tëëkɛ problem cikɛ luäk. Inɔ Bible thoŋ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ diɛŋ dɔ̱ŋ walɛ. Mi ji̱ ram mi brave, mi ji̱n wäth, mi ji̱ ram mi ŋuak, mi tɛ mi tuɔɔk. Cia bathi. Cia bathi. Lɔ dua päli piny. Bi gui ŋu tuɔɔk ɛ dɔm. Ɣän takɛ hope, takɛ hope mi di̱i̱t. Ɣän Tut Dap ɛmɛ. Ruac kɔnɛ. Kiɛ ram mi liŋ ɛmɔ. Takɛ hope. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. They will never, they will never be second citizen kä South Sudan. Never. Cɛ bi tuɔɔk. A yi lar kɛl mi a wanɛ mɛ. Gua̱dɔŋ, gua̱dɔŋ ni jiäk dueth. Gua̱dɔŋ ni jiäk dueth. Gua̱dɔŋ puɔ̱nydä cɔalɛ Tut Dap jiäk dueth. Mëë danɛ ca thi̱i̱ Ŋundɛŋ nɛ te kɔn kɛ ja̱l bi ben kä tɛm mi go̱o̱r kɛ ba cam. Tɛm mi bäkɛ kɛ. Tɛkɛ ja̱l ca beni. Ca jiök kɛ di yiël kä ja̱l tok kɛ ŋa̱a̱ni cɛ wee biak bɛ nɛn wä ben. Kɛ buny. Mëë ci cop thar bikä kɛ luthdiɛn kɛ buny ni kɔl ɛ da̱a̱r a guɔ̱ŋä nɛ. Buny kɛ buny kɛ wä kɛ ben la wä loth kɛ gua̱a̱r an wä thin. A holy place. Ɛ wee ji̱n ciötdiɛn nɔmɔ. Kɛ ja̱l ɛ lar yɛ pan kɛn tɔ̱rɔ ci ben kä ji̱n ciötdiɛn ɛn jɛ nɔmɔ. Buny ɣöö lät ruacda kä wa mi buɔny yɛ thi̱n cua cɔl ɛ buny. Ɛ kɛn Ethiopia. Cɛ gua̱dɔŋ jiök i̱ nɛy tɔ̱ go̱o̱r ko̱ tɛɛk mi ba cam ɛ kɛn. Ŋuc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin a ca cam wanɛ. A naŋ kɛ kɛn. A naŋ kɛ kɛn. Mëë wa go̱r ɛ buny ɛ power. Ɛ power. Ko cakɛ displace. Mi ci gua̱dɔŋ cɛ tuŋ kär nyaŋ cɛ wä kam daar. Ruɔth yak mi kuën kä nyiman mi cual ni yin gueth. Ci tuŋ ci gua̱dɔŋ cɛ kɛ jiök kam thäk mɔ. Tut ruɔth thaŋ kär nyaŋ. Cɛ jiök naŋ kän yɛ. Ci Ŋundɛŋ cɛ jiök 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 a. Tuŋ kär nyaŋ kiɛ thop. A thil mi kam raar puɔ̱nydɛ cɛ jiök kä dee kul kam raar gat in yel kä yaŋ bi tik. Cɛ jiök duŋ mi ŋän a dee duɔ̱ɔ̱r tɛm puɔ̱nydɛ cɛ dee wä kɛɛliw. Ci jiök cɛ ŋɔc lɛɛr cɛ ŋɔc cɛ ŋɔc cɛ ŋɔc. Cɛ guic ɣöö ŋu bi tɛm puɔ̱ny yaŋ mi tiek ɔ cɛ wä tɛm ni juɔlɛ. Cɛ buny jiö naŋ yɛ. To cut the story short, mëë cɛ juɔl tuŋ kɛn yaŋ kɛn ŋɔŋ cɛ yio̱o̱k kuɛ yuɔr pul mɔ la pul gɔyni. Ɛn jɛn kul tɛkdiɛn nak kɛ ŋut ɛŋ i̱ thɔn ker nyaŋ i̱ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r jualɛ jɛ kɛ nyuth jiɛ. I̱ thɔn ker ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r but jualɛ jɛ kɛ nyuth jiɛ. Mi lot ni ɣöö di the suffering of Nuer people of nowadays. Thil background. Tëëkɛ background, tëë mi te thi̱n. Mëë wa go̱r bunyɛ power. Power wi̱i̱ mëë cik wä lu jɔk, ci wä cak wä pick up a British kä Pacoda, cak wä naŋ a däk a lo̱cdiɛn jɔk wur guini cua Italy wä joc kɛn. Buɔ̱mdan tëë nikä la liŋɛ i̱ gaat nar i̱ buɔ̱mdun tëkdun mɛ käny mɛ käny caŋ. Ci yɛ rul bunyni. Kä cɛ lar thɔn ker ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r jual yɛ kɛ nyuuth jɛ ti diaal ti torture ti lɛt kɛ rɔ ti. Tëëkɛ ram mi leny raan kɛ power kɛ wisdom. Ji̱ tɛ̈r raan diaal guiy kɛ dee leny nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋi̱ny ŋuani. Lakin when it happens something, people confused in the middle. Kä ɣöö mi ka̱r rial kä Kuoth bi tuɔɔk cɛ bi tuɔɔk at kɛ wek tuk kɛ gua̱a̱dɛ. Bɛ delayed kɛ many things. Gaat Israel i̱ do̱o̱k da̱ŋ wärɛw, gaat Jacob da̱ŋ wärɛw. Ri̱wdiɛn diaal tämɛ cikɛ te rol Israel. Ci tha̱a̱ŋ nu disappear. How many million of Jews ci ca massacre? Kä ŋut ɛn tämɛ tämɛ pa̱ny. And instead of Israel ɛ tɔɔt ɛmɔ tekɛ ŋa̱t kä mi ci wen ɛn i̱ map duŋ Middle East. Just a matter of that. Ɛ jɛn la Israel ɔ tämɛ. Kä jɛn ɛ kun ɛ ram ɔ kɛ liw kui̱ haddu. Ɛ jɛn ɛ kui̱ challenge. Kɛ power ca kam kɛ. Ɣän ci lɔcda jiɛth kɛ ɣöö nak kɛ nuɔɔri, kä ci lɔcda jiɛth kɛ ɣöö ŋu te di mɔ tɛk ni pa̱tda, never. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän mi ji̱ nuɔɔr mi liŋ ŋä tämɛ lat ŋä liŋ ji̱ liŋ ŋä. Ɛ lɔcdu ca jiɛth kɛ ɣöö nuɔɔri cikɛ jiääk, cikɛ te di luɔm kɛ rɔk lɛl kɛ ŋu. Ti diaal lät kɛ rɔ̱ ti cikɛ lät lɛ ɣöö kui̱ Kuoth kɛ. Ŋäc di ca cak kɛ power mi tek mi thil lɔcdi nyir. Nuɔ̱ɔ̱ri a kɛ la jiɛn ɛ dhɔrɛ bɛ ciɛn ɛ bɛ ba̱ny jal mi kui̱ gua̱a̱m bɛ tin bɛ rɔ kam bɛ könɛ bɛ kam gua̱a̱m kui̱ bɛ niɛn kɛ buɔth bɛ kam ram mi kui̱ gua̱a̱m bɛ tin. Ca ram mi tek riɛk ca bi näk bɛ yik luäk. Car mɔ ken yɛn bi ko nuɛr kɛ ni ya puɔth Kuoth. Ken yɛn cia dee ŋa̱c nɔ puɔth kun cia dee pär ŋa̱c nɔ. Tɛkɛ wut mi a la ruac ni purpose of theology. Ɛ jɛn mi jiäk duɔ̱ɔ̱r. Ɛ thilɛ ta̱a̱ mi ci jiäk rɛydɛ. Thilɛ blessing, thilɛ Kuoth blessing rɛydɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi jiäk easily. Thilɛ Kuoth, thilɛ jɛ puɔth rɛydɛ. Kuoth bɛ ji̱ ka̱m mi bi jiäk kɛ difficulty. You know that? Ɛn bä nyɔk kɛ lär ji̱ kiɛ ni ti liɛŋ ŋä tɔk kiɛ dan kä ŋä. Ɛn go̱o̱r nɛnɛ cɛ lar ɛn Ŋundɛŋ. Ɣöö duɔl ja̱a̱ni bä duɔl kä bä dä. Do you think ni Ŋundɛŋ la ka bä la easily? For some of you who did not study theology, I'm a theologian by profession. Puɔ̱ny ni bä. Kar guini ŋö ɣöö ɣän politician. I am theologian. Ŋundɛŋ is one recognized by Nitin Bor, a contemporary prophet. A contemporary prophet. Douglas Johnson mëë ca wä thiec kä Australia, Ŋundɛŋ i̱ ŋu cikɛ jiök i̱ prophet. Ci Cɛytan. Ti ca lat Ŋundɛŋ. Min bec kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ci ji̱n Ga̱a̱c Bul Thoŋ mɔ ni gaat guur kiɛ dämuɔɔr kiɛ ŋu. Ɛ ɣöö ŋäc ŋɔak ca bi liŋ kɛn ci kɛ raa liŋ. Ɣöö ŋäc ŋɔak more than them. Dämuɔɔr mi dieth kɛ ji̱ kɛɛl dee a tuɔɔk ɣöö tɛɛ mi ci ŋa̱c more than him. Cɛ bi recognize. Kɔn ci kɔn nyin kɔn tin kɔn dee kɔn naŋ nhiam. Ci kɔn ka ŋic i̱ ɣöö nɛmɛ i̱ gɔakɛ. Yɛ media luɔth. Kuäär ci kɔn in luth. Ci kɔn ŋu luth. Everything ci kɔn in luth. Kɔn diaal i̱ pär kɔn diaal. Ɛ jɛ tëëkɛ gaat Jews, gaat Israel. Nɛy di ca̱r yɛn la guic yɛn la ba kɛl. Ɛ kɛn ɛ tɛk difficulty ti go̱o̱r bar liŋ. Kä mi lo̱k kɔn in bo̱o̱r ɛ leŋ. Tɛkɛ video mi cɛ share bi nan wä run. Interview ca kam wuri cuali Riek Machar te in dhil go̱r. Kɛ tëë lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ 91 kɛ ŋu kɛ all this money Khartoum peace agreement. Kan kɛ mi nyuth. Wakɛ nyuth recently. Why? Ko thok ti latdɛ cakɛ go̱ri bakɛ nɛn ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ko Nuɔri bakɛ cuɔt piny. Ɛŋu history mi käm Junub raar kulu ɛ duk Nuɔrä cakɛ go̱ri ba nyuɔth. Khartoum peace agreement ɛ jɛn translated into a Naivasha peace agreement. Cɔw lat i̱ ɛ duk ja̱a̱nɛ. Ko kɔn ca kɔn surrounded. Ɛn i̱ ti ŋa̱c ti ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko ŋa̱c ti jɛ Nuɔri kɛ ŋuni. Min ku nyieny kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ simple thing. Nyin kɔn kɛ the whole world. Ti nyin ni kɔn kɛ simple thing. Personal puɔ̱nydä mëë ta̱kä Khartoum kɛ 2006. Ram kɛl di sophisticated Sudan National Intelligence mi ca assign for Southern Sudan affairs. Cɛ la dee jɔc. Cɛ kɛ jiök kumɛ pet i̱ Riek Machar kɛnɛ Lam Akol ko continue go̱r Sudan ba dak easily. Ba kɔ kam ja̱a̱ŋ ko bi ja̱a̱ŋ wä destroy. It was the facts. Ti mi ni liak rɔ kɛn kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tämɛ kuŋ tëëdi ɛŋu tëëdi tääm panyɛ. Ga̱a̱y Garbar. Ma gurɛ kuɛl ɛ guic Junub tëëdi tämɛ. Tiɛ ca ka̱n design i̱ pic. Wä kuma käm kɛ ja̱a̱ŋ ko ba Junub wä destroy. Kɛ kärɛ liak kɛ jɛ. Ni ti gɔɔ kɛ weak. A wä kap ni yɛ kumɛ kɛ wä kɛ yɛn weak. Di yɛr liak kɛ jɛ. What are they doing real nowadays? Wala te wut cɔal Trump ca wut te di kumɛ Junub a kam Junub di ma bä pel kɛ ja̱a̱ŋ. Di na kɛ power mi thil development. Cɛ lat Trump. Te ram mi beyond Trump. It is facts. It is true. Kɔn Nuɔri cuat rɔ dhɔl. Whether ti kä ŋu, ti kä ŋu, ti kä ŋu, you be proud of wä ji̱ Nuɔr. Ko mi pin kɔn kumɛ kä Africa ko wä kɔn strong ti cat wi̱i̱ dan dee kɔak. Kɛ border dan di tämɛ ti ca kat Uganda kɛ Kenya kɛ Sudan kɛ Ethiopia kɛ everywhere. Ko ca kɛ kɔak ja̱a̱ŋ ikɛ wä ba kɛ kulɛ protect kɛ power mi ti mi lät kɛ thi̱n. Who are they? Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Muɔ̱ɔ̱n a kä thok. Kɛ lem wuni. A lot dan cia jɛ naŋ ni rɔ kɛ lial ni ŋu. At the end of the day, Junub Sudan, but bɛ pɛ ti rɛ dan according to prophecy. A wec ku ruac ka̱p di wi̱c ku la ni ci wi̱c ku ca wi̱c ku pal jɔɔr ci wi̱c ku pay ŋäth. I̱ gat ji̱ peny mi ci wä lar duɔ̱ɔ̱r ci yuel ji̱ nhɔk bi yuel wä tɔɔy. Ɛŋu? Tɔ̱dɛ rɔ bel. Naŋ na rɔ lial rɔ di. At the end of the day, bi ce̱t kɛ duŋ gat Israel. Mëë nak rɔ mëë dan. Ca rɔ näk kɛ gat Israel tɔ. Ca kä wä näk ni wä kiɛn. Ca ŋu lɛl. At the end of the day, mëë ci gua̱th cop. Ca power nyuɔk käm kɛ. Ɛn tämɛ cɛ wee tɛt. Ca guɔ̱r kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn bi tuɔɔk kä Africa. Khartoum Peace Agreement ɛ ca sign Riek Machar, ɛ jɛn ɛ ca bi translate to Naivasha. Thilɛ mi ca wä negotiate ɛ John Garang. Bi ca mi ca lat Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ. Ci Lam Akol, Arathon Arok, Don Luke Jɔak kɛ everybody. Ca design la complete solution for South Sudan. But kɛ ɣöö mi wa wä kam Nuɔri kɛnɛ tɛɛt. Bɛ thi̱n ba gain thi̱n. Cua wun twist around. Cua wee kam ni ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ wä destroy. Ja̱a̱ŋ jɛ kɛ rɔ liak ala ŋu, ala ŋuni. Go̱rkɛ power kɛ ɣöö bikɛ wä mi̱th. They are fighting for food only, just for food, not for nation building. Ni yet tɔ̱ di kɛ luɔth di. Kä di kɛ lɛli di. Kɔn a lɔcdan cia jiɛth min by advice. Mi ji̱n Nuɔr mi liŋ kä tɛmɛ pac lɔcdu cia jiɛth ti lat kɛ rɔ̱diɛn ŋäc Kuoth rɔ̱diɛn. Time will come. Time will come. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Kok Junub dan. Junub dan. Kɛ ɣöö ba kul yɛ piny ba dowlä mi strong. Mi ba luth ji̱ wi̱c muun bɛ pɛt ti rɛn duɔ̱ɔ̱rɛ lo̱k i̱ yɛ kɛ nhɔakɛ jɛ. Ɛ cäŋ bi Riek Machar li̱w irun bi nuɔ̱ɔ̱rä diɛt. Bɛ rɔ nyɔk ben nhial mi kum bi nɔ bɛ käp. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö kumɛ ca tok kä ca ci ŋäcdɛ kɔn ci ka̱a̱cni cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ci wä thi̱n. Ca kɛ den ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ɛmɛn di region. Mi gaŋ kɛ kuäär täämɛ jak kɛ kuäär leŋ. In my page line, my page, Facebook page. Ti video interview Duk Riek Machar mi ca tɛɛ ɛ jɛ lap kɛ many years ca release this time. I share it. It had articulated tëë ci tuɔɔk. Ɛn ɣöö itifaki bi ca la Khartoum Peace Agreement ca recognize, including guri cɔal i̱ Yoweri Museveni. Mäni kɛn ja̱a̱ŋ piny kɛn ca recognize ɛ ɣöö ɛ jɛn the only solution kä South Sudan, kä Sudan problem. But the only problem was i̱ ɣöö nɛ ca sign a wrong people. How come dee ja̱a̱ŋ na, dee ja̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri cɔl i̱ kɛ wrong people ca mal thac? Huh? Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tɔn ni rɔ a bɛl ni naŋ ni rɔ lɛl ni rɔ di cam ni rɔ kiɛ lɛl ni everything. Lakin at the end of the day, there will be a time to come together. Kur ma tääm Bentiu ɛ ji̱ kua̱thi Ga̱a̱c Bol Thɔŋ. Ɛn täämɛ ji̱ UN ɣän ci ɣöth kä Bentiu. Kɛn diaal ɛ täämɛ ci ɣöth kɛn diaal. Report ca wä thom mi nan kɛn mi tuɔɔk ca mi thom ni mëë kun a nyieny. But they come to realize the truth. Ca thɔŋ ŋa̱c. Thok ca ŋa̱c tämɛ ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. 'Cause they have been just misleading people. I̱ dɔ̱ŋ tëë mi ba lat i̱ ja̱a̱ŋ mi ba nyuɔ̱n a yi̱ kɛnɛ. But kɛ ɣöö kɛ failure to the maximum. Ti ram ni go̱r bi rac associate kɛ kɛ. Time is coming. Ga̱a̱c Bol Thɔŋ. Time is coming. Kɛ kac i̱ ɣöö bɛ ɛɛth. Ka ja̱a̱n bɛ thuɔ̱k this time. Ɛŋu mi ca lat ɛ kɛn mi dee nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ dee nyuɔ̱th Junubni? Ɛ ɣöö i̱ Dinka are born to rule. To rule what? Mi they are born to rule. Okay, ruling of doing what? The very good slogan for them is born to eat, born to corrupt, born to kill, born to destroy. Ɛ jɛn description in nɔmɔ. A lɔcdun cia jiɛth in ka Nuɔ̱ɔ̱rä. Naŋ ni rɔ lɛn rɔ di lɛn ni ŋu kɛ ŋu kɛ ka̱a̱cni kɛ ti cia thia̱k dɔrɔ. But at the end of the day, Junub mɔ bɛ pɛn tetdɛ dan. Ram mi go̱o̱r thok kä Africa kä world bɛ wen weri kam ɛ kumɛ bɛ wi̱c ɛ South Sudan te problem te kɛ mal. Mal Junub Sudan cɛ bɛ ben ba läm inu cɛ bɛ ben te rɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ bi la cual i̱ personal interest. Interest in ɛ dowla diɛn ɛ wec diɛn. Wi̱c mi thil kä ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ, they are fighting to eat. Bas, simple like that. Cäŋ ni gatdu wala muɔɔr wala guur ti go̱r. Ko ji̱n culture ri. Ji̱ Bentiu cɛ gɔaa wee mëë dan cat rɔ thu wanɛ. Ci mi lat mi nan. Kän rul ka jaak bi ka jiök. Kɛ command in da di na jiak cat ni ca kɛ näk ɛ ka jiök. Kɔŋ ben piɛn näk ɛ ka jiök. Kɛ nyɔŋ tiɛɛr näk ɛ ka jiök. Cuɔl diaak näk ɛ ji̱ Panjak. John Kulaŋ näk ɛ ji̱ Panjak. You name them. Manjel Kueth ni näk Lɔw. Ti diaal ti tuɔɔk kɛ cikɛ tuɔɔk without reason. We are in the school of life. Ɛ lessons. Riet rɔ. Kɛ ni diak mëë pay li̱w ɣän mɔ. Do you think bärɔ liap second? Näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri bɔ. Näk ni Nuɔ̱ɔ̱ri. But it's okay. Ci puɔ̱ny lɔt ɛ ca jiɛth ɛ. As a ram educated, well informed about political, cultural history of the world. Ni ti buɔ̱m buɔ̱m cikɛ ŋal tekɛ kɛ chance to come up. Nuɔ̱ɔ̱ri. Ga̱a̱c Bol Thoŋ gatdu kɛnɛ gatdä. Bikɛ wä feel proud. We will never be second citizen kä South Sudan. Never. Cɛ bi tuɔɔk. Kä wut cua Riek Machar ca la nhiamdan täämɛ kueth kɔn diaal ɛ lɛl kɔn ɛ di. It's a well sent somebody by God. Ɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn lät ɛ nɔ. Kuth mi la kuth a lät thil mi ŋäcɛ. Bɛl kɔn diaal, including myself, bɛl ɛ jɛ bɔ. Lakin there is a logic in that. There is a logic in that. Mëë dan ca wee a nuŋ kɛ ba naŋ kä ŋut bi te Nuɔ̱ɔ̱ri lɛl kä ŋu, ca naŋ kä Sudan, ca naŋ kä Khartoum, ca naŋ kä Junub, ca wee nyuur. Yet thilɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi la mal. Ja̱a̱ŋ ca kä luäk kɛ all day everything ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yet they are not showing a good, they are capable of doing anything. What are they doing? Ni duɔ̱ɔ̱p inan dee jiɛn kä Jubɛ ba naŋ kä ŋa̱t kä bɛ wä kä Bahr el Ghazal ca ji̱ luäŋ kɛ lätni. Duɔ̱ɔ̱p in dee kul wä dhɔr in dee tu, they are not capable of doing it. The road to Bahr el Ghazal. Ba yuk kɛ no̱o̱ŋ ba kɛ cam kɛn ba kɛ daak ba kɛ cam. Are these people really capable to lead? Naturally, if they ask themselves, mi kuarɛ wä thiec kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Nonsense. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Pal ni lɔcdan piny. Pal ni lɔcdan piny. The message wä ri nɛ gaat maari, gaat dämaar, gaat buɔɔr kä gaat kä te liɛŋ ŋä tɔ. Dor bum selected by God. Da̱a̱p inan la kɔn a lɛ pany ni kɔn. Yɛ kɛ da̱a̱p ti te ti bɛɛ. Cɛ dee mɛ gɔaa la da̱a̱p mɛ bi ca̱a̱c gat mi ka̱n lath maac. Mi ka̱n duec kɛ dee kä ka̱n lɛl di. Bɛ yi go through many difficulties ko bi kula mi gɔaa. In order for Nuer to learn kä ba mi gɔaa wala cäŋ dɔ diɛt, we must go through all the difficulties. But tɛ mi ca̱a̱nyä. Min ca̱a̱nyä. Bible thok ciɛ liŋ ni cä wer nɛ ŋin cä jiɛn kɔ opposition cä rɔ ma Salva Kiir Mayardit ciɛ liŋ ruac mɔ. Oh, okay. Kɛ ca wen. Okay. Well, I mean something mɛ dan. Ko an opposition that all that too, it was worse than Salva Kiir Mayardit. It is just a copy paste, copy mɛ te kä Juba mɔ, kɛ mɛ te dɔɔr. Wä kɛn diaal kɛ tribalist, thil ram mi lɛ thok. Change ran lɛ rɔɔdɛ. Change in bɛ rɔ lat. Cäŋ bɛ tuɔɔk kä Jubɛ. Dual ja̱a̱n bä dul kä bä däk. I̱ bä däk ɛ thiec bi ni ti ba pany mɔ. I'm telling you, guy, my younger brother, biɛ liŋ run bɛ dak. Junub mɔ bɛ dak run. Bɛ dak run. Ti lat kɛ rɔɔdiɛn täämɛ liŋi ca ŋaw jur, ca ŋaw lɛl, ca ŋul. Ni la Nuɔ̱ɔ̱ri a wa go̱r wa kɛ nöŋi kä kɛ ŋa̱ni. Kä ja̱a̱ŋ. Kɛ kumɛ kɛ ti go̱r kɛ power ba Salva Kiir ba wec kɛn. Ko thilɛ kɛ power mi di̱t ba rɔ kur bi di̱t kɛ power ja̱a̱ni. Liŋi jiɛ ruac mɔ. Ni di go̱r ko ba Salva Kiir ba wec kä ja̱a̱ŋ. Bɛ la kä da guiy Salva Kiir tiam kɛ power. Kä ri kɔn dee kul jek ɛn kua pi̱i̱r ti ca implement tämɛ leŋu. Ɛ Salva. Ma ŋäc ɛ pi̱i̱r wa implement, ba implement na wä Nuɔ̱ɔ̱ri wä bɛ rɛc. Ɛ bi ben kä kum ba kä moc kɛ mäc. Tëëkɛ enemy ni kɛ ti ja̱a̱ŋ ti ba kɛ dee ti bä dɔɔr ba kɛ bä kat kɛn ba wä bi thero. Ɛ jɛn gaŋ, jɛn gaŋ mal cɛ käm raar. Ɛn raan mi Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci wä ni ni kɔn la ɛ wa lor wä bɛrɛ bɛ ŋuk kɛ ŋuk lɔ all this. Ba bɛ no̱o̱ŋ. Kɛ kumɛ kɛ ti go̱o̱r kɛ wä ba Salva Kiir ba käp kɛn. Kɛ wä thilɛ kɛ power mi dee kɛn use. Ti dee joni Salva Kiir kua go̱o̱r wä ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä wä no̱o̱ŋ dɔɔr. I̱ jian a kä Riek Machar bia kä kumɛ. Thilɛ ni kumɛ bä kä ro̱o̱diɛn kɛ gat ti. Ko ba Salva Kiir kul bi juɔc raar. Cäŋ ɛn ɛ Marial Benjamin ni yɛ ca woc tämɛ. Okay. Mëë wuɔc kɛ yɛ ŋäc yɛ. Mɛ wuɔc kɛ jɛ mɔ. Speech i̱ ca bä kap rɛ wut cɔal i̱ Salva Kiir bɛ ca bä nööŋ kä Majlis kä ŋa̱t kä United Nation. Nɛy tëë kua drop puɔ̱nydɛ kɛ kumɛ kɛ puɔ̱nykɛn. Kualɛ bi go̱r ɣöö Salva Kiir ba bi nyuɔ̱th bi nyuɔ̱n ɣöö this is a president of South Sudan. Mi ciɛ capable even to deliver a speech kä United Nations. Ala ɣöö mi wa wee run kɛ cakɛ bi lɛ wä bɛlɛ kɛn. Cakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi lɛ wä bɛlɛ cia kuulat. Ba wä jiö ram kar ciɛ ram mi ram ciɛ ram thok. Ba wä jiö ta̱yɛ cɔɔk. Kinɛn. Marial puɔ̱nyni cɛ kɛ jiö ka̱mɛ ŋä speech. Right. Bä kulɛ bä tuän bä kulɛ kam kuäär. Ca pen diɛ kɛn. Ti yɛn ɛn ca pen Marial ca yɛ go̱o̱r ba kam Marial. Ɛn speech. Ko dirɛ kulɛ wä ciɛɛr kɛ kuäär. Ca speech bä kam kuäär ɛ duundɛ wä ŋa̱t ɛ kɛ kɛn ɛ kuɛn. Ɛ jɛn ɛ cɛ embarrassment mi di̱i̱t cɛ wä no̱o̱ŋ internationally. Ca Marial wä scapegoat i̱ wa jɛn te duerɛ ko jɛn na ram in te kä maktab kuar. Derɛ studio derɛ lat jɛn. Kä ca pen jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ go̱r ba kam jɛ. Look at this. Ɛn tämɛ ca wä la gui̱ Marial i̱ ɛ Marial. Kä ciɛ jɛ lɛ jɛ mɔ. Jiökɛ kam ŋä duɔ̱ɔ̱r ca ɛ go̱r. Kä Marial thil ram li̱c yɛ thok li̱th. In fact, wä na kä thok. Is a good English writer. But ni dee kua speech kua lat ca pen gat. Ki dee ŋa̱c ti dueer ŋuan tuɔɔk. Ni dee kɔn mi la cuali conspiracy theory. Wat a rol dan kä buny, rol buny ni kä Ethiopia. Emperor Haile Selassie, ha? Me ba go̱r kɔ ba join ni me ci tuɔɔk. Ni ti la is loyalist, loyalist te puɔ̱nydɛ. A kɛn ɛ kuala accuse wä ni nɛ kɛ dee jiak. Cuɛ kɛ kul eliminate, cuɛ kɛ eliminate, cuɛ kɛ eliminate. Amäni ca party cɛ thil ram mi te kɔɔr a kalis. Then cua yi wä kuany. But this is what is happening. People like Marial Benjamin, ciɛ dee accuse wä ni nɛ is somebody against Salva Kiir. Never. Kän te mi kari luäŋ bi ca woc puɔ̱ny Salva Kiir. Kɛn in di kɔn lat kɛ tɔrɔ, kɛn in di kɔn in go̱r kɛ kum, in go̱r kɛ kɔm Salva Kiir. But thilɛ kɛ ŋa̱n kɛ fighting forces. Kɛ fighting forces ni kiɛn kɛ Nuääri ti ca kulɛ gaŋ raari. Ci kɛ Maguɛ Ga̱a̱cni kɛ nath kɛ Ko̱r Cuɔl Giet kɛ ŋa̱t ti a no̱o̱ŋ ŋa̱t kɛ gui̱n ɛ Kaŋ Cuɔr Alɛni ti tekɛ rɛ dan in ca kɛ no̱o̱ŋ. But kɛ ɣöö puɔ̱ny in Salva, ɛ jɛ la commander in chief ɔ. Mi ca kɛ ku no̱o̱ŋ kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö kä military. Cäŋɛ dhabit mi tek bo̱r kɛl. Thilɛ ram mi tek kɛ power. Ɛ go̱o̱r ben deploy. Ɛn ni commander in chief. Yo ca kun ɔ kɛn nɛy ni kɔn lat conspiracy. Bikɛ bi ni stuck kɛ ɣöö ci Salva Kiir go̱o̱r bi ɣam bä assignment. Ko jɛ la commander in chief. Nyin kura liŋ ɣöö ɛn nɛ ko̱dɛ wa nööŋ. Bak bi lɛl i̱ cikɛ ben ŋä kumɛ kɛ ŋu kä bikɛ bi te tim la̱t kɛ kɛ ciɛ jɛn. Yeah. Okay, kɛn i̱ kɔn in go̱r ko̱ ba thil Pakir puɔ̱ny kɛ wä la kɛn ŋa wä nööŋ la kɛn ŋa wä nööŋ ko̱ dee kulɛ ŋa wä riɛt. Bikɛ ben stuck kɛ ɣöö ram inan dee kɛ kulɛ moc assignment ɛ jɛn Salva Kiir himself. And Salva Kiir is not very fool. Ɛ ɣöö dee wä kä thuk i̱ bɛ rɛ wä kök jakin mi ba bi ŋuɔ̱t rɔɔdɛ. No, ŋäc yɛ kɛ nɛy ti mi nööŋ kä bɛ. Cikɛ nɛɛkɛ. Nɛy ti nööŋ kä ti tekɛ something against them, against him. Bikɛ ben stuck there mɔ. You see? Bikɛ ben stuck wat. Nɛy diaal in tiac kä IO. Ti wä kä IG. Ti liŋ wä tiac kä IO. To IG. Kɛ ri wä mobilize ni kɛ kɛ ɣöö ba Salva Kiir bä woc. Ba la Salva Kiir a ŋic ɛnɛn. Bɛ kɛ nööŋ, bɛ kɛ bärɛ, bɛ kɛ rɛ kɛdu, bɛ kɛ jiɔ ahlan wa sahlan ci gɔaa muɔc kɛ bi cam kɛ kɛ nyuur ŋuɔ̱t garɛ kɛ nyuur bakɛ lɛ la duɔɔr. Ci go̱o̱r bä bɛ kɛ lo̱k. At the end of the day, ɛŋu bi tuɔɔk ɔ? Kɛn i̱ ti ŋu wä frustrated by then. Ɛn ci liŋ tɛ kum ya dee lat kɛ kɔn in ti ci wä ni. Cɛ wä wee tet kɔn Salva Kiir puɔ̱nydɛ ni tɛ kɔn tɛ la loyal to ram mi ci ka gɔl kur. Kä national security kɛn diaal cɛ kɛ wä kä Jubɛ cɛ kɛ gɛr. Ko jɛn tekɛ responsibility wä bɛ na gɛr. From point A to point B, from other destination. Nɛn di ci duɔth kä Jubɛ kɛ is loyalist kɛn diaal. Kɛ nɛy ti la nɛɛkɛ kɛn diaal kulu kɛ dholi cie mani. Mëë cɛ luny jɔk cɛ thil cɛ Akɔl bi thiec. Ɛŋu mi tuɔɔk ca Akɔl jiök kuec yɛ. Ɔ kä ŋak mi ca lar kɛ cɛ Akɔl jiök kuec cɛ jiök kä yɛn kɛ. Ca Akɔl kä yɛn kɛn diaal kulu kä nɛɛkɛ ti thil. Lɔ bɛ thor kɛ pua̱ny kɛ cɛ kɛ yɛn. Cɛ jiök mi kui̱ luɔt ɛ tɛth kɛ kɛn ku yɛn. Kɛn cop kɛ jɛn bädäk. Kä Tiger kɛnɛ national security. Kiɛn, for your information, let me tell you, Gaibol, kiɛ ram a liŋ ɛmɔ. Salva Kiir Mayardit ɛ ci gaŋ Akɔl Koor. Mi cia ji̱ ŋäc from today ŋa̱c yɛn walɛ ɛn tɛm lat ɛ ji̱ bɛ. In gaŋ kɛ Salva Kiir Mayardit ci Akɔl Koor wala wuri cɔal i̱ Yien Makuac. Body dɔpi. Intelligent duŋ wuri cɔal i̱ Mayardit. Ci South Sudanese. Salva Kiir. Gaŋ Uganda. Gaŋ Mossad. Gaŋ Mossad of Israel. Of Israel. Yes. Intelligent bɛ kä Israel. Nɛn ni kɔn diaal dee kɛ ti ca ŋi̱i̱c thaar around him. Duŋ Israel kä cyber law, cyber security kɛ everything. Gaŋ Mossad. Ci these people of Akɔl Koor. Akɔl Koor kɛn kɛn diaal kɛ suspect kɛn diaal. Any South Sudanese mi tekɛ power ɛ suspect. Ti ram ni rɛ lɛ, I'm loyal to Salva Kiir. Never. Ti ram ŋɛɛdɛ. Ti ram ŋɛɛdɛ. No. Ti ram ŋɛɛdɛ. The only people protecting him kɛ Mossad of Israel. They are the one giving him the concrete information about his leadership, his life, everything. Kɛnɛ his own guard, a man guard, ni man guard mu surrounding dholikiɛn kä Awan Chat. Bas. Thil mi yal i̱ Akɔl Koor wala guk kɛ ŋu, all these things kɛ nonsense. Even that are killing people in the name of protecting the president. Which president they are protecting? They are not protecting anybody. Thil ram ku kɛn protect. No. Truth must be told. Junub Sudan, wur cua Salva Kiir Mayardit cieŋ biɛ liŋ i̱ cɛ tɛk mi ciɛ jek. Bɛ externally, not internally. Kɔn Junubni, We, the South Sudanese, have no power, have no ability to topple kiɛ overthrow bur cuali Salva Kiir Mayardit. Ko jɛn is an instrument, is a tool, is a tool being used by external forces to exploit our resources. Ta̱ i̱ go̱o̱ri ba remove easily. And tell me, do you know how much Israelis are getting kä South Sudan gold? It's a lot. Because of Salva Kiir Mayardit. And if you remove Salva Kiir Mayardit, what Israelis are getting and Ugandan are getting, Kenyan are getting, Ethiopian, all these people around. Ma ca bi jek run. So they must fight very hard to make sure that Salva Kiir is there. And after Salva Kiir, they must even bring one of his sons. Ma no̱o̱ŋ yɛ, ko they continue, you know, exploiting our resources. Question mɔ, and tell me, look like it is something between Nuer and Dinka, or Dinka, no, it is about South Sudanese versus Salva Kiir Mayardit family. That's it. Which they are going to understand eventually. Ciɛ duŋ ja̱a̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ all these people around. No. Tribalism is being used as a pretext of the weakest person. Kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bi yɛ imperialism la go̱r wä bɛ use ni weakest leader ko bɛ his own country bɛ kula abused. Bɛ ko bɛ to exploit all the resources. What make like people like idade wec mi ciɛ kɛ Congo wä dara Chad. Huh? Can we believe? Take a wec mi can kä Africa. No. And the only thing to leave Africa behind is to select and impose a weakest leader who does not have a national agenda. You have a national agenda, you must die. Huh? Wow. Mama ŋa̱cni jɛ. Yeah. Tɔmɛ Gatduap kɛ ti gɔw cikɛ lat ku ba mi tiɛkɛ mi ŋäc raan a yɛn a diaal dɔŋ ŋa̱c kɛ tuk movement kɛ background kɛ historical Ŋundɛŋ kɛ ti jɛ lat bɛ raan. Gɔal ni ciaŋ ko bakɛ liŋ ko ba ni mi ni kɛ kiɛn kɛ liŋ ti ram kɛl kɛn kɛ liŋ ni wal. Bɛ kɛ liŋ ji̱ Ŋundɛŋ yɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat lɔŋ mi guic liɛm liw kɛ jɛn ɔl kɔn ci ru thuk. Ti Ŋundɛŋ kɛ mi cɛ lar thin bɔ kɛ kɛn gat nen tɔn ti kɛ kɛl Ŋundɛŋ at the time ɛ ci kɛ Ŋundɛŋ kɛn gak mi dhɔrun yɛn low. Ɛ jɛ dɛ bä ji̱ guɔrɔ jɔl kɛ thuluak. Ndɛn. Cɛ ben kɔr ji̱ kɛny cɛ kɛ Pangak cɛ kɛ Bentiu ku kɛn guäth diaal tɔni. Ɛ Ŋundɛŋ alo ŋäc kɔn bee kä Bentiu guan ni bɔŋ can ku bee kä Bul. Kɛ ciaŋ ku ɛ gök kɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n ku mi tëëkɛ mi näk ɣɔk kɛnɛ naath. And then bɛ lɛt piny bɛ ŋuɔt yaŋ kiɛ dɛl. And then bi min dee na näk bɛ jiɛn jɛn wɛy jäl kɛ jɛ mëëdan pɛ kui̱c ɛmɛ. Kɛ kɔn bi na wä kä break, banɛ luny jɔk. Before kɛn kɔn break, bi nyɔk thiec ku bi time spend guath mɛ ku mi thuk nɛ kɔn mi jiɛk. Ɛŋu la your advice ɔ kä min ca min ci tuɔɔk kä Bentiu cit kɛ General Maguek. Jiök giɛ wɛrɛ kä area dun kä jɛn wethin kɛ jɛn cieŋ dap thin kä lɛr. And then the kor ci kor mi jɛn kap kor kɛ kap ni jɛ kor jɛn kuali kan ku ŋa̱c jɛ gɔaa. It's both way around in the alphabet. Kɛn ti diaal a tini guic jɛ di kɔn thil control a di guɔri mëë ci gok lar ku until di guari in jɛ thuɔk kɛ thil ma di kɔn lat out the gun wɛri kɛ kuic kɛ di kɔn control. Min te thin tääm panya. One step only. One step only. Ɛ jɛn kulɛ guic ɛ ɣöö UN, UNMISS step in very heavily. Kä cɛ wä announce kuɛ yɛ mi ci report ca nɔŋ ɛ UNMISS. Cɛ gɔr ɛ nɛy ti kɔn tuɔɔk ɛ ko̱r kɛ pro government militias. Kinɛn ɛn ɣöö kɛ pro government militias mɔ. Kä dee kɔn kua agitate kä Jubɛ. Cikɛ tɛk mi dual kɛ kɛ thi̱n. Maguek is saying that he is going to call a reinforcement kä Mayandit kɛnɛ Koc. Cɛ liŋ. As I was reading this afternoon. Okay. He will not do that. Kɛ wä mi wee latdä. That's the end of RRCs. Revitalized peace agreement ɛ jɛn end ɛ. Kɛ mi tɛkɛ ji̱ IO ti te rɛy Lɔɔkä ba ma yɔt against government. Kä Nasir ba ma yɔt, everywhere ba ma yɔt. That mean the peace collapse. Will Salva Kiir entertain this? Ko̱n ɛmɔ kuac lat ji̱ ɣöö nɛ kɛn in lat kɛ ti ciek ɛ te rɔw ɛ ciɛ Salva Kiir Mayardit himself. Kɛ ji̱ conspiracy tin go̱r kɛ ɣöö ba kumɛ dɛ ba pecɛlu. Are you following me very well? Yeah. Mi la liŋ in nɛ i̱ tɛm mi ci tuɔɔk kä Jubɛ i̱ kal Riek Machar ca kol kɛ dee ni. Okay, mi la tuɔɔk i̱ yɛ puɔ̱nydɛ tëkɛ di la go̱r ɣöö dee Riek Machar dee lät kä duɔ̱ɔ̱r kä dee ni kɔn in kua kɔn in parasi ɛ la against puɔ̱ny ɛn gat kä ti la ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Go̱r kä dee Riek lät kä duɔ̱ɔ̱r dee cu lath wi̱i̱ dee yiëë Salva. Bɛ nɛɛkɛ te ŋäth bɛ wä kul nööŋ ba Riek kul wä gaŋ ɛ kɛn. Wä ca Riek bi lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Kɛn ɛ liŋ ma this situation bɛ ŋa̱c tɛmɛ. Ram mi tëëk Riek te wi̱c Junub ŋa ɛ jɛ Salva Kiir himself that too. Kori cɛ guarantee ni cɛ guarantee bɛ wä protect. Lakin mi tëë mi yuk tuɔɔk i̱ yɛn tämɛ dee wä lath wi̱i̱dɛ. Wa jɛn ci dee wä näk ɔ. Kuac la go̱r kɛ dee ni kɔn lo̱k kɛ yɛ ti go̱r kɛ ba kumɛ kan kɛ wä ba Riek wä lät kä duɔ̱ɔ̱r so that ba lar ci Salva Kiir cɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä dee la ni tämɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä IO thɔŋ mi wa na nööŋ wa ŋu lɛl tin carɛ ko̱r kɛ Bentiu tämɛ kɛ anti Salva Kiir himself. Ni yɛn ɔ. Ko jɛn ɛ jɛn commander in chief, ɛ jɛn president of the country. Mi ɛ very weak. Bi jɛ what to do. Kua ja̱ ja̱ wä bäth. Lɛl kɛ yɛn ɛ ba lɛl nɛ ba lɛl nɛ. But cɛ how to control the thing cɛ yɛ ŋäc. Ko duŋ bi ram mi thuɔk. Mi cɛ wee lät ɛ peace agreement bä ɛ bɛ implement ɛ gɔaa. Cɛ kɛ dee kɔn ɛ pay graduate. Mi cɛ kɛ cu muc mä cɛ kɛ divide kä division ni dee yu thok ca jɛ go̱r bä kɛ dee kɛ ti te piny ni. Wa jiök ni ca Nuɔ̱ri go̱r. Nuɔ̱ri kɛ nyak gani Nuɔ̱ri kɛ ŋa̱t kä go̱r go̱r all this. Ba lath wi̱i̱dɛ. Ko jɛ kui̱ knowledge jɛ mi di̱i̱t. Ka̱ŋ kɛ jɛ kɛ mi la benefit ɛ. Ba jiök i̱ mi jiɛ kɛ ji̱. Luk ni wä Nuɔ̱r mi cikɛ mat kɛ jɛ. Ci kɛ dee Riek Machar ca Nuɔ̱r nyɔk nuŋ ca rɔ gat kɛ ca dee nyɔk jiäk kɛn. Ɛn kumɛ. But ba Nuɔ̱r gaŋ raar at least kɔrɛ so that ba lɔ jiäk. In isolation la kɛn ja̱a̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn. This is what is happening. Bible thok. Te gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wow. Yes. That's, yeah. George, kɛn dee dial kɛn analysis ni go̱r kɛ dɔ̱ŋ dee lat dee ram mi guic kɛ ku ci ni dial fɛr kɛ liɛŋ. Ci mi ruac naath kɛ mi ti kɔn wɛthɛ tëëkɛ ni dee tekɛ more information ti ci ruac. Ɛn South Sudan system Salva Kiir cɛ rɔɔdɛ lo̱k rɔɔdɛ. Ram la wen nɛ ɛn bi tuɔkɔ, ŋak ɛn bi tuɔkɔ. Ti lat kɛn diaal kɛ thuɔk. So ta̱a̱m jɛ thiak kɛ bi change bi tuɔk tin lat kɛn diaal. Ci gua̱diɛn cikɛ ben. Banɛ wä kä break a little bit, banɛ luny jɔk. I hope diɛ jɛ tikɛ at more time. And then yɔ te ni kɛ kiɛn tekɛ back door kiɛ ka studio kɔn kɛɛl bakɛ nööŋ kɛ jɛn ŋa̱t ni mɛ kɛ break mɛ banɛ luny jɔk. Yɔ bi nyɔk nööŋ ni yɔ. Okay, ɛn tämɛ bä nyɔk log out bä ku lät. Okay. Ku cua lät tämɛ, yeah. Okay, lɛl dun lɛ rit mi duɔr rit. But bä ni tɛk kan mi nan mi ci topic nɔ ko jɛn ŋɔl ŋa. Bɛ thuɔk. Ɛn duŋ kan kɛn mɔ. Ɛ go̱r ɣöö dee nɛ kɔn dee ka highlight. Ɛ ɣöö kɔn duɔl ja̱a̱n mëë ca lar ŋun dɛŋ bä duɔl kä bä däk ɛ jɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ tämɛ te kɔn kɛ that era. Era mɔ te kɔn kɛ that era. Kuk la jiɛn kɛ ko thil mi dee lat ɛ ja̱a̱ŋ ɛ thil nuɔ̱ɔ̱ri. Ba rɔ go̱r ba nuɔ̱ɔ̱ri ko ba kul bi implement kɛn. Ba diɛ kɛn bia kuar kɛ tɔ. You see? Ba rɔ nuŋ ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ bi use i̱ ba Salva Kiir kulum fight so that bikɛ ben ɛ kua̱r. Wa? Ma jɛn, ɛn ni ɣöö kä Nuɔri cikɛ rɔ̱ŋ muc kɛ signal. Ma guɛ ga̱a̱c dee nɛ kɛn jiök kä tɛm mi tuɔɔk gat yɛn a cäŋ yɛ ben yɔ lam rɔ̱ gat rɔ̱ nɛp. Tuɔɔk ci dee rɔ̱ lär lär rɔ̱. Gɔaa, banɛ kɛ break, banɛ break. Yɔ, binɛ. Binɛ tam yɔ bi luny yɔ, Thomas, thank you, kɛ tɛn gɔaa ilat. Lɔŋ an tɛth lɔŋ. Yeah, thank you. So, ɛn tämɛ bi kɔn ben break yɔ, bi Doctor Dhual bɛ welcome kɛ nɛy kɔ̱kiɛn go̱r kɛ ruac. Ban tekɛ break, quick break, cɛ bi jiɛny ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni, bi kɔn mɔ kɛ mi dhiek yɔ cɛ kɛ, cɛ thok yɔ bä luny jɔk. Cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn luny jɔk, yɛn ɛ diaal, Doctor Dhɔl Arjɛn, amɛ jɔk mi dɔ̱ŋ ti kä backdoor mi go̱o̱r ben. Ji̱ bi ben, bi nɛ join. Ɛn walɛ ruac kɔn kä thok nath kä thok nɛni diaal kä topic dan. Ɛ jɛn cia nɛn cia gɔ̱r, alɔ kä thok Nuɛr mi ŋäc ji̱ gɔ̱r kä thok Nuɛr ŋäc ji̱ kuɛn dee bi cu guic alɔ wut ɛnɛ jɛn nɔ. Ɛŋu la kɔn ɛ nhɔkni nɛk kärɔ kamni kɔn. Kiɛ ŋu la kɔn nhɔkni nɛk kärɔ mɔ. Mi ci raan kac raar, kiɛ mi ci naath kac raar. Ni wal. Mi ci Nuɛr kac raar, nɛy ti cop ŋuan, senior commander, la tëëk nɛy ti ŋuan, captain. Kɛ nɛy ti mi ci kac raar, la bumɛ lo̱ŋ, la dak lo̱ŋ kɛ ci na bi yiëth kärɔ̱diɛn. Cɛ rɔ thuk kä Bentiu, Dhɔl Arjɛn ŋäc ji̱ more detail jɛn thuk duël däŋ bärɔw kä Western Nuer, ci nɛy ŋuan cikɛ Nuɔr thi̱n. Kä Pangak, ci nɛy ŋuan cikɛ Nuɔr thi̱n. Kä Lɔw Nuer, ci nɛy ŋuan ci Nuɔr thi̱n. Kä kɔ, ci Keny. Ci nɛy ŋuan bä ci nɛy kɛ Nuɔr kam ni kɔ. So, buɔ̱m buɔ̱m diaal di kɔn kɛ thuk. Ɛn tɛm dhɔl Nuer cɛ wä lek. Kɛ nɛy diaal la duɔr tuɔɔk kɛ Nuɔr nɛnɛ di na yiëë ca Nuer di yak. Cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛn diaal cikɛ lɔ̱ŋ, ci kɔn kɛ jaa lɔ̱ŋ, ci kɔn kɛ näk kiɛ ca kɛ näk kɛ gua̱n tɛɛr kɛ ko̱r diaal kɛ kɔn. Ɛn walɛ, ɛ mi ci tuɔɔk thuk duëlun yɛn ji̱ Pangak. I mean, yɛn ji̱ Western Nuer, I mean. Ala ɣöö ci na yiëëth, and then Maguɛk, and then cɛ wä dhɔriɛn, rɛy dɔak kä Lɛr, and then ci na yiëëth, jɛn kap ko̱r, kap jɛ ko̱r kɛn diaal pɛr liw. Ɛni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Doctor Dhɔl Arjɛn ko̱r nɛ bi ruac thi̱n topic mɛ cɛ ni kɛn ruac yɔ. Ɛŋu la kɔn nɛ nhɔk ni näk kärɔ mɔ ka mi ci raan kac raar Dhɔl Arjɛn. So ɛŋu la kaŋ ni wä bi nar näk ɔ. Ɛ ca a lat kɛ ruac. Dit guɔ̱ɔ̱r mi jɛ la ŋa̱t, Thomas Tut Dɔak ku tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal di go̱o̱k la ni Ŋundɛŋ ni wal. Cakɛ dee luɔ̱ŋ kɛ lat ku bikɛ pɛn gua̱thdiɛn until cikɛ thuɔ̱k. Kiɛ ti kɛ wee dɔ̱diɛn mi di loc kɛ wee näk na rɔ̱diɛn. Ɛni welcome. Yeah, thank you, Garwol. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam yɛ nɛr yɛn ɛ diaal liŋ tɔ. Yes, la ruaacni tin ci Gatdɔp kɛ lat kɛ kui̱ gukä kɛ thuɔ̱k kä diɛ wecä. Daa thuɔ̱k ɣöö nɛnɛ kɔn tanɛ kɛ ɛra. Lun ɣöö min mi ca lat ɛ go. Ɛra dan ɛn ɣöö nɛnɛ bä ji̱ guɔ̱rä jɔl kɛ thol luaa. Nɔmɔ ɛ ɛra mɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ɛn tämɛ mal ɛmɛ. Cɛ bä jɔɔy ɣöö ciɛ mal mi mɔ duŋ na, ɛ mal mi mɔ duŋ ji̱ guɔ̱rä. Mi canɛ wä kä ma Taban ni kä Riek Machar, Taban Dɛŋ, nɛy diaal ɛ te raar, ji̱ SSOA, ti yɔal ɛ FDs, yɛ kä thol luaa, Leslie Olony, Johnson Olony, rɛ yɔal ɛ, yani, what is the name? Lam Akol. Yani, nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. And I believe kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ guɔ̱rä. So ruac go̱kä gɔaa ni ɣöö jɛn mɛ cɛ ben. Ba ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k. So luaak thɔl kɛ nath thi̱n ɛn jɛn Juba. Nɛy diaal na wäk, lastly, Simon Maguek mi pay wä bä kɛ kɛn nɛn ji̱ guɔ̱rä bä ma ram bi wä bä. So kɛ diaal kɛ ji̱ guɔ̱rä kɛn kɛ wäk luaak ɛ ram mi ta̱n thi̱n. That's true. Min dɔ̱ŋ, I think go bä cɛ ruac bä wä nɛnɛ, kuayɛ confirm bä wä ala wä duɔl ja̱a̱nä, bä dol, kä bä däk ɛ go. Cɛ lar bä yɛ wee jɛn ala wä bä däk, a bä däk, a bä wee thiey. Thok Nuɔrä thaban ɛn ruacɛ kɛ thok Yanyaŋ. Ala wä a jam mi wee thiey. Mana jɛn mɛ ciɛ normal language mi la lanɛ. Mana duɔr mi wee thiey mi ya, mi ca yɔr duɔr. Kiɛ mi ci dol mi di̱i̱t mi yɛ yɔr yiër. Mana lon bi pi ba rɔ lɛl tay. Lakin ala mi la mi te mi wee thiey mana lon mi put naridɛ. So duɔl ala duɔl mɛ cɛ jɔɔy wä jɛn duɔl mɛ ba däk ko̱r. Nɔmɔ jɛn dee nyɔm mar kä ti kɔn lar kɛ Gatdɔp, kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ la wä ŋun nɛ kɔn rɔɔdan. Thaban tɛkɛ duɔp diaal di naŋ rɔɔdan Garbol. Duɔp ŋuan kɛ lɔŋ. But I will mention a few. La te tɔt ti kɔn wɛyɛ näk ŋa̱rɔ kɛ kɛ. Number one, min nä kɔn rɔ jɛ kɛ jɛ ɛn tämɛ kɔn kɛ rɔɔdan. Ɛ mi yɔalɛ divide and rule. Duŋ Salva Kiir strategy. Salva Kiir yuɔrɛ guic lɔrɛ ran tuɔ ɛn min ɛ la wä bɛ la ran mi yɔalɛ ji̱ piɛny. Am ni näkɛ almost näkɛ during Jalaf. Jalaf ɛ wat. Taban nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ Jalaf ɛ kɛn. Jalaf mëëdan mëë na lak nɛ ji̱ Amɛrɛ ca ŋi̱i̱n nɛ Garaŋ lɔŋ. Ala wä yani ɛn divide and rule ɛ strategy duŋ Salva Kiir min use ɛn tämɛ kual nɛ rɔɔdan. Nɔmɔ go̱r wä nɛnɛ la wä banɛ yɛ liŋ ɛ ba lɔŋ kɔn tämɛ. Cɛ lath lät ɛ ɣöö cɛ jɛ lätdɛ kä näk kɔn rɔ kɛ jɛ ba yɛ da̱a̱. And then therefore mi ca yɛ da̱a̱ tiak ɣöö mi ya tekɛ riɛk ba riɛkdun nan te thi̱n ba jakä di̱rɛ. And then lun ɣöö bia rɔ näk rɔ ko tiak kɛ gak nɔmɔ ɛ kɛl mi näk kɔn ɛn tämɛ. Mi rɛwdɛ a lak tëkdan nan te kɔn ni wun ni tëk Nuɔrɛ mëë la ŋäc kɔn yal dap kɔn rol Nuɔrɛ. Tëkdan la tëk kɔn ca destroy. A lak yɛn na tëkdun life dun mi nan tëk yɛ tëk kɛ ɣɔk kakun cia UN yɛ ŋäc walɛ ŋäc ŋa. But bia tëk wuth ɣɔkun wun Nuɔrɛ. Yani kɛ tɔt bɛ tɔt dhɔrɛ bɛl bɛ kɛ peace kɛ mäc bɛ jiɛn gueth mɔnɛ tɛk cieŋ daŋ rɛw actually difficult wun Nuɔrɛ. Bɛ wä bɛ gua̱a̱ wä kɛ gölɛ kɛ dɛ wä lɛl la wä bɛ tekɛ dil thilɛ bɛ go̱rɛ kɛ raan. Tëk mɔ ni tanɛ ruac ɛn tämɛ ca destroy completely. Cɛ ŋot thi̱n. Ɛ mɛ di imagine ni jɛ ɛnɔ tëk mi yek ɛn mɛ ca destroy the resources ti kɔn in kuɛ defend thi̱n. La wä bikɛ thil. Resources mi yikɛ thil mana lon nɔ tëkdun bia defend kä anything bɛ la struggle survival bɛ bumɛ lɔŋ. Kɛ nɛ kɔn tamɛ ordinary man bumɛ lɔŋ rɛ cieŋ garɛ. Can kidɛ nɔmɔ yikɛ nɔ Bi ram mɔ hadudun bɛ exploit, use jɛ kɛ ɣöö yani bia rɔ näk kärɔ. So nɔmɔ kɛl mi näk kɔn in tämɛ tanɛ ruacɛ mi go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c. Rɛw dɛ mi dɔ̱ŋdiɛn tɛkɛ new strategy mi ca use. Mɔ payɛ nööŋ kɛ jɛn recently 20 kɛ tuɔɔk kɛ jɛn 2016 ɛ ben nhiam. Strategy mɔ ni ca use regime Salva Kiir ɣöö nɛnɛ lun nɔ kɔn Nuɔrɛ ba kɛ nä kä min cɔal ala wä kɛn ba näkdiɛn ba tuɔ kä grassroot level. Nɔnɔ new strategy mi pay tuɔ mi kulɛ buɔm kɛ wä ba ŋa̱c ɛn täm. So grassroot level ɣöö di ɣöö kuarkiɛn ala wä ɛ kɛn na kɛ kɛn lakin cakɛ bi nä kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn in kulɛ wä kä Jubɛ. Thaban mi yi kuäär nɛn tɛ kä Jubɛ muɔth Nuɔrɛ ti ŋuan lɔŋ ti kɔn tɔ kuar kä Jubɛ ɛn tämɛ. Mi li̱w na mi li̱w haded mi di̱i̱t kä Ayod kiɛ kä Bentiu kä Akoba kä Maiwut. Cikɛ kɛɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ko ala wä guɛy kɛ jɛ kɛn cɛrɛ mi nanɛ rɛw rɛw nɔŋdiɛn cikɛ concern. Ko a wi̱c yɛn a kumɛ ca kumɛ yio̱w ko yikɛ lät kɛɛl kɛ nɛ kɔn. Therefore ala wä nɔmɔ ci Kiir ɛ lath lät ɛ wä lon ɛ bɛ lath lät. Ko bi strategy mɔnɛ ba ko̱r ba tɛr kä grassroot role Nuɔrɛ. Ɛ jɛn guiy mi yiëëk na lɛrɛ ɛn tämɛ mi yiëëk na kä Maiwut cäŋɛ wä na yiëëk kä lon ɔ kä Bentiu kä Guit. All this ɛ mɛ ca ɛ strategy mɛ ca rial lɛ kä ni wän la bɔrkɛ nɛnɛ mɛ tɛk thɔl go̱r wä bi thɔl na. Tɛm ni wi̱cɛ ko lon ɔ cɛ ci bi lɛ struggle lɔŋ. Salva Kiir dualɛ kɛ ɣöö bɛ wi̱c thɔal bɛ tɛm. Kɛ ɣöö duŋ mi go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ lon ɣöö bɛ yiëë kɛ Nuɔrɛ bɛ wäthkiɛn tɛm dee kɔn tuɔk kä Riɛk Macar kä Juba. Gar diaal kɔn lo̱o̱ kä Juba dee kɔn näk kɛn diaal. Lakin jɛn kɛ ɣöö dualɛ ɛn thɔl tämɛ kɔn yɛ ŋɔ lon ɣöö juɔlɛ bɛ ŋɔ bɛ ŋɔ bɛ ŋɔ bɛ ŋɔ. But cuɔyɛ mi kɔlɛ la warning kä garɛ kɔn te kä Juba ti lat kɛɛl kɛ jɛ. Ɣöö but cuɔyɛ ɛn grassroot mi wee ɣöö destroy completely ɛn Salva. Juba bɛ kä ŋuɔr ɛn nɛy ti kɔnɛ. Ala ɣöö bi ŋuan ni ɛn da̱k Ŋundɛɛŋ lɛl kɛ bɛ wee thiec bɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ kɛl mɛ ɛ strategy mɛ yuɔth kɛ Kiir ɛn täm tan wayɛ jɛn in dä kɔn. So ala ɣöö ko̱r ca lath kä grassroot. Yieth na kä grassroot ala ɣöö ɛ strategy mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ mi yɔalɛ weak leadership kä Nuɔr mi ci jɔɔy in tämɛ kä 21 century. Leadership ala ɣöö leadership in tekɛ kɔn in tämɛ. Ca leadership mɛ thil ala ɣöö cɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Cɛ Nuɔr dee luɔ̱ŋ gaŋ. Leader kɔn tëë wal tëë lo̱n ɣöö tëë la gaŋ kɛ na mäth. Riwdiɛn mi di̱t i̱ li̱w in diaal. I think mi te ram kɛl mi te tek kɛn tämɛ ta a kɛl kɛ rɔadɛ. Kä diɛw jɛn kɛl Kiir. Riw na mi di̱i̱t nɛy diaal ɛ kɔn te la, yani, te la gaŋ Nuɔrɛ kä no̱o̱ŋ kä unity. Ciɛ kɛ mi te Paulino Matip Nhial cɛ li̱w. Peter Gatdet Yak cɛ li̱w, William Nyuon Bany. People like Abdallah Chuol. Ram mi ciɛ kɛ Gabriel Tanginya. Nɛy rɔ diaal tɔt cikɛ li̱w. Ram mi yi̱ duɔth tek kɛn tämɛ Matthew Pul Jaŋ. Matthew Pul Jaŋ a ram kɛl mi mɔ leader Nuɔrɛ mi guɛyɛ. Lath yɛ kä leader ti kɔn cɛ study kä Nuɔrɛ. Ala ɣöö, but I don't know his situation right now. Mɛ ca nä ja̱a̱ŋ kɛ ya luɛŋ riw na mi di̱i̱t bɔr kɛ lon ɔ ca cɔr kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ lon ɔ wan ci wä kui̱diɛn ŋa̱c ji̱n Nuɔr mɛ mɔ asili. Mana lon ɔ yi bi tek. So kɛn leader ɛ tɔ kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin ŋa̱cɛ. Lakin riwdiɛn dit mi yikɛ li̱w. Mana tämɛ kɔn go̱n ci leader gap. Jɛ nä kɔnɛ. Leadership gap ma mɛ tuɔɔk kä yɛ bia tɛɛr yɛ ɛn tämɛ. Min kui̱ la min la gɔaa kɛ jɛ sometime la ɣöö di la ɣöö kɔn mëëdan mɛ yan tekɛ mi yɔl training. Kɛn strategy in diaal kɔn la yuɔth kɛ Matip, te la yuɔth kɛ Gatdet, te la yuɔth kɛ Abdallah Chuol, te la yuɔth kɛ dirɛ la wur mi yɛ kɛ Tanginya. Kan dee kä ŋi̱i̱n na. Ala ɣöö dee ɣɔw dee kulɛ thil gap. So nɔmɔ cɛ bi tekɛ gap mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. And then mi dɔŋdiɛn mi näk na rɔɔdiɛn kɛ jɛ mi nɛn ɛn tämɛ. Appointment position ni nyin SPLM-IO. Nyin SPLM-IO appointment ni position ti kɔn la wada. Kɛ tɔ nyin. Näkɛn la ɣöö mi yi guiy in tämɛ näk na rɔɔdiɛn kɛ kɛ. Bi ka̱a̱c raar. Lun nɔ, and then ba yu gɔf Salva Kiir divide and rule nanɛ bɛ yu jɛ lun nɔ bi nɛ kun bi kɔn kɛ kui̱ position nɛ. Nɔmɔ kɛl mɛ lun nɔ cɛ rɛ rɛw dɔŋ dɔŋ diɛ la wä mɛ Gat Macar mɛ yɛ na appoint. Ala appointment dɛm nan yɛ na appoint kɛ jɛ la wayɛ yes. Kä county nɛ. Mɛ dɛm yɛ appoint Gai Bol ji̱n ba yɛ appoint kä ba yɛ naŋ kä min cɔal Lɔŋ Cuk. Ala wä yɔ mɛ ya yɛ wulu ji̱ Lɔŋ Cuk. Bi Gat Macar bɛ go̱r wä nɛ lun nɔ derɛ mi yɔl dictatorship derɛ use. And then bɛ resisted mi dit bɛ wä ji̱ rol nuɔrɛ ko nuɔr wa ca cuac kɛ kɛɛt. So nɔmɔ cɛ kɔn nä tämɛ la wä tɛk lätdɛ nɔmɔ, but ca go̱r wä kua discuss mi ba nɔŋ nhial la wä there are so many cases ti to thin. So mi wek bi yɛn tämɛ than nɛn ti ŋuan nyieny kɛ wä lo̱k kɛn wä lun wä dɔŋ ya yɛ kueny commissioner Riek Machar go̱r yɛn wä commissioner bia kuany yɛn. Ɛn nɔmɔ kɛl bä mɛ lätdɛn tämɛ mɛ nä na than na lo̱k kɛ ɣöö yɛ lun ɣöö kɛnɛ yakɛ cieŋ jiɛk Gat Macar mɛ yɛ ŋuatda. Ka kä wä muc ɛ gɔaa, for example yɛ kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ Maguɛk. Kukɛ protest kɛ ɣöö kɛn guɛc kɛ ɣöö ala wec nan min lɛl Gat Macar kɛ jɛ cɛ gɔaa. So tɔtɔ kɛ te nöŋ kɛ kɔn ko̱r kärɔɔdan. Mi dɔŋdiɛn tha̱a̱ŋ na thaban ri̱w na mi di̱i̱t di̱t ni ɣöö kuakä puc ɛ Salva Kiir. Ciekɛ ni nan ci kul tuɔɔn tämɛ kä lɛr. Mɛ canɛ wee kuan yɛ lar confusion ni di̱i̱t ci kul tuɔɔn kuɛɛlɛ guiy bɛ. Yani confusion nan ci tuɔɔn lɛr ɛn tämɛ. Mi wee guiy ɛ Garbol. Yani biɛ jɛ ɛ mɛ ca design completely. Kä ca design ko zatu bɛ yɛ confuse zatu ko bia ko dee yɛn understand. Ko mi niam ca kɔn lɛl ɣöö ɛn Maguɛk ca moc kɛ mec diaal, ca moc everything. And then ca wä lɛl la ɣöö cɛt mi ɛn na wä attack. Ca wä lɛl ɣöö jɛn attack kɛ force dɛ mɛ te rɛy IO mɛ kua attack ni jɛ IO. Ci nɛ wi̱i̱ position lat kɛ kɛn täm. Ɛ wa jɛn tekɛ force within yala Ka̱a̱c Ka̱a̱ŋ ala nɛɛkɛ te te kɛɛl kɛ IO te ca kulɛ attack IO la ɔ kiɛr mi kualɛ juɔc ni kɛ raar. Ci nɛ guic min tekɛ thi̱n. So mi yiëë kɛn ɔ mi wee guiyɛ ɛmɛ ca design. Ala wä problem mi yiëë kɛn ɔ ko yɛn ɛ bia yɛ lony bumɛ mäth. Okay. So mi nan in mi tuɔ thaban tekɛ yiër mi te thin kidɛ jɛn thaban in lɛr tɛ thok yiër. Yalɛ na lɛ. So kɛ yɔ kɛ ŋäcdu ɛŋa tuɔ koro kɛ nɛ Maguɛk kiɛ kɛ ji̱ IO? Nɛy tin tuɔk kor ɛ la wä kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ Salva Kiir jɛn tuɔk duɔr gaarɛ. Ala Maguɛk thilɛ bɔm mi dee tuɔk kor kä yalɛ rɛy lɛrɛ. Salva Kiir ɛ la nɛɛkɛ ti kɔn in tekä wilaya kä headquarter yɛn nani ko thaban county tekɛ thi̱n. Garɛ kɛ ti tɛn ɛ thok yiëë thaŋ in tɛn ɛ rɛy cieŋ. So jɛn mëë cɛ wä kä Juba. Ca thal la wä ca moc kɛ ti diaal kua diaal kua kuur kɔn derɛ wä tɛr ko̱r. Jɛ bee raar kɛɛl kä Maskar wëë garɛ attack ni guam tɛ masaf almost 30 mile from the town. So nɔmɔ jɛn tekɛ kɛ strategy diɛn mɛ go̱o̱r kɛ kɛn kɛɛl kɛn ji̱ kumɛ. Ca go̱o̱r ɣöö bä IO kɛɛliw nan te rɛ cieŋ dee ɣöö woc. Go̱o̱r kɛ ni thuk yiër, tekɛ thuk yiër ma thi̱n mɔ min. Guamɛ thaban ɛn lɛr mi yi wee guiyɛ la tekɛ business mi lɛl kɛ kɛn mi ya lɛl for a long time. Ni ya lɛ rɛc. Ma rɛc lɛl kɛ la wä bakä bi lɛl in gueth nan kuakä supply all over the country. Thaŋ kiɛn nuŋ kɛ Juba mi la te riath thin, thaŋ kiɛn bakä naŋ kɛ Makal, thaŋ kiɛn bakä naŋ kɛ ni. Thaban ya lɛl yɛr kɛ marketplace mɔ international. Ko bi bor ni bi cuɔŋ ti bä kɛ Khartoum, ti bä kɛ Bahr el Ghazal, ti bä kɛ ni tɛ wana. Lakin guamɔ jɛn ɛ strategic location. Ca go̱o̱rɛ ji̱ kumɛ ɣöö dee käp ji̱ IO. Okay, lakin thilɛ wen mi jek kɛ jɛ kɛn. Mëë cɛ ka̱r raan gat mɔnɛ ca yɛ go̱o̱r ɣöö area mɔnɛ. Ala ɣöö ba ka̱n nɛ kɛn kɛ duɔ̱p mi yɛ kɛn nɔ. Ɛ jɛn guic lɛ guic la wä kɛ ɛ lɔn wa tɛk lɛl kɛn. Ba kulɛ lɛl kɛn ɛ kɛnɛ wur mi yal ɛ United. Ɛ kɛnɛ Simon Maguɛk. Ɛ nɔmɔ ɛ kac. Kodi ko mi wee guiyɛ. Ɛn ko̱r mëë rom wee cäŋ ɛ 28. Nɛ mëë rom nɛ pan a jɛ kɛ cäŋ kä 28. Yani kɛn mëë a tɛk wä lɛl kɛn. Kɛn wä kä juɔy ni ɛn thɔŋ ɛmɔ. Cuɛ ben yɛ bi guut kɛn rɛɛ ni kä maskari ɛn gua̱a̱r kul te thi̱n. Instead of bi te maskari a kɛ puɔth kä maskari that. Ala ɛn commander in la Gai area kɛn liw. Cɛrɛ, yani cɛrɛ thaban ram mi käp county. Ma jɛn ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cuɔ wä thur piny yɛ wä bo̱o̱t ni wanɔ ni wi̱i̱ kui̱r. Ɛn tämɛ lo̱n yɛ bo̱o̱t kɛ naŋ jɔk kɛɛl kɛ diaal kul yɛ bo̱o̱t. Ɛn commissionary mi kula ram mi na nin, min ku county lɛ käp. Ko cɛ thil buɔ̱m yɛ wä riŋ kä UNMISS. Kinɛ guic ɛn tämɛ. Ɛ jiɛc kɛ liw kula jiɛc SPLA kɛ liw kula yɛ rɛy sap mi yɔl ɛ tactical withdrawal. Kinɛ guic rɛk cɛ wa sa cɛ wa fadhi. Mana lunɔ mi lunɔ jɛn kɛn duŋ mɛ ma guɛk kɛ ruac nan lar kɛ kɛn. Mɛ ma guɛk nɔ tekɛ jiɛc mi na tɛkɔ. Kɛn cakɛ dee yu juɔyɛ ruth inɛ kɛn diaal mɛ dee kɛ wulɛl. Mana kɛn ma guɛk cɛ jɔɔy wä jɛn thilɛ jiɛc thɔ yɛ lat ɛ lat kɛ jɛ kɛn cäŋɛ. Ko duŋ mi tekɛ jiɛc rɛy ganɛ ko̱r in tämɛ lun nɔ cɛ dee ben rɛɛ. Dee te ni ɛn gueth ca tuuk kɛn ci kɛ yiëë thi̱n mi ku mi ku wek kɛ ji̱ a yo̱o̱ tɔ yiëë kɛn kɔrɔdiɛn kä mi yɔal a kac ga̱a̱c ciɛ jɛn. Mana lun nɔ dee ko̱r dee yiëë kɔn at least dee lɛ kɔn tekɛ 2 day, 3 day. Ko mi tɛn na dee lɛ juɔc lakin ko kɛn kuec kɛ rɛy cieŋ kɛn kuec kɛ duɔ̱p. Ca wä naŋ ni ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛɛl kɛ commission ti kɔn te kɛ jɛn garmɛ ɛ kua na lɛ nyuɔth duɔ̱p kɛn ɛ jɛn kual mal juuc ni kɛ lɔŋ. So cikɛ thil, I think cikɛ thil malum kä area wä area tɛdi. So ɛ jɛn nan ti thin ɛ jɛn. Okay, Doctor Dollar jɛn ji̱ ram kɛɛl kɛ Bentiu, ruac it ɣöö ti experience kɛ location kɛ jɛn dhɔrun. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ ti pi̱i̱t kä ti nyin ŋuan ci mɛ lar kɛ nhiam any location Central, Eastern Nuer, Western Nuer. Cɛ tuɔɔk ci nɛy ti thiak thiak ti buɔ̱m buɔ̱m ti senior commander kɛ nɛy kiɛn ruac kɛ mec bɔ ti dɛɛr mɔ mɛni politician ci nar nɛk kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Min di thiec ji̱ ku ruac kɔn la intellectual ti di gui̱ni situation kɛ wee dɔ̱ŋ di staff kɛ jɛ tam kɛ biɛw di kɛ wee dɔ̱ŋ di duɔlat kɛ jɛ. Ɛŋu ŋot kɔn ni̱n nɔ? Mi lar jɛ ŋot kɔn ni̱n jɛ ɛŋu ŋot kɔ kui̱ ɛŋu ŋot kɔ wun nɛ mi ci raan ka̱c raar? Ba go̱o̱r ba duay ba na duay mac kɛn ba go̱o̱r ba nɛk. So ɛŋu ŋot na kä lɛ kä that kind of area kä tam yi ko thuɔk la di ŋɔk kɛ politic. So ɛŋu pen Nuɛri politician kɛn senior commander kunɛ bikɛ political area bi kɛn guic ku mi ci na guac. La tëëkɛ la na ra luäk ku cuar na ci rɔ duec mac ŋaŋ bi tëëkɛ area ma guɛk mi cɛ wäkä lɛr. Ca dee guɔ̱ɔ̱r at the same time mi cɛ wäkä lɛr ca dee jiɛn luny dee ben nɛy tɔ gua̱a̱ kulɛ ben thin mɛ di pɛk thin bɛ bɛ attack. So ŋu ŋuɔt kɔn kä area ko ba kɔr nɛk right now kä ŋäc kɛn ci kä ruthu kɛ nɛk kɛn commander kɔn mɛn politician kɔn ci nɛy ŋuan ti liw along during the war and it still continue. Yeah. Ŋu la guic dum mɛ ŋuɔt na kä area mɔ. Garbul mi ŋuɔt kɛ na thin taban cɛ lar ci mi nan wä yani min la min dini jɛn along min la riɛk dan wä di wä kɔn Kiir yiëë kɔn kä Grassroot. Kä nɔmɔ la kanɛ ni ŋa̱c ɛ new strategy mi pay ben. Kiir ko̱r cɛ lɛp kä Grassroot. Lo̱o̱ ala wä lo̱o̱ yiëë na, for example, dama taban. Kuɛ lar wä Simon Maguek mi lo̱o̱ ni ya ciɛ Riek Machar ca lo̱o̱ ni ca kuany la wä dhir ɛn bɛ lo̱o̱ jɛ. Cɛ jɛ. Ɛ wä ya ciɛ Riek Machar kuayɛ contest. Ji̱ jɛ cɛ gɔaa kɔn kä jɛ gɔaa ɛ South Sudanese. Lakin problem jɛ nɛ kɔn mi lo̱k kɔn nɛ il banɛ wä lo̱ dhɔran kä county ni kɔn banɛ wä lo̱k nɛ kɔn. But this is the problem min kualɛ kui̱ nuɔrɛ. So ji̱n kɛ wä nɔ ko ba bi Kiir bɛ lath wi̱i̱du. Bɛ i̱ bi jiö ji̱n ɛ ɔ tämɛ ci gak kɛ Riek Machar ɛ. Ala wä kulɛ go̱r ŋu ɛ ba Riek Machar ba woc ŋuan mɛn kä position dɛ lun banɛ bi lät ko Riek Machar ba eliminate kä Jubɛ. Bi Kiir i̱ jiö mi wi̱i̱ Riek Machar wä lel duɔr kä Jubɛ bi nä. Ki̱n ɛ guic. So ji̱n tämɛ wä mi go̱r ni wä nɛnɛ ji̱n ban gɔaa bi homework di lel in Kiir Mayar. Wër wä nä nɛ kun dhɔrun. Ki̱n ɛ guic in tämɛ. Ma Riek Machar tɛkɛ hak ɛn ɛ gɛ nuɔrɛ derɛ nyuur lɛrɛ derɛ nyuur kɛ Bentiu derɛ nyuur anywhere. Thil ram mi dee lɛl kɔn kuanɛ contest ni wei nanɛ ca lat ni ɣöö jɛn i̱ lazim i̱ ba wei kä Nuɔr area lar kɛ ni ɣöö jɛn cɛ la ɣöö leadership cɛ thɔl. Ca lat ni ɣöö ba erase role Nuɔrɛ. Matter of fact ma nɛ kɔn diɛl taban South Sudan ɛ tribal. Ɛŋa mi di jiɛ la wä ya support ɛ nɛ kiɛn. Mana mi yiëë kɛ nɔ ciɛ thuɔ̱k mi lan nɛ kɛ logic mi den kul la rɔɔdan kɔn wärɛ. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci mi tɛ mi lo̱k kä Gat Macar mi ti kɛ luaŋ. Mana lo nɔ tɛrɛ kä Jubɛ. Riek jɛ nɔ ma wɛ yiëë kä jiɛn jɛ kä Jubɛ. Mi di yɛ luaŋ. Nɔmɔ den ɛ la nɛ kɔn mi wi̱i̱ wä kɛ siasa kä wä nɛnɛ ji̱n ɛ bi rol nuɔ̱ɔ̱ri bɛ dä. Ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Amɛ tin across the world. Banɛ lar ɣöö ram mi yiëë kɛ nɔ tuuc jɛ mi tuuc jɛ kä Eastern Nuer, Central Nuer, kiɛ wi̱i̱ tuuc kä min cɔal alɔ kä Western Nuer. Kɔn diaal mɛ ni opposition ni kɔ bakɔ rɔ mat, bakɔ rɔ moc kɛ dam, lazim bakɔ ji̱ juɔc raar. Mɔmɔ mi canɛ lɛl mi canɛ kam raar canɛ sac mi yɔar memorandum nɛ kɔn dee kɛ dual. Kuɛ lar ɣöö tämɛ la ɣöö yɛ ta̱a̱n yɛ na ku yɔr mac jɛ ma guɛk in tämɛ. Mi ca luɔny kɔn ji̱ opposition diaal kul mɛ Gatwec Dual, Buay Rɔl Nyaŋ kɛ di ɛn ram mi tekɛ di cakɔ kɛ luɔny lɛr ɛn tämɛ. Mana lun nɔ ɛn lɛr nanɛ dee clear. Cɛ dee ŋuɔr kä Kiir. Ɛn nɔ ɛn wer ɛn gan nuɔrɛ. Mɛ lun nɔ mi ji̱n mu ya iwu ja Kiir wä tɛr ko̱r dhɔrun. Lazim kɔn nuɔrɛ diaal ram mɔ jɛ ram mi den nyieny jɛ. Mi lɛr kɛn thuɔk. So nɔmɔ guɛy jɛ ɛ strategy mi dee kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ. Kä derɛ nɛ kɔn bä nuɔrɛ pany kɛn pany dee kɛ jak ɔ bikɛ dual. Ci raan ram mi wi̱i̱ gak kɛ Riek Machar mi wi̱i̱ ko̱r wä tuurɛ Jubɛ. Ɛ then ni ɛn kɔn dhɔru dee nɛ inɔŋ damɛ. Ko ɛ Jubɛ mi nanɛ ɛ jɛn kual lo̱o̱ nɛnɛ Riek dee la kuɔr ko kɔn dɔŋ dee kɔn bɛ nyɔɔ tu te car lot cɛ kɔn dee jak ko banɛ jaŋ juuc. Nɔmɔ dee la correct kä ji̱ dee rɔ jiɛ support. Lakin wee wanɛ ko̱r tɛr kä grassroot. Ba gat kɔn nä, ba ɣɔk kɔn ba kä nä, ba alawa ba ciëndan ba displace. Okay. Kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ dhual bi diɛ destroy. Ba luny ki ji̱ puɔ̱c, ba luny ki ji̱ ti kɔn kɛ ram kɛl mi te thin ba luny ki ji̱ puɔ̱c cuɛr bi kɔr a guɛl kɔn diaal kɛ this topic ɛ mi di̱i̱t mi ci dee thuɔ̱k kɛ cɛŋ kɛl kɛ go̱r kɔn banɛ lat kɛ go̱r kɔn banɛ stop mi wä bi nuɛr nɛ kɛ rɔ kɛ bi nar educate kɛ nɛ. Ala kɛ ŋɔk kɛ politic kɛn mi näk nath nyiŋ politician ni then ti kɔn kɛ politician ni then question ni why wi̱c kɛn luɔ̱ŋ kɛ stop nhɔk kɛn wä bi nar näk kiɛ ŋu. Ani bɛ lɛ bɛ diɛ lɛ kam Gatwec. Gatwec malɛ. Ya, a kän Gatwec ni ben so min dee ŋu kiɛn nɛ mɛ kɛ min ani ci tuɔ. Yani yɛn gar opposition ni diaal ti tiak kɛ opposition ni kɛ kui̱ Riek Machar kiɛ yɛn nuɔrɛ diaal. Kat bol liŋɛ. Ameten. Ya, mini guɔ mini liɛŋ ci ba thiec ni ŋuɔ tɔt mani. Yes, yes. Mi liŋ yɛn. Oh ya, liɛŋ kɔ ji̱ lɔŋ a you are clear. Okay, ya cɛ gɔaa ya. Wer doctor ya. Ɣän kɔn go̱r kɔn wä garɛ te yɛ kɛn tɔ ko̱r kɔn tɛr kɛ rɛy dir na. Thaban ɛn nɛn ko̱r na te rɛy lɛrɛ bɛ ban. Bumɛ kon tämɛ ɛn damɛ nɛ kiɛn ba ku naŋ rɛy kɛn tämɛ cɛr mɛ yɛ lar yɛ wä nanɛ kɛn go̱r wä ni thok yiër ko ba minɛ ba wä control kɛn kä minɛ mi nanɛ ɛ jɛn nan in thaban a yɛ wä thilɛ budget. Ɛ jɛn nan kukɛ lɛ survive thin ŋa nuɔrɛ diaal kɔn kulu ba rɛy kiɛn lɛl kɛn wani ba nyin kiɛn dɛf wani te nyin kiɛn cam nyin kiɛn kɛn rɔɔdiɛn. So lunɔ mi wa wä lɛl kɛn wa wä control kɛn manɛ rɔɔd diaal kulu bi la vulnerable. Allow tomorrow bia thaŋ kiɛn wä nɛn di kara yi wä nɛn kiɛn kä Jubɛ. Kɛ wä nɔ ko bä wä kɔn protection ŋu wä nɛn yɛn bia life nɛn kun dee yɛn protect. So kɔn tämɛ ŋu liɛmɛ thudäl nuɔr daŋ ŋuan ma dee dam naŋ kɛn. Ma gar wä dee wä juɔr ar kɛn militia dee wä juɔr ar ilär dee clear. Ɛ jɛn in ta̱th thin nɔ. And thank you. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Doctor Dhɔl. Gatwec Dɔyak kiɛ Gatwec Wär Wi̱cel. Thank you ko ci ben. Kɛ kɛn diaal ŋäc kɔn kɛ ti la tuɔɔk kä community dan kä ci yɛn the good yɛn mi tuɔɔk kä lɛp. Bɛ tuɔɔk anytime kɛ ɣöö thilɛ mi gaŋ Nuɛri kɛ ɣöö bi rɔ näk. Ala ɣöö Nuɛri ci rial kä kɛ ɣöö bi rɔ thuk rɔ̱diɛn. Gatwec, again the same question kä kɔn diaal, again the same topic ci nɛn ŋu la kɔn ɛ nhɔkni näk kɛ rɔmɔ mi ci raan kac raar. Cɛ tuɔɔk ni kɛ during before South Sudan independent, still kɛ continue until now. Ɛ jɛn kä ɣöö ba kɔn da̱a̱ ba kɔn ruac. Ɛ jɛn di kɔn experience kɔn la lɛt kiɛ what. Any welcome. Ya, ɛn diɛw jɛ mi nhiam mi noŋ bä kɔ lar. Diɛw jɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ Gatbol. Kɛn bä ni cä ji̱ lip bä ni kɛ kɛn ni naŋ jɔk ri ni la na wä ka kä Gatbol diɛw ni ca busy lɔŋ. Jɛn. Mi cɛ ni bä kä live ni gari kɛ duɔr wä ti ŋuan wä kɛ jiɛk thɔŋ mi ku than na. Ce̱tkɛ min ci lar mi naan la thuɔ̱k. Nɛy ti ŋuan kä Nuɛri, tha̱a̱ŋ nath ci raan go̱r ɣöö bɛ wä kä live la jɛn kä ruaadɛ. Ɛ whatever reason guic mani. But mi tëëkɛ show mi dɔ̱ŋ ca ŋun la ɣöö ciɛ gua̱a̱th kuethä. Mi go̱r kɛ ni ɣöö ba nyin Nuɛri ba kɛ wä lath thi̱n. Ɛ nɛy ti ŋuan a go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɛ wä thi̱n. Mi thilɛ personal issue kɛ ji̱ mi dɔ̱ŋ derɛ lo̱k kä ji̱. Ɛ diɛw jɛ jɛn dɔ̱ŋ la bit kɛ nɛy ti ŋuan. Täämɛ ni ca kul guic ɣöö dɔ̱ŋ ɛ nyuään kä Nuɛri ti ŋuan. But kɛ guecdä min guecä jɛ kɛ jɛ, guecä jɛ ciɛ nyuään. Tɛrɛ kua ɣöö ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ dup ti ŋuan kɛ ɣöö Nuäär tëë luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi la duɔ̱ɔ̱r wëë liŋni kɛ jɔak. Question nɛmɛ, question mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔ jɛn cɛ tuɔɔkni kɛ gua̱a̱th mi bäär kä ciɛ niw kä kɔn bä. Ci tha̱a̱ŋkiɛn bä ci kɛ lat kä bä nyɔŋni rɔɔdɛ kɛ mi matdɛ rɔ yɛ bä. Ni ɣöö ɛn täämɛ ni kɛ duŋ lɛr ɛn ɛmɛ ni cɛ kulɛ bɛc ɛmɛth kɛ ɣöö jɛn mi ci kɔn tuɔɔk ni wän kɛ ɣöö cɛ kɔn tuɔɔk kɛ kɔn run tëë ci wä. Kɛ ɣöö ci kɛn gaat tin tekɛ lɛr ci Nuääri la ram ja ŋu ŋak bɛ ŋak näk kä nɔmɔ ni bɛc liɛŋdɛ kɛ kɔn kä cɔl kɔn rɔɔdɛ kɛ kɔn Nuääri. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ payɛ ci wä ni ce̱t mi ciɛ ci kɔn kɔn ruac thi̱n. Kä wut mɛ mi cɛ jiɛn ni ci Nuääri cɛ bi ben bɛ ko̱r bɛ ben tëër Nuääri. I think Doctor Dhual Lar jɛn cɛ ruac thi̱n cäŋ ɛ dan buni duŋ mak wek mini. Based on video ni tëë kɔn tëë ca tëë ci kɔn kɛ nɛn ci commando ri thaŋ in lar thilɛ na thilɛ ŋu. Then cɛ ŋuaŋ cɛ com ni kɛ ɣöö bin a li̱w. Min dee ku mathin Gat Bol min no̱o̱ŋ liakä kɛ kɔn Nuääri. Ɛ ŋi̱i̱c la ŋi̱i̱cdan rɛy dhori kɔn. Kä personally guɛcä jɛ cɛ tekɛ diw mi te thi̱n. Kä wut i̱ cɔal i̱ Maguɛk mɛ ɛn cä video dɛ ca nɛn mɛ locɛ kä lɛr mɛ bee kä Sudan mɛ bee kä Jubɛ. La ji̱ dhɔaariɛn diaal mɛn gat ti official kiɛn kɛn diaal jäl kɛn la ɣöö ciɛ kumɛ. Cɛ bɔ la ɣöö luny jɔk la raan kumɛ. But dee kumɛ mi cɛ rɛw cɛ wä kui̱c ɣöö nɛnɛ jɛn ɛn power ca wä kamɛ. Ɛ power kumɛ cɛ ben yuth la ɣöö ɛ power cieŋ. Mi näk ji̱ lɛrɛ walɛ näk ji̱ lɛrɛ näk kɛ la ɣöö ciɛ kumɛ kɛ ji̱ cieŋ. Kɛ guecä min cɛ min guecä jɛ. Kɛ ɣöö jɛn duŋ mi näk na la ji̱ kumɛ tin ca lat ɛ Doctor Dhual Lar jɛn mɛni tin ca lat ɛ wut in ci kɔn ruac mi nani kɛ nhiam. Guecä jɛ thilɛ Nuɛr mi dee kɛ gɔl kɛ thuɔ̱ɔ̱kiɛn ti kɔn. Cikɛ dee gɔl. But kɛ ɣöö näk na ji̱ raan cieŋ i̱ kɛ ɣöö thok duëël a kɔn ji̱ lɛr. Ɛ cɛk. Ɣän ba nyuɔ̱thkɛ kɛn nɛy ti ti̱i̱t ɛ kɛn lar kɛn nɛy ciɛ raan lɛr ɛmɛni. Ɛ jɛn the reason ɛ näk na wal. Mi cieŋ liŋ ɛ ruac ɛ lat kɔn ɛmɛni kä jɛn podium ni nɛmɛni. Bɛ ŋa̱c ɣöö nɛ näk na kɛ ɣöö jɛn ɛ wun Nuɛɛrä mi ŋi̱i̱cdɛ wi̱i̱dɛ dakä. Kä jɛn ɛ näk gat tëë wal buni. Kɛ ɣän ca ben ŋa̱c ɣöö nɛ wut cɔal i̱ Ga̱c Tut mɛni. Näk ɛ Nuɛɛrä kɛ ɣöö wa nak jɛ kä thia̱k jak. Nɛy diɛ nak jɛ cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuɛɛrä. Abdhal Cuɔl Dɛŋ. Ce̱tkɛ min cikɛ kuɛn. Taŋ gi̱nyɛ. Kɛ nɛy ti ciet ti̱ti̱ näk kɛ Nuɛɛrä. Ri̱th ɛn nak kɛ Nuɛɛrä. Ɛ ɣöö nɛ lar yɛ ɣöö nɛ thilɛ mi lenya. Ɣöö nɛ mi ni wi̱dan ni ɣöö thilɛ mi lenya. Mi lar kɔn ɛ walɛ nɛ ciek mi ci lar gua̱a̱m ni ŋu la raan ɛ jiɛn ni. Kä bi wä go̱r ɣöö bi ben näk ni Nuɛɛri. Ɛ ji̱n the reason la raan ka̱c raar kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n duŋ mi ka̱c raar kɛ ɣöö nɛ wi̱i̱ go̱r yio̱w kiɛ ci lo̱ŋni. Ɣöö ce̱tkɛ mi pay lar ɛ Doctor Dhual Lar jɛn ɣöö ji̱n lo̱k ni ɣöö nɛ ca ciɛ Salva Kiir Mayardit ca kuany, ciɛ Riek Machar ca kuany la ɣöö ɛ interim. Jɛn di ben näk cap ni kä jɛn di ben näk community ni. Mi ɛ ji̱n wɛl ram mi ca ŋi̱eec gua̱a̱ thuɔ̱k thuɔ̱k ci military ciɛ liŋ kä ci community ciɛ liŋ kä ci kumɛ cikɛ liŋ kɛn diɔ̱k ti mi cikɛ liŋ. Di̱t wä jiɛn di̱t na bi näk. Guɛcä jɛ ci dee jiɛn bi na bi näk di̱t gui̱ny ni jɛ ɣöö nɛ wɛl. Mi cɛ jɛ affected more, cɛ jɛ affected more lo̱k jɛ lɔŋ ci nɛy diaal leny kɛ lo̱kdɛ. Di̱t rɔ mat kä Jubɛ. Di̱t i̱ Kiir wä jiök ɣöö nɛnɛ ciɛ Salva Kiir ciɛ Riek Machar ci kuany ni lo̱k jɛ ɛn Maguɛth. Ɛ mi ji̱n diɛ ɣän bä tekä Jubɛ ŋuam ni bi kɔn ɛ gɔny ciɛn ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bi ciɛ Riek Machar bi ɛ kuany. Ŋu kuc a appointed ni kɛ ɣöö na kɔ appointed ni kɛ. Cieŋ ɛ ca cɛ lo̱k ɛn ni ca wä moc ni jɛ kɛ mec. Ɛŋu ka̱m kɛ ji̱ equipment ni nyin South Sudan ni kɛ jɛ way. Ca ji̱ moc kɛ yio̱w, ca ji̱ moc kɛ mec, ca ji̱ moc kɛ dey. Mi kui̱ kɔn ɛ nɔmɔ ni in täämɛ ni politic in ku kɔn ɛ play in täämɛ ni from top all the way to the military ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn community Nuɛri nɛmɛ ni kɛɛliw. We are the destroyer. Kɛn nɛy tin cɛ rɔɔdiɛn lar ɣöö kɛ politician ni, including Riek Machar, a bä ni piny mäni dec ni bä. Kɔn te ni ŋap ni kɔn luäk ni cap ti kɔn guic kɔn ɛ ɣöö nɛ kɛn bakɛ jiök wi̱i̱ a nyieny kɛ dibap ni kɛ kum mi te kɛ wä. Kari cɛ dee gua̱a̱r ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ ni. But kä guecä jɛ ɣöö go̱o̱rä jɛ kɔn nɛ banɛ car a gua̱a̱th thi̱n ruac mi cɛ nɔmɔ ni. Kɔn kɛn general ti̱ti̱ te mi ni ci ka problem kä kɔn. Ci ka problem kä community, kä ci ka problem bä kä politician ni. Kɛ cäŋ ji̱n lar ni jɛ lat ni mi gɔaa. Run mi wi̱i̱ te la ɣä thil i̱ power mi di̱i̱t ba ji̱ wä nak baŋ kɛn. Kɛ kɛn tekɛ kɛ diɔ̱k ti ci kɛn kɛ liŋ. Ci kɛn way of politic la tɛr kɛ kɛ jɛ ci kɛn liŋ. Ci kɛn advice bä ci kɛn liŋ. Liŋ kɛn ɣöö ɣän gɛt dhuaar ŋuak dhɔr a guɔm ni. Ci kɛn Nuääri ci la ɣöö min tɛr kɛ ɣöö ŋu go̱r kɛ mu ci kɛn liŋ. Kɛ duŋ mi liŋ kɛn nɛ, liŋ kɛn nɛ. Dee kɛn ŋa̱c ɣöö nɛ ɣöö lar kɛ jɛ ba yɛ divided and rule. They can understand that. Gac Bol, dee dhal lia̱a̱ ca näk na nɛ kä Jubɛ, dee dhal jɛn, dee dhal jɛn nɔmni. Ɛ yɛn ji̱n general mi te, dee dhal jɛn. Mi nak na door to door ram mi guuri kä dec mi ce̱tkɛ ji̱, kä mëë tɛr yɛn ɛ kɛl. Kä kumɛ mëë go̱r yɛn ɛ kɛl. Kä cɛ tuacdu cɛ ben näk door to door. Ji̱n Gac Bol, dee yɛ nhɔk tɛ ni, ji̱n mi ji̱n dec, ɛ ji̱n dec ɛ ti kɛ guɔ̱r. Dee dhɔru dee yan mac kɛ RPG, kä dee ji̱ jiök diɔ̱k ti ŋa̱c ɛn täämɛ ni ti ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ti yɛn Nuääri dhɔru la kɛn ka päl la kɛn ka guic la thil kɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛy ti näk from 2016 ɛ juɔc kɛ Gat Macar from Congo. How many Nuääri ti ci li̱w? Nɛy tɔ̱ ni cakɛ guic ɣöö kɛ nɛy ti ci li̱w. La guic kɛ la ti thil luɔt. 2013 December. Nɛy ti ci li̱w guic kɛ kɛ la kɛ nɛy ti thil kɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Community ɛ ci li̱w kä Bentiu. Kɛnɛ nɛy ti ci li̱w kä Makal, kɛ ti ci li̱w Bor, guic kɛ kɛ la kɛ ti thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. La cäŋ ji̱n jiɛ ji̱n rɔ walɛ ji̱n ji̱n politician. Bi ku la politician di politic ɛ ɣöö history. Ji̱n bi tekɛ history, bi history duŋ a ji̱ ɣöö. History nɛmɛ cɛ kɔn tuɔɔk, kä nɛy tëë ca affected kɛ ŋa̱ni. Ci bi guic ni ɣöö nɛnɛ i̱ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ nyinkiɛn history nikiɛn. Guɛcɛ jɛ nɔmni te kɔn kɛ problem mi di̱i̱t te thi̱n. Täämɛ ni cɛ mi nan ca lat ɛ ɣöö Ŋundɛŋ. La Ŋundɛŋ tëë wän tëë ruac mi ca kɔn lat mëëdan. At this moment, mɛ te kɔn thi̱n ni, tëëkɛ te kɔn thi̱n ni. Ala gök derɛ prophesy ɣöö nɛnɛ bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä yɛ. But mi thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ la̱th thi̱n, thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ la̱th thi̱n. Cɛ dee wä. This is not gonna go. Kɛ Ŋundɛŋ la̱tdɛ kɛ ni kɛ, I think diɛ wä jɛ nyin Ŋundɛŋ cikɛ wä ni kɛ ɣɔl wä kɛ close to 200 and then. Kä ŋot kɔn la lat kɔn kɛ la guic kɔn kɛ wä bikɛ rɔɔdiɛn lat kɛ rɔɔdiɛn. Ɛn gua̱r ɛ lat ɛ Ŋundɛŋ ci na wä thi̱n kä ɛn gua̱r bä dhadu cɛ ŋot tëëk ɛ diw. Ɛ rɛɛk ɛ lat ɛ bä ni Ŋundɛŋ wä wiaa rɛɛk bia wä ŋa̱c ci na wä rɛɛk bä kä cɛ wä ŋot bä rɛɛk bä tëëk ɛ diw. But ɛ lɛn la lɛn nan kɔn Nuääri cɛ bi ŋot tëëk ɛ diw ciɛn te mini wi̱i̱ yic kɔn ɛlɔ̱ŋ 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 kɔn diaal yic kɔn. Kɛ ku kɔl go̱r ɣöö banɛ wä cieŋ rɛy rɛŋ nɛn ti kɔ̱kiɛn ni. Ci nɛy ti cikɛ jiɛɛn cikɛ rɔɔdiɛn thimit kä Jubɛ ci ti di rɔɔdiɛn thimit rol buny. Rol Nuäärä ca baŋ ɛŋ ni rɛk thilɛ yɛ. Kä wanɛ nɛ canɛ cop te kɔn kɛ intellectuality mi tekɛ na. Where is the rɛk? Mi te kɔn thi̱n te ni mi canɛ ku lat di rɛɛdan. Mi dee kɔn lar rɛk mini. We have to be stay there as a city kä Nuääri. Ŋu na la ɣöö piɛk ni ɣɔk lueeni mɛn mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ ni kä te nak 21st century. Kä ca wä blame ŋä na yɔ blame ni ɣöö ji̱n kui̱c ŋuɔk. Ba ŋuɔk lɔ ŋa̱c wi̱nith. Mi ci ŋuɔk bi ŋa̱c kɛ jɔk general mi ce̱tkɛ wut cual i̱ Maguɛ Ga̱a̱cä ni kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ stay ɣöö nɛnɛ rol lɛr ɛnɛm ni thilɛ ram mi bi nyɔk li̱w thi̱n kä thilɛ ram ba nyɔk näk thi̱n. Kiir bɛ yi̱k tekɛ Jubɛ rol mɛni rol Nuääri. The same thing kä Pangak, the same thing rol Lɔɔkä, the same thing rol Jikäny. Bi ruac ni kɔn kɛ thuk kɔn baŋ kä thilɛ rɛk. Kɔn te mi ni rɛk in dee kɔn ku la ri rɛɛdan wi̱nith. Mi cäŋ ni ɛn täämɛ ni nɛy diaal la kula jiɛn ni kɛn yɔc raan kulɛ li̱w ba kulɛ wä naŋ ni buɔt di̱t ɛ naŋ jɛ gua̱a̱m wa jɛ kuɔny thi̱n. Kä thilɛ rɛk mi tëë thi̱n la rɛk kɛ kɛn kualɛ däk tuni. Lɛr mi ci kɛn ɛ däk kä däk kɛn gaatkɛ kä näk kɛn män kä näk kɛn gaat. Guic kɛn ɛ ɣöö gua̱a̱ loŋ loŋ. Dee kɛn ɛ kua cuɔth bikɛ a köök bikɛ thokdiɛn ɛ pamkɛ kä kɛ Nuääri. Ɛ cäŋ ni ɛn Ŋundɛŋ ci lɔcdɛ tɛth kɛ kɔn kä cäŋ ni ɛn Kuoth ɛ caŋ na bä ŋot bä ci lɔcdɛ tɛth kɛ kɔn bä. Kä mäni ɛn kɔn i̱ di ci bi rɛɛk bä ni ɛ jɛ lia̱a̱ bi li̱w kɛ kɔn the same thing, thilɛ gua̱a̱th bi kɔn wä thi̱n mi wëë tëë thilɛ action mi bi kɔn ɛ naŋ based on South Sudan action. Kɔn tɛm ni South Sudan ci Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö ca bɛɛrɛ ca cuŋ. Mi naŋ ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ɛ cɛk banɛ kɛ jiök ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö yɛn mi cɛ te ci yɛn nɛy bi rule banɛ yiëth. Simple like that. Banɛ kɔn yiëth ɛ cɛk. Kä mi go̱o̱r kɔn ni ɣöö banɛ rɔɔda rule. Let's go to the power and go̱o̱r kɔn. Mi thia̱k thia̱k nɔmɔ ni. Thilɛ mi international community mi go̱o̱r. Kä thilɛ IGAD mi go̱o̱r. Kɔn ɛmɛ ni ɛ jieth ɣöö jieth go̱o̱r ɣöö ni rule. Kɔn ja̱ŋ te mi ni ciɛ mi ca lar mi naan cɛ fail kɛ everything. Kar bi ja̱ŋ na näk ɛ yio̱w South Sudan kä thil development mi lätdɛ kä kumɛ jɛ nɔni. Guic nɔmɔni bɛ na naŋ la thok käc gua ci na gɔ̱a̱r bä. Kɔn politician ni din ci gɔ̱a̱r kä political science ka thi̱n. Dee kɛ jek ŋuan kɛn ni din ci gɔ̱a̱r kä economy ka thi̱n ŋuan kɛn tëë mi dak thilɛ mi dak mi ji̱n wi̱i̱ wi̱c in te mi ni di ni dial jek la ɣöö thilɛ kɛ mi la problem. But ca kɔn näk economically, culturally, and everything. Ko yäŋ ni min lar dhɔr gɔl jɛ thil ram mi bi weth in te mɛ bɛ ɣɔk bɛ kɛ nyɔk cuac guam dɔ̱diɛn. Cɛ thil luaŋ mi lɛl a lat ni dial lat kɛ ni yan ni bi ni dial tuat in guam mi cɛ jiɛk bi ni dial wuth. La ɣöö ci kɔn a bär kä ci kɔn a jur tin kɔkiɛn. Culture Nuɛri mɛ dan completely cɛ jiɛn. Banɛ ku luɔc jɔk din te mi ni. Jɛ nɔni la ram mi tekɛ guɔ̱r mi di̱i̱t la cua thia̱yɛ kä bɛ ben go̱o̱r ɣöö bɛ na bɛ näk bɛ na ben displace. Yɔ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ni bikɛ ku wi̱i̱ cään ni ni̱n diaal tin la ta̱r lɛ la ni wi̱i̱ cäŋ da̱r ni border mi cä wä Ga̱a̱c Bol Duɔ̱ŋ bɛ wä kä la yɛn thia̱n ni nɛ mi ni. Border lät la lat ni jɛ bɛ wä la yɛn thia̱n. Ko nɛ mi ni näk na rɛc ɔ. Mɛn ni mi ci ji̱ dee näk deri ji̱ näk Ga̱a̱c Bol. Ko kɛn nyin Nuɛri ti ni cikɛ ku tëë la ɣöö cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛleny kɛn ti diaal kɛ jiääk. Ɛl mem dɔ̱ŋ cä wä ɛlɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱ŋ guɛc ɛn nɔmɔ ni dee jɔwdä dɔ̱ŋ dee jɛ mathin kɛ jɛ. Man, thank you very much. Bi kɔn wä kɛ break, ban wä luny jɔk, about 7 to 10 minute break. Ɛn i̱ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ba kɔl mɔ kɛ mi̱th. Thank you, thank you. Bi luny jɔk iyɔ, ɛn i̱ raan tekɛ break bɛ lɛ lɔ̱ŋ. Ban luny jɔk ram go̱o̱r break, please, bi ni join mɛ bi kɔn tekɛ commercial break. Ɛn i̱ ɛ jɛn. Yɛn Nuɛri, ɛŋu mi thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Ku support. Mister Brangelina on the mix. Ɛlɛ ŋu mi thuk kɔn lɛm lɛm, ɛ jɛn ɛŋu mi thuk dur lɛm lɛm, la duɔr a tuɔɔk ba mɛ dhɛn dur mi cuan. Idara guami kɔn a cuŋ a jɔw kɛl, dɛ Nuɛr guami cɔl a rɔy Nuɛr kɛl, dɛ kual a jiɛk a ti dɛ la rɔl a kaw cuŋ. Dɛ Nuɛr guami pal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani wä Nuɛr a ŋuan, bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guami cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guami cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk ba mɛ jani dur mi cuan. Idɛrɛ guami kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guami cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ kɛ rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dɛ Nuɛr guami pal a cur Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Te di ti ŋuan ni wal te ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wee Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ tuarɛ tit ku lɛ thin. Idur a ben ni jɛn mi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn alɔŋ kam dori. Kua guic kɛ wi̱ny mi dit kɔ thɛlɛ dor mi lɛny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛlɛ kɔn. kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱wni kɛn kam tori. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dee. Ɛlɛŋ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ jɔn ni cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guam mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk a ti dɛ ka rɔl a kap cuɔŋ. Dɛ Nuɛr guam mi pal a cuɔl Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ janyɛ dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk a ti dɛ ka rɔl a kap cuɔŋ. Is Family Production. Dɛ Nuɛr guam mi pal a cuɔl Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw. Hey, South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋ dun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Cɛ ruk a puɔt kɛ liɛp duŋ kä du liaat tëë piny. Jɔk diaal wi̱i̱ amanikiɛn ɛ ba ji̱ ciɛn ɛ kɛn kɔak du ci kuth ɛ tuny i̱ bo̱l ɛ mac jɛ. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k ci lɛ ŋuɛ̈t ɛ ka̱a̱k dua̱a̱. Tini ji̱n a ka̱a̱k ka̱a̱k kam kamdu yɛl yɛlu. Liɛŋdu kɛ kɛm mi cual in mi la rɔ diak tin puɔ̱nydu. Ci tunydi luac a luac ba muny mi poth tëëkɛ rɛɛt. Cɛ ji̱ ruɛny cɛ gan mi tëëk kua cɛ rɔ kɔɔr. Kɛ ta̱y mi la wä dueny rɔɔdɛ jueedu wa ji̱n kuäär. Lo̱ŋ nɛy kɛ ŋuaŋ bi kɔ nhɔk waŋdun kuɔn thilɛ mi liŋ yɛn a ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi liŋ yɛn. Wälɛ lät kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ kɛ mi ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Wälɛ lät kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ kɛ mi ŋam kɛ bɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Ca wi̱i̱ jɛth, ca wi̱i̱ gɛt. Duŋdu cɛ rɔ cuɔth aliw ciɛnɛ kɛ li̱thiaŋ. Ni rɔkɛ kɛ bakɛ juäk lip kɛ tɛl. Yɛn ɛ cueri kɛn ɛ luɔc nath cuɔp ɛ ro a ka̱n kɛ ni cu wi̱c. Yɛn ja̱ŋ thilɛ cämɛ kɛn yɛn ɛ cɛp cu mɛn cämɛ ŋa̱c. Bul yɛn kɛ mɛn nath kɔ nath ka̱n kɛ ram ram mi cam. Bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ, bakɛ cu wi̱c ja̱ŋ cam a ŋuak liac ɛ nuäär. Thilɛ mi pen ko̱r bakɛ ko̱r kä ci Riɛk Macar nyur wi̱i̱ kɔam. Bɛ kuɔn kɛn a kɔm kɛ nath cu kum kɛɛl. Bɛ cu duth thi̱n ci wä gua̱n di̱t ram mi ti kɛ ti̱i̱t a ti̱i̱t ram mi ti kɛ lɔc ti̱i̱t. Wälɛ lät kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ kɛ mi ŋam kɛ bɛ. Ray South Sudan. Hey, Simon C. Macheng. Hey, hey. Waŋdun kɔn. Woo, woo, woo. Yeah, let's go. Wälɛ lät kɛ bɛ tini yɛn ɛ dim dim thilɛ kɛ mi ŋam kɛ bɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Syria, Libya, Uganda, Kenya, Ethiopia. Yi kɛ ni̱n ku. Liɛŋɛ jɛ. Thilɛ kɛ bɛl. All right, ci kɔn luny jɔk, ɛn Gai Bol kä Naath News Network, te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Doctor Dhual Arjin, and also Gatwec, kɛ radiɛn mi dɔ̱ŋ mi guic raar kiɛ mi go̱o̱r ben bi rɛc bä ku bi ni bi join kä studio, ɛn wal ruac kɔn kɛ incident ci tuɔɔk kä Western Nuer kiɛ Pɔw State. Ŋäc kɔn ɛ tëëk ni ci jiɛn ka i̱ ɣöö, mi te Riɛk Macar thi̱n ɔ, kiɛ Gat Macar, cikɛ work kä Salva Kiir, kɛn ci kɛn party switch, and then ki kɛn support in kɛn switch, jɛn new defection kä South Sudan, kuna defect within the same system, bi jiɛn bi wä ŋak, bi wä ŋak. Jɛn ŋäc kɔn. Mi ruac kɔn thiaani kɛ kui̱ kuur nɛ, lia̱a̱ dan kam dan kärɔ. I don't think kɛ 21st century dɛr lɛt. Mi kɛn a ŋi̱i̱c kɛ politic, kɛ ni ni laŋ la politician, mi kɛn kɛ politic ŋa̱c kɛ wänɛ kɛ general kɔn. Bikɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn kɛ riɔr. Kɛn kɛ learn kɛ wee nɛy ti nhiam, nɛy ti nhiam diɛn ti kɛ jiɛn ti kɔ liŋ ni kiɛn kä tap tin guic kɛn tha̱a̱ŋ in di̱t ni kɛn kä kɛ. And then ci dämac in dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ nath bi näk kɛ, cɛ kɛ näk. Dee kɔn assume that wu dee kɛ tekɛ understanding kun nɛ, nɛ mɛ ci era of war, ɛ yieth kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. Nɛ mɛ a new era, ɛ wu ci kɔn walk away kɛ South Sudan ti kɔn kɛ bɛran. Ɛn raan proud to be a South Sudanese. Kɛ ɣöö Republic of South Sudan ɛ cäŋ mi yar jɛ mɛ ni di ci fit in it kɛ ɣöö dee kɛ wec establish kɛ right direction nhɔkɛ ji̱ South Sudan diaal kiɛ 64 plus tribe. Ɛ jɛn ɣöö bɛ thuk era mɛ bɛ thuɔk. So bi ben new era mi bi wec bi dhil tekɛ gaat wec kɛ wec ba establish kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Bi confusion, corruption, tribalism bikɛ come to an end kɛ ba guɔ̱ɔ̱ri rule of law. Cɛn kɛl bi kɔn dhil tekɛ constitution mi ba decide people of South Sudan, so that bi bäth diaal all the department ba kam power based on constitution of the land. Ti diaal bikɛ ben kɛ wec kan diaal kɛ ji̱ kɛ kiɛ kan ji̱ wec tin dee wec diaal kɛ kui̱ nɛɛni diaal mi kɛn kɛ ben kɛ leadership. So jɛn kula wec mi la tekɛ civil war kiɛ one ethnic kiɛ two kiɛ more bikɛ wec dominate kɛ just kɛ direction in diɛn mi luni kɛ cɛ luni national agenda. That's why ti kɔn kɛ civil war kä South Sudan. That's why South Sudan thilɛ stability. Kɛ ɣöö majority of South Sudanese cieŋ kɛ la refugee kä South Sudan and outside the country. Kɛ wi̱i̱ diaal ti kɔn Kenya, Uganda, Ethiopia, Egypt, Central Africa, Congo, Rwanda, Tanzania, you name them. Wi̱i̱ ji̱ ŋuan ti kan mention. Ti kɔn thin as refugee kɔn nɛy diaal ti kä diaspora, Western country, Middle East, Arab world, gua̱th mi cieŋ kɔn thin in big number. Kɛ ɣöö di, there is no system of reality kä South Sudan. Ɛn wal ruac kɔn kɛ cieŋ ala gaat Nuɛri kɛ ɣöö di nɛ ci right time ci gua̱th ɛ thuɔ̱k dee li̱w ni jɛ, dee lan ni jɛ, dee guic ni jɛ, ci duɔ̱ɔ̱k kɔn tuɔɔk mi dan Nuɛri näk kä 21st century. Mi ji̱n general, mi ji̱n politician kä community ni mɔ ca di Nuɛr, job du ni ɣöö bi mi dee incident mi dee na näk bi prevent. That is your job. Mi ti kɔn kä MP ni ti lät kä parliament according to nɛy ti kɛn there is government kä South Sudan. Can jɛ ku assume mi ji̱n MP mi Nuɛr mi lät kä Juba, mi lät kä state, mi lät kä county, ɛ ji̱n general, ji̱n politician. Bäth diaal kä security sector, if there is a government. Nɛmɛ ɛ jɛn job, your job description ɛ pɛy kɛ yɛ kɛ yio̱w. Ko bia mi dee na näk ɛn walɛ kiɛ muɔl kɛ kiɛ thaar, bia jɛ prevent. Kɛ ɣöö thilɛ mi lät cäŋ ɛ kɛl. That's why ram a bä kä media bɛ topic bɛ pick bɛ lat kɛ way dɔ̱ŋ lat kɛ jɛ. So mɛn go̱o̱r kɔn kä ti diaal kɔn ri̱c ɛmɛ kɛɛliw kä social media. Derɛ gɔaa ko̱ deri blame deri la cɛ jiɛk, but bɛ la go̱o̱r kɛ solution to all this kɛn ɣöö bi na duni educate kɛ way wek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni mɛ ɛ 21st century. Ciɛ 20th century pay kɔn jiɛn thi̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɛp. Mi jɛl kɛ rɛy nhial. They went for like high altitude. Wi̱i̱ kä bɛp di̱i̱t bi ŋuɔk kɛ rɛy nhial bi kä West kiɛ wi̱i̱ kä Africa. La ja guic ci piny dee mi nɛn. La guic ni buay dɔw kɛ puɔr. So that's why jɛl kɛ technology kɛ brain ran mi cɛ rialikä. Ci kɔn dɔth jɔk. Mi guic piny nan ɛlɔŋ ci di guic ti rɛy nhial. Yɛn wɛy tɛ kɔn right now. Ci kɔn koro Africa continent. So take a label like that. So ko any country kä Africa tiɛn kɛ wɛydun mi di wɛydun dara gɔdɛ wɛydun mi thiek yɛ ki wɛy mi ci independent jɛ kɛ gua bɛr di yɛn lɛny. Ni ma kuɛ base kä leadership. Tiɛn kɛ kuäär mi tekɛ lɔc wec. Mi ŋäc wur nɛ dini kɛk ci dini min bɛ jek ci dini yot bɛ kual. Cɛ dee tɛth duel wec dɔ̱diɛn pal wec jek yot thin. So mi tiɛn kɛ kuäär mi cɛ like that. That's why wecdun bɛ nan kɛ civil war ku bi na yɛ kärɔ̱diɛn. Think about Tanzania, Kenya. Tekɛ kɛ kua̱r ti kɛ lɛt ti kɛn prevent la dia tuɔɔk but ca prevent. Ɛn walɛ kä South Sudan kan establish ala system mi duŋ nɛɛni diaal ɛ duŋ ji̱kɛ ɛ group system. Mi cia jɛ dhɔŋ yɛn ɛ ti nhiam cin go̱r bay dɔ guäl. And then mi ca wee gual kɛ yɛ biɛn la wee nɛ banɛ yi̱i̱r jɛn kul guic nɛŋ na ro̱diɛn nɛ gɛrɔ loŋ. And then kä tëëk division mi ca nööŋ kä Nuer community ko̱di. Kä kɔn community tëëk agenda, national agenda kui̱ nɛ dial bik power. Ba go̱r ŋuɔt ba ram kuany election. There no such thing called presidential decree. Ba ram mi ci thil connection kä county kä state ba wä nööŋ yɛ. Ba lɛt ba gui̱n ram kuany yɛ cɛ kɛɛr kɛ nɛ ni cuc ti nak ro̱diɛn. So ɛn walɛ mi lat kɔn kä social media nɛ dee lat kiɛ dee prevent ko cɛ daa pɛn. Kɛ the so-called MPs Nuɛri kɔn ciɛ Bentiu kɔrɔ, ciɛ Central Nuɛri kɔrɔ, ciɛ Eastern Nuɛri kɔrɔ. All the MPs kä Nuɛri tin lɛt kä national government. Dee kɛ mi ce̱tkɛ nɔ dee kɛn prevent kɛ jɛ daap. Kä government mi tekɛ constitution, there is no way bi generally bikɛ ŋuɔ̱t violate kuk defect. How do you defect a system kɛ kɛl? Kä guic kɛn that is system. How do you defect? Mi tëëkɛ nɛy dee kä US government. National Army thil kɛ mi naŋ kä politics. Cɛ dee ruac kä television ruac kɛ kui̱ ŋa̱k mɛ jiɛk ŋa̱k mɛ gɔaa thilɛ. Ku latdiɛn kɛ National Army for the whole entire country thil mi naŋ kä politics. Guic kɛn politician ni ku ran support kɛ piny a lɔcdu ci bi lat. Kä South Sudan ɛ too far. Nan ɛ lɔŋ kɛ area mɔ. So Doctor Dhol Arjun, ci era mɛ ca era dan. Kɛ ri ni kɔn li̱w tɔn ni ciaŋ ti cuc. Cäŋ ci pa̱ny kɔn ɛ diaal ti West, so we are part of it. Ku yɛn ɛ kɔn kä West bikɛ wä guɔth mi bikɛ rɛp ma thin den ci ni ŋuan bä. Cakɛ nɛ kä cak kiɛ cakɛ yɛn. Ku we are part of the system. Mi ruac kɔn la gaat Nuääri. Ci kɔn mi ŋuaŋ kɛ latdɛ kä ci kɔn mi ŋuaŋ ku ci kɔn ni mention. Kɔn mɛ ci kɔn gor. So one kä solution to all this. So one kä solution to all this. Ko nɛmɛ, ko bɛ rɔ repeat wecdädiɛn, thok duëlädiɛn kä Nuäär. Cɛ bä guut kä Bentiu. Dhɔl ɛ liŋɛ right now. A liŋ, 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 Gatbol, ai. Okay, cɛ ben wa, cɛ ben. All right, let me do something here. Yeah. I think. Yeah. Yeah, as an intellectual, mi dɔŋ bä kä Western Nuer. Ko job dan ko ne te West, a way ko ban cuɔ̱ŋ kä between ku wun ne is good to blame, but bi kɔn naŋ professionally. Kɛ way mi gɔaa, intellectual way, ku bi reason bi lat mi ku disagree kɛ jɛ. At the same time, bi reason bi lat min ku agree kɛ jɛ. Ku go̱r kɔn ne kɔn ci kɛ rɔ bi nyɔk näk. Kä jɛn way politic, politic cɛ nyuur, politician cɛ nyuur, kiɛ lat kɛ politic. It's not about something about thuk. Cɛ thuk. La thuk ni ji̱n bi gua̱a̱r bi thuɔ̱k bi retire. Ci mi ŋäc kɔ retirement. Kä ni dɔ̱ŋ ci jɛ kä senator kiɛ kä Congress kɛ wudun ni ŋuan kä United States. Ram kɛl te 30 years, 40 years, even 50 years, or even more. So mi cɛ thuɔ̱k bɛ radiɛn mi gat gat dɛ bɛl ɣɔn. Ki radiɛn mi gurɛ mi luɔ̱ŋ ɣöö kɛ cuɔ̱ŋ kɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ bɛ politic bɛl join. Politic ɛ mi ci thuk cäŋ ti wec mi tekɛ democracy mi te 100% is still ba jɛ ba bɛ lɛt. Doctor Dhɔl Arjun kɛ kui̱ kä ti diaal lɛt kɔn ti lath kɛ kä Nuer land. Ɛ wee ŋum bi nɛ kɔn change nyɔ kɛ ɣöö nɛ dee lia̱a̱ mi ce̱tkɛ nɔ dee rɔ kap cuɔ̱ŋ dee liŋ la history. So ɛŋu ci rɔ, ɛŋu ci pak kɔ? Min guic, min dee na nöŋ ko̱r ɛn guic ji̱ ɛn dee lia̱a̱ mi kap cuɔ̱ŋ ɛn ka̱n lat kä South Sudan. Ku ti na kɛ willing to do so, ti na kɛ power to do something. Mi ti kɛ system mi ya yath piny, mi dee na mi kap cuɔ̱ŋ. So a system ŋu mi ŋut kä South Sudan mi dee ni dial nöŋ under, mi dee na dial ben understanding ŋu ne we are a republic, so we are inside the Republic of South Sudan. We are South Sudanese. We are one tribe. So cäŋ kɛn kɔn Nuɛri, there is no way ku ram kɔn ni dial bi kɔn ram kɛl support. There is no way ku politic. That type of thing thil ca happen. Jɛn kul guija ci kɔn Doctor Machar support. Ti kɔn kɛ na ku Salva Kiir support is not a problem. That's the nature of politics. Ɛn ni kiɛ ŋu ca miss a Nuɛri. Min dee lia̱a̱ mi kap cuɔ̱ŋ ku ci kɔn lɛn kä 21st century, long 23 years ago. Ci kɔn lɛn kä 21st century. Right now, 23 years after 21st century. Ya, Gatbol, jɛn kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ, ala situation ti kɔn thi̱n ɛn ɣöö dee resolve di kä Nuɔrɛ. Te duɔp rɛw kiɛ diɔk te dee lät ni jɛ tekɛ thi̱n. Min nhiam go̱o̱r ɣöö kɔn assumption ni banɛ kɛ päl. Ko assumption ɛ mi yɔalɛ ignorant. Ɔ mi la diɛw ni mi kueynɛ kä ba lar bɛ lät nɔmɔ. A kɛl mi naŋ kɔn nuŋ kɔn riɛk nɔmɔ. Kuɛ lar ɣöö tämɛ la ɣöö ɛ waan ti kɔn lar kɛ rɔɔdiɛn. Tɔŋ dee rɔ lar kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Nɔmɔ guɛy jɛ kä Nuɔrɛ mi kuanɛ yɛ believe kä bɛyɛ ciɛ mi nan kulɛ lar ɣöö yɛ kɔn te kɔn kɛ more than 100 MP kä Juba. More than that. National MP. Nyuurä kä Juba tämɛ kä Boloman. Mɛ kua believe kɛn ɣöö MP mɛ la wei mɛ lon ɣöö mɛ kua ŋuak nyin wec lat thi̱n. Mɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn nɔ. Mana lon ɣöö dee step up. Cäŋ ɛmɛ i̱ duɔl tuɔk kä Pincala, Muslim. Pincala dhɔr mi duŋ tit nɛy ti kɔn yɔl a bär. Jiöl kɛ MP da̱ŋ rɛw kɛ diɔ̱k rɛy Jubɛ. From Jubɛ wanɛ minä cuɔ yɛ condemn kɛn ɛn i̱ tuɔ dhɔriɛn. Kä cuɔ kumɛ naŋ kɛn MP cu kɛ wä ruac kɛ mi ti thi̱n kua result kɛ ya result, but at least ca ŋa̱c ɣöö tɛk mi lat kɛ. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk cäŋ ɛ kam nɛnɛ ti kɔn tin cɔal Abiɛy kɛnɛ ti kɔn tin cɔal Tuic Mayardit. Mëë yikɛ yiëë arä na. Kuany MP ni kiɛn ti tekä Jubɛ ti nyuur kä Jubɛ. Kɛ kɛn tëë lon nɔ tëë ca lon nɔ ca kumɛ engage. Ɛn ɣöö lon nɔ wec nan ba ŋɔa ba kɛ resolve dee lɛl i̱di. Tämɛ nɛ kɔn mi la nak rɔ̱diɛn. Yemɛ nin tɛɛr amɛ ruac kuɛ päl ɣöö dee resolve. Mana lon nɔ MP ni kɔn mi yɛ mi tek wi̱c leny kɛ MP ni nɛn ti kɔn kɛ. Okay. Ko kä South Sudan nyin kiɛ tanɛ kɛ MP ni. Riɛk Machar yio̱w rɛy cɛ MP ni diaal yɛ kɛ la̱thin. So nɔmɔ nyuuth jɛ jɛn kual lar wän nanɛ wä kɔn. Min kua assumption lär na thin jɛn. Bi na wä jɛ ruac na wala ŋɔ tämɛ ci UN wenɛ. Ba kɔn ɔrɔ America. Ba kɔn ɔrɔ UN. United Nation gɔ̱r jɛ duel gɔ̱rä for like any other subject. Ci simple thing mi bi wä lat ni wi̱i̱ kueer UN ɛŋu. Ɛmɛ kua is study for many years. A professional actually. Wei inan lät kɛ jɛ. La wä cia mini la pɔr rɔɔdɛ wä dɔɔdɛ pɔr kac sini. Lon nɔ jɛn bɛ wä bɛ duŋ lɛr ɛmɛ nan lon nɔ bɛ wä resolve. How? UN bɛ luɔdi. Got it. Ma ɣän di Garbul kɔn assumption banɛ kɔn wä inɛ kɛ. Nuɔrɛ go̱r wä ba lar kɛ wä UN. Thilɛ wei mɛ dee luɔk ji̱. Gër wä ji̱n mi ci rɔ bar dhɔru. Kä tɛkɛ kuän kɛ wä jɛn ɛ business ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛl kɛ business in. Bɛ kuän ba kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guamɛ te kuän mi thilɛ access bä kuän mɔ kɛ wä dee noŋ ji̱ ca bi noŋ ji̱. Kɛn pua̱nykiɛn tekɛ camera. A lot nɔ mi nan ci tuɔ go̱r kɛ wä ba research wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ wä ba wä use cieŋ kɛl ba wä resolve problem tɔkɔ. Kɛ wä social problem. So min ji̱n ni jɛn lɔŋ a wä jɛn ba camera käp ba report lot nɔ ba gɔr ba compile. Bi IO ben kɛ report ɛ ba gɔr piny. Bi kumɛ Salva Kiir ben kɛ report ɛ, bi ram mi ciek ɛ ba gɔk ben kɛ report ɛ ba gɔr piny. Cɛ mi ni wä kɛn ni nɛnɛ tɛk mi kua solve thin. Kä mi tɛk mi kua solve kɛ report garɛ ni Obasanjo. Obasanjo ala former president of Nigeria. Mi dan ya nuɔri ni kɛ 2013. Ca kam wä jɛ ni nɛnɛ bɛ report ca moc intellectual diaal kä East Africa. Kiɛ Africa in general manɛ West. Ala wä ca kä jiɔ yɛn ala wä liaam i̱ tuɔɔk mɛ bɔrkɛ tɛkɛ mass killing kä Juba. Kuɛ investigate ca kä moc yio̱w diaal ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë a wä lɛl kɛn wä wä lɛl ɛ project that. Ɛn puɔ̱ny kä wä diɛn wä wä lɛl la project kɛn ba jiök arɛ duɔr bi bɛ raar nɛ ɛ bi bɛ raar next week ɛ bi bɛ raar cu duɔr te ni kɛ years and years. Ci report cɛ bäk raar. Ki̱n ɛ guic. Ala wä kä wa yin a li̱w thi̱n kɛ UN. So yɛn nuɔrä ti ti lat yɛ ti ɛ ɣöö di ɣöö yɛn ɛn go̱o̱r ɣöö tɛ ti ŋuan lɔŋ te bia woc wi̱i̱dun. Ka thɛn ɣöö nɛnɛ tekɛ UN mi dee kɔn dil guey kɔn nuɔrä dee na luä nɔn go̱o̱r ɣöö dee nɛ woc wi̱i̱dan cuɔth yɛ wi̱i̱dun tɔtɔl. Ala wä ciɛ one of the solution kä kɔn. Go̱o̱r ɣöö nɔnɔ bia woc nɔ kɔn mɔ lat jɛ lat jɛ through experience ɛn cɛ mi cɔal international. Ala international relation cɛ kɛn kä Iowa State University. Ala wei nan ku lät kɛ UN ŋa̱c jɛ. UN cɛ raan cɛ yi luäk thilɛ mɛ cɔal UN dɔ̱r mi exist. Ti kɔn ku exist kɛ individual nation. Ala country kɛl mi yekɛ ɛ lɛl ŋuan ɣöö den wee de kɔn luɔ Ethiopia. De lɛ te ni jɛn kɛ ɣöö de thiak kɛ thuɔk. Kɛ ɣöö di ko mi kin cäŋ kuan puc ni nɛ kɔn tin tekɛ bol man kɛ nɛ ri ruac kɛ de den tekɛ hope thin nɔ. Dhan ɣöö ba lar ba kɔn luɔ ɛ UN. Nɔmɔ go̱r ɣöö Garbul a wuɔckɛ nuɔrä jɛ wuɔckɛ wi̱i̱diɛn nɔ. Thilɛ UN mɛ bi na luɔ. Rɛw däm dɔ̱ŋdiɛn nyin go̱kä. Yes, ɛn mɛ ya lat ɛ go̱k gɔaa. Lakin go̱k cɛ rɔ lät kä rɔadɛ. Ala wä ti kɔn ti cɛ lat kuakä fulfill kɛ tet. Ɛn na ba kä go̱r wä gar go̱k yɛ ŋu lɛl kä jɛn ɛ dee lɛl di. Okay. Cia bi wee nɛn ɛ okay yɛn ɛn tämɛ, for example, bia peace bia sign kɛ ram mɔ a dudun. Ɛ lem peace nan yɛ sign. Cia yɛ bi wun negotiate bum. Mi bia petdun bia wä lɛl bum. Mi derɛ wee kala lun wee jɛ lɛl kɛn ɛ cäŋ ram mi derɛ ba cuɔ̱ndan ba wä kam kɔn go̱. No, ma tɔ̱tɔ̱ cikɛ lät. So tɔ̱tɔ̱ go̱r wä banɛ kɛ ala wä bi Nuɔr kɛ, bi Nuɔr bɛ län ala Nuɔr bi ta 21 century. Ɛ jɛn bi nyin kɔn bi kulɛ wee wä. Rɛw dɛm dɔ̱ŋ diɛn ala wä leadership min tekɛ kɔn. Go̱r wä leadership ba nyɔk kɛ shape. Ba nyɔk kɛ shape. La wä ta̱a̱ dɛm nan tekɛ jɛn tämɛ. Go̱r wä ba build through wä dɛn bi na tekɛ unity, banɛ tekɛ negotiation, banɛ tekɛ man nɛ kam nɛ kɔn. Ba ŋɔa lun banɛ kɛ resolve. One of the way nan banɛ resolve ŋuan wä ŋuɔt kɔn banɛ kɛ review. Te la te kɔn nɛ wän dhɔran. And then therefore bɛ kulɛ ti ku banɛ rɔ luäk. Mi tɛkɛ mi canɛ nɛn jiäk, wee jiäk ca jac jiɛ, yɛ ta̱a̱ nan lo̱n nɔ min wäk ma wee cie manɛ nä. Ɛmɔ kä Nuɔr culture kiɛ Nuɔr law. Ɛ wrong. So mi yekɛ nɔ mi ca jɛ Nuɔr ɛ ɣöö jɛn ɛ wrong, mana wi̱c mi Nuɔr ɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ thut duël kiɛ da̱ŋ ŋuan. Tekɛ kɛ luaŋ kɛ ɣöö ala wä min dee luaŋ one of the solution. Min dee ni yekɛ nɔ luaŋ ɛ ɣöö yɛn bia wä kä resolution kä ɣöö yɛn bia mi yɔl mut bia yɛ naŋ. Okay. Mut mɔ mi wia yɛ wä naŋ bɛ ŋu wä solve ala wä bɛ nɛy di kɔn lun nɔ ti ya boŋ bo bɛ problem nan bɛ wä solve. Bɛ ram nan in ci mi ci jɔr no̱o̱ŋ rɛy wec. Ko mi no̱o̱ŋ jaŋ cien mi no̱o̱ŋ ni jɔr wi̱i̱dun wi̱i̱ Nuɔrɛ. Ɛ bɛ nä Nuɔrɛ. Mana lun nɔ kɛn thut duël kɔn diaal kulumɛ a mun naŋ kɛn. Guɛy yɛ jɛ problem mɔ ni dee resolve quickly. Derɛ thuɔ̱k ko jɛn ɛ cɛkɛl cɛrɛ ko̱r jɛn. Jɛn guɛy nɛ problem mɛ. Cu ɣöö den ɛ lar ɛ lun ɣöö tekɛ mi dee la̱thi̱n. Ɛ ku jiön mi wanɛ wee nɛnɛ lun ɣöö kɔn nɛnɛ jiön ɛ na nɛnɛ lun ɣöö cuarɛ yiëëth. For example, yɛ ruac liɛŋ lar kɛ Riɛk Macar tɛmɛ wa yɔr ɛ gar telephone. Dee ko̱r kap cuɔ̱ŋ ko jiök ɛ Kiir lun ɣöö wur ko̱r mi yɛ kap cuɔ̱ŋ bi nyin kɔn jiɛ kä Juba. Ba kɔn jiön ɛ ji̱ East Africa, ko kɔn ji̱ East Africa pay nɛ kuäär jiɛ thi̱n. A lot of problem. So a lot of issues te kua na lɛl. So tɔ̱tɔ̱ cikɛ lät kɛn diaal. Min lät län ɣöö di län ɣöö ala ɣöö min lɛl gat kɔn ɛ ɛn ɛ gar ma bäk kɛɛl kɛ Salva. Ɛ cɛ wä kɛ Salva Kiir mɛ ci kɔn nä. Ɛ ɣöö ca kɔn nä go̱o̱r ɣöö ca bi par wec Garbol. Ɛn ɣöö ca di thaw. Ɛ ya kɛ nä Kiir. Go̱o̱r ɣöö nɔmɔ ala ɣöö the way nan wec mi lɛl kɛ nɛ nan tämɛ. Ɛ ɣöö mi wanɛ wä maar kɛ Kiir ɛlɔ̱ŋ ma wi̱c min banɛ par wec. Kɛ wi̱c min lun ɣöö canɛ peace sign. Kɛ cɛytan mi ci kɔn nä, therefore mana lun ɣöö we forget about it. Kä jɛ nɔn la ɣöö thil mɛ ya lɛr kä nɛ kɔn. Okay. So nɔmɔ guɛy jɛ jiɛ. So min dee ko banɛ lɔ banɛ kɔn banɛ wä wee mɛ cɛk bi nyɔn nä. Ɛ jɛn wä kɔn banɛ la cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱r nan tekɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱r tekɛ thuɔ̱k wä di mi tekɛ general lan mi cɛ jiɛn cɛ wä kä Kiir ca ŋa̱c cɛ wä kä Kiir ca confirm. Kuël ɛ wä luny raar. Ëë nɛnɛ lun nɔ jɛn wëë rɛy lɔkä. Jɛn ɛ wëë yiëë gal lɔkä. Whether wëë prove rɔɔdɛ tëëkɛ jiɛ kiɛ cɛ rɔ wä prove. Nɔmɔ go̱r ɣöö dee condemn ɛ Nuɔrɛ diaal ɛ cäŋ ɛ ji̱n general mi te kä Kiir kiɛ ji̱n MP mi te kä Kiir, ɛ ji̱n general mi te raar, ɛ ji̱n raan opposition, dee ram mi dee condemn. And then therefore mɛ yɛn ɛ condemn kɔn diaal dee nɛ nuŋ mut dhar. Dee duɔlɛ mɔnɛ dee wä thia̱y piny. Mɛ ya thia̱y piny kalas. Lun nɔ nɔmɔ guɛyɛ dee kɔn nuŋ mal dhɔran kɛ guɛyɛ. Ala wä dee kɔn nuŋ mal kɛ ɣöö di ɣöö mi tekɛ mi go̱r ɣöö ba confront. Mɛ ɣöö yiëë kɔn kɛ Kiir banɛ duŋ Kiir banɛ ɣöö guic. Ɛ ɣöö Kiir dee kɔn yiëë kɛ jɛ di kiɛ dee kɔn mat di mɛ ba Kiir juɔc raar di. Okay. Kä mi tekɛ ram mɛ lun ɣöö mɛ guɛy nɛ yiëë thɔl kuäär. Ma ba jiö ji̱n kuäär ciɛ luäŋ. Ko ci Nuɔɔri yikɛ luäŋ kɛ gaŋ. Ana lun ɣöö mi yi Nuɔɔri luäŋ kɛ gaŋ ta̱nɛ kɛ luäŋ ko kɔn denɛ buɔ̱n ni denɛ lɛl. Dee na dee kɛ ciek tɛk ram mi ca nɛn la wä bɛ Nuɔɔri bɛ kɛ luäŋ kɛ wä bɛ kɛ rol. Kä bɛ kɛ mar bɛ kɛ protect. Therefore ram mɔ dee kam wä nɛn lun ɣöö derɛ Nuɔɔri lun ɣöö derɛ kä both. And then dee card mɔ dee play nationally kä wä lun ɣöö dee lar wä nɛn da national leader. Ɛn nɔnɔ dee kä kuany na min kin from Sudwele. Dee kɛ wä ni dee wä kä national dee na kulɛ wä present. Kɛ kɛn nɛy dee nyin kun dee kulɛ wä lɛlɛ kɛn. Ci tɔn nɛy ti dee kuany Kiir. Nɛy ti kuany yɛn ti lun ɣöö power min lar kɛ kɛn, ruac in lar ɛ. Ca wä lat ni duŋ Kiir nan lun ɣöö. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn in guɛyɛ tin mec kä lɛ mi nan te kɔn thin derɛ resolve. Dee wä dɔŋ dɔŋ diɛn ɛ through education. Yɛ education kuan la lɛl ni mɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko di ko Bɛ na jakä bɛ aware. Many people in terms of jakä social media like nɛ Gar Yala Dɛn Tɔaŋ has been allow take a ruac mi la latdɛ all the way. Ɛn yɛn Nuɔrɛ ti kɔn cɔal ɛ 39 law. Ti la lar kɛ yɛ Dɛn Tɔaŋ nɛ. Guɛyɛ kɛ kɔa. Kɛn in terms they are in making. Lät kɛ la wä komi wä wi̱i̱ kɛ bikɛ bi jiɛ la wä lät kɛ kɛ dial thɔ. Tɔtɔ dee yɛn kɛ la every time mi ci Nuɔr mi tɛ mi tuɔɔr rool Nuɔrɛ. Kua kɛ share nyɔk kɛ activate wä bi kulɛ lät. Bia kulɛ ŋa̱c wä mi nan lɛɛr rɔɔdɛ ala strategy ŋu lɛɛr rɔɔdɛ di. So tɔtɔ kɛ kɛn ti kɔn kula gɔaa kɛ wä lono through education bi na rɔɔdɛ educate. Bi Nuɔr bi la aware. Kodi bɛ ŋa̱c ɣöö lɛn kɔn tanɛ ko̱o̱r. Which mean lo̱n ci bi riŋ ni kɔn kä ɣöö ɛ program banɛ riŋ kä UN, banɛ riŋ kä kɛmni, banɛ riŋ everywhere. No. Ma go̱r ɣöö kɔn ba rɔ nidhamu. Nidham mean la ɣöö kɔn banɛ rɔ nidhamu ɛ nɛy la nɛy rɛ tekɛ riɛl. Which mean yɛn na mi yar nidhamu nɛy te riɛl ma lo̱n riɛl mɔ bia riŋ thi̱n kɛ ɣöö bia yɛ wä thuk. These are the solution, Garbo. Thil kɔn solution dɔŋ bia wä jɛ wä kala, ɛn tämɛ lunɔ ba kɔn luɔ UN, ɛn tämɛ lunɔ, dɔŋ bi Ŋundɛŋ bɛ ben ba den la wä bɛ kɔn bɛ lɛl. Ni Ŋundɛŋ ka ba jɛn ma mɛ lunɔ mɛ nyin kɛ mɛ yɛn kɛ lät lät. Ɛn puɔth la wä jɛ ɛn Kuoth bɛ wä kam ram mi ŋäc mi nan lunɔ lärɛ. Okay. So ram mi tekɛ mi lärɛ. So ɛn kɔn ŋuak car bi puɔth lät ni ɣar. Ŋuak lar kɛ kɛ tet. Kɔn lanɛ. Mi tekɛ nɛ kɔn ti nakɛ kä guic kɔn kä nhɔk kɔn Nuɔrɛ wä Nuɔrɛ dee ti thin. Ma ithin luɔt ban wä ban kɛ wä luɔ. Cäŋ ɛmɛ ya mëë ca ga wäär ca ka attack ya kä moc thok wäk ja̱a̱ŋ thin, wäk ji̱ kumɛ thin, wäk tɛɛt thin. Ni ɛ lɔw ti kɔn thiee kä ŋuan ɛmɛ kä border dhäl ɛn ɣöö ba mut naŋ. Ba rɔ kul nhɔk di gaari. Okay. Ɛn nɔ ɛ lɔw mi yan ɛ yiëk ɛn tämɛ yiëk na wa kä ŋa̱c ni jɛ ɣöö nɔ tuuk kor ɛ Salva Kiir. Tämɛ dɔk kɛn tɔ nakä ku yiër ɔ. Ɛn ni yɔl ɛ ga wäär kɛnɛ dɔk ɛ jɛn ku yiër ɛ jɛn Kiir ɛ yɛn ŋi̱i̱c ɛ jiɛl. Ala within 1 hour dee kɛ cop lɛr. Why not? Min pen na wä ba mun naŋ bia rɔ ɣɔr ɛŋu? But this is a problem. Ɛ wä yɛn ca yɛ da ɛ Kiir cäŋ lo̱k kɔn ɛ bä. Ma te ma yio̱w Kiir lät kɛ lɔŋ kɛ kɔakɛ mäni 30 ma pastor ɛ kɔn. Kɛ ɣöö bɔl di kɔn in duɔth kɛ guiy duɔth kɛ shabab ma yakɛ duth lɔrä. Biɛ jɛ pastor ba yi bɛ lɛl kɛ duɔm yɛ jɛn ba nɛ ku ba wakɛ bɛ ba wɛ yakɛ busy kɛ ti ci lät. Pen kuakɛ lɛ kua time diɛn lɛ waste jiök kɛ lun nɔ nɛmɛ. Kä ca dhɔru mac kä ca inä ca i displace. Kua ilɛ jiök bɛ duth bul. Rɛy situation ni kä kɛm ti kä dɛn manɔ ma ciɛ thuɔk ma di jɛ ciɛ thuɔk. Bul in di lɛ duth ɣöö ji̱n bia nyuur garɛ can rɔ jɛ kä kɛm kä Ethiopia, ca rɔ jɛ kä kɛm kä min cual Uganda kiɛ Kenya. Sɛ yi garɛ tek mɛnɛ ɛ jɛn bi tek kɔn. Bia rɔ thiec yɛ na. Mi ciɛn jɛ nɔ, and then what can you do? Bia duɔl ti yɛ kɛn tɔ brainstorming ba yɛ naŋ kä ɣöö yɛn bi Kuoth kä ɣöö yɛn cär yɛn. Bi Kuoth bɛ yɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p in gɔaa nan lon ɔ dee yɛn la. Most of the kɛmni diaal guɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti garɛ ɛn cɛ mɛn yɛ instead mɛ lär kä ti diaal kɛmni diaal. Ala wi̱i̱ diaal kɔn i̱ cop ri̱wdiɛn wi̱i̱ di la wakä lɛl kä kɛmni. Ni Israel guɛy today bumɛnɛ ma kɛn wäk a lot of refugees kä European countries. Kuarɔ lɔ wä organize kä kɛmni kɔ ya jɛ kɛn ɣöö te mi te wi̱i̱ mi dɔŋ ciɛ ala thilɛ meaning. I̱ yɛ kɛ te dhɔru. And then lon mi ya i̱ ku juuc, ya i̱ ku juuc bi ku car agɔaa. Dhɔr nan ci wä thil bi rɔ wä rial kä ci wä nyuur ji̱n ëë bi ɛ jak guac ciɛŋä. Nɔmɔ bä ɛ rɔ. So ɣän di ɣän kɔn Garbol kɔn car nɛ lɔŋ ko banɛ allow situation nan te thin tämɛ kɛ kɔn bi resolve. Ciɛ nɛy te kɔŋ. Cuɔnɛ la lanɛ ba lɛ guiy generation mɔ yɛ generation Ŋundɛŋ ɛ dan ɛ bur nɛn wä. Karɛ kä gar yɛ yiël ma lun wä mɛ ni generation bɛ wä ɛ kä kuɛ path kɛ jɛ wa jɛ kɛn ɛ lɛm nyal mɔ. Ma na nɔmɔ ɛ rɔ ko kɔn canɛ gat gan kɔn canɛ kɛ moc kɛ lar mɛ dit lɔŋ. So ŋuan wä kɔn dee kɔn rier nɛn garɛ ɛ duŋ Salva mɛ wä. Garɛ a ku kɔn tim kɔn generation mɛ. Ɛ mɛ thu kɔn a thu kɔn. Komi wan ɛ wä lɛl wan ɛ wä la lɛl ma banɛ a cheap. And then lunɔ bi nɛ kɔn kɔn balɛ bɛ enjoy kɛn. This is the way mi lunɔ bɛ leader ti kɔn in nhɔkɛ ni hotel tɔy na kä hotel lunɔ bi tɔy hotel bi päl. Ram mɛ jɛn ɛ tɛ dɔr kä nhɔk wä nɛnɛ tɔy ɛ ciek lunɔ bi tɔy ciek bi päl. Ti ŋuan diaal mi nhɔk wä ji̱n nɛnɛ lunɔ bi mi̱th kɛ kuän mi gɔaa mi mɔ yɔt yɔt ladhim bi päl. Tɔ diaal ɔ ɛ sacrifice ɛ wä yɛn bia yaadun. Bia ɛ woc. Ya ca woc kɛ ɣöö yɛn ɛ lun ɣöö ɛ wiaa ɛ nhɔa te gɔw. Kä yɛn ɛ lun ɣöö ɛ kala lun ɣöö bakɔ ya woc. Ma lun ɣöö cɛ gɔaa. Yɛn cuarɛ yio̱w nhɔk. Kɛ yio̱w kɛ cɛy-tan ɛ gaar. Okay. Ɣän ɛ di ɣän ɛ kɔn banɛ rɔ nɛ dhämu. Ci ben ni gua̱a̱th ni tämɛ ko ba rɔ rialikä ni kä kɛmni. Go̱rɛ duɔlä wänä piny wänä kä ministers kɔn MP ni ca bɔw ni. Lazim bi na duɔl ko ɛn tek nuɔrɛ wee di at this time. Nɔmɔ gar bol jɛn nan bi problem ni ti ni ti yek ɛn ti bi kul solve. So jɛn nan in min dee lar ni ŋäni cɛ gɔaa lɔŋ kɔn Kiir mi nööl kɔn. Mana lun lo ni ɣöö jɛn lun bi nuɔrä bikɛ tekɛ. Lun kɔn lun denɛ kuɔr jɛ denɛ power jɛ kä South Sudan. Ɛ jɛn nin totally min lun mi lɛl cap diaal kɔn wee cap ti kɔn. So kɛ mi yɛ kɛ nɔ jɛn go̱rɛ strong leadership. Mi bi cap bɛ tɔ bi cap ti kɔŋ ti leny kɛ cap Salva Kiir bɛ ɣöl ɛ wä nyɔ cap. Jɛn bi riɛk mɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱c. Otherwise mana lun nɔ riɛk bɛ kɔn guɔr lɔŋ. So jɛn Thank you. Thank you, Doctor Dual. Thank you. Nɛmɛ jɛn the by end of our show. Bɛ last word bɛ kam däman ɛn Gatwec. Yɛn ɛ diaal cɛn bɛ jɛny walɛ kä show ku ca ci ni tikɛ 3 hour. Ɛn mɛ tuɔk jɛ cɛ ruac and then you got them join. Gatwec, final word, any welcome. Ya, ni thank you nyɔk Gatbol. Diɛ wecɛ. Bä jɔw dɔ bä nyɔk mɛ mat jɛ kɛ Doctor Dual Arjun. So jɛn thiakɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ solution nɛ banɛ jɛ jek di. Thiakɛ loŋ. Duni ɣöö min bi kulɛ buɔ̱m kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kulɛ tekɛ nɛy ti tekɛ jiöth ti gɔw. Ti cɛ ni kɛ ruac ɛ ca lat Muthɛ mëë naŋ gat Israel raar kɛ Egypt. Ɛ jɛn ku kɔn lɔ go̱r ni. Kɛ banɛ ram mi ruëëc mi bi jɔwdɛ. Bɛ jɔwdɛ bɛ liŋ, bɛ liŋ ni jɛ Nuɛri diaal bi kɔn ɛ yi go̱r. Kiɛ bi Kuoth ɛ go̱r rɛydan. Then bɛ min ca ku lar nan Doctor Dual Arjun bɛ kulɛ wek ɛ gua̱dɛ. Kɔn tämɛ ni mi ci rɔɔdu thiec kä US ɛn gua̱a̱th mɛ ni gua̱a̱th ti thi̱n ni ɣöö nɛnɛ jɛn ɛŋu mi dee ɣä yakɛ jɛ rol mi rol gua̱a̱th dɔɔŋ ni wal kä Junub kä South Sudan. Kä jɛn mun ëë ca tɛɛr ɛ gua̱ndɔɔŋni kä jɛn dhɔra mɛ dhɔra. Min dɔ̱ŋ dee jal thi̱n ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ nyam cɔl i̱ col am dee jal wi̱c ca rɛ gɔk gɔk. Kä jɛn wi̱c dee rɔ gɔk thi̱n. Cu mi wi̱c ɛ wä liŋ nɔmɔ jɛn bi solution ɛ bɛ mal thia̱k. Kɔn tɛmɛ ni diri ɛ cu lar ɛ mi ɛ ji̱n politician mi ciɛ lar ɛ ɣän. Mi ɣöö ca lar ɛ nɛnɛ ca na bi wä näk nhiam Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn kuenyɛ ɛ ni ɛ mi weŋ ɣöö woc bä nyuur. And then yɔ ci bi nyuur ji̱n bi ral ɛ du min guic min mi lat ɛ biɛ wä lat. But ɛn tɛmɛ ni ci kɔn dual kɛ dual intelligent kɛ financial bä. Ci kɔn stable bä. And then kä ji̱ Africa ti la alɛ ti kɔn la Nuɛri ti kɔn, they are very strong. Ko yɔ mi ca duɔl la de kɛn la kɛn ɣɔ̱kiɛn la kɛn ka näk. But kɔn ni tin tekɛ yio̱w yɔ banɛ ben fail kä kɛ kɛn kɔn la disaster bä ni kɔn ji̱ yio̱ni. Ko nɛn wecɛ te yɛn thin ɔ la yio̱w kɛ. Mi ca kɛ cak naŋ la ca kɛ wä däk kä na yɛn jek ni rial kɛl la rɔm wä ci kɛ yuɔr la wä ci yio̱w ti ŋuan ci kɛ jek lɔ. Di na wä näk kɛ kui̱diɛn. Kä solution ɛ guecä jɛ la ciɛ too far along. Ɛ one day kɛ ruadɛ. Ko we try to dee kɔn luäŋ kɛ funding bä kɛ yio̱w kɔn. Riɛk ni ɣöö nɛnɛ ba lat ba liŋ bä ji̱ ni nath kä bä lɔc nath. Ce̱tkɛ mi pay lar Doctor Luath Dhual lar jɛn ɣöö nɛnɛ jɛn. Go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ lar kɔn generation mɛ a ku thɔk kɔn. Kiɛ bɛ tekɛ ji̱ luɔm. Ku kɛn ti yɛ kɛn tɔ̱rɔ ti nak kɔn däm ni ro̱l Nuɛr kɛ ji̱ luɔm. Kɛ cäŋ ni ɛn kumɛ mëë di̱i̱t ɛ jäl kɛn nɔ car mëë nööŋ kä Pagak ni riɛ da̱k jɛ kɛ ji̱ luɔm. Duŋ mi thil ji̱ luɔm ci kɔn dee ŋot kɛ ruac ɛ walɛ ni kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ci ji̱ luɔm rɔɔdiɛn mathin cua kumɛ Riek Machar cua däŋ ni kä Gadiaŋ all the way to Ethiopia. Män thianä ni mɛnɛ. Ɛn tɛmɛ ni mi cɛ ku ben kä kɔn kɔn Nuɛri go̱rɛ jɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan thiec ni gɔaa mi ɛn pɛr yom mi la ruac ji̱ thi̱n ni mi ɛ very strong dɔ̱ŋ dee kɔn Nuɛri dee ki indicate thi̱n bi kɛn liŋ. Ɣɔn kä go̱o̱ri jɛ ɣöö banɛ jɔwdan banɛ jɛ kam nhial kɔn diaal kɛ ɣöö banɛ jɛ la̱t na ɣöö wuni liɛŋ ni rɔ. Dɔ̱ŋ bi Kuoth kɔn moc kɛ ram mi rui̱c mi bi cär kɛ ta̱a̱ ɛ dan nɛ naŋ kɛ gat Israel raar Muthɛ bɛ ben. So yɔ bɛ kɔn diaal cɔn jɔw rɔ bɛ liŋ. So bɛ kɔn bɛ la duɔ̱ɔ̱p nɔŋ dee wä kɛ kɔn. Kɔn tɛmɛ ni canɛ yic kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p gɔaa wä kɛ kɔn. Kɛ guic kɔn ni ciɛ min ca lar ɛn tɛmɛ ni yɔ ci ko̱r cu tuɔɔk banɛ wä UN. Nɛy ti lat kɛ UN bɛ cikɛ ji̱ rɛ cieŋ kɛ kɛn gɔ̱a̱r bä. Kɛ jɛn confusion la lɛl kɛ. Yɔ ci cu cop lar wä bi United Nation bä wä thi̱n. Kä ɣä dee cär kɛ min ca lar Doctor Dhual ar jɛn dee mat kɛ jɛ. Ŋuan ni buɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. Nɛy bɛ ru jɛ ram min very strong than UN. La UN ɛmɛ ɛ one of the subject mi gɔ̱a̱r kɛ ni jɛ duel gɔ̱rä. Mi ci wä duel gɔ̱rä rol ɛmɛ, ci wä duel gɔ̱rä ci mi cɔal international relationship ci naŋ kä ci wä bak. Ba wä nyuɔ̱th ni ji̱ kɛ wee la raan nyuɔ̱th kɛ subject mi dɔ̱diɛn wä la lätdɛn ɛ la lätdɛn. Ciɛ very strong ɛlɔ̱ŋ mi dee use nɛy ti ŋuan. Refugees bi ni ca tok ɛ kɔn kɔn Nuɛri. Min banɛ ŋäc. Ciɛ buar ɛ ɣöö wä kɔn kä refugee. But kä ciɛ buar bä. Ɣöö loc kɔn dhɔran bä. Thilɛ mi la too late thi̱n, kä thilɛ mi la new thi̱n, kä thilɛ mi la old thi̱n, kä ti diaal ti ca kɛ la̱t ni wal before. Mi ca dhɔran ni ca däk ca ni wä kä refugee kä neighbor country ni kɔn. Well, dee kɔn loc dhɔran. Canɛ bi loc dhɔran ni kɛ ɣöö kap kɔn tet kɔn ni ci dhɔran ni cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö dhɔran min däk ɣöö nɛ tɛmɛ ni. Many thing tekɛ ŋuan tekɛ thi̱n. Te gɔ̱a̱r kɛ tundiɛn, te ɣa̱l kɛ tundiɛn. Te nɛy tin te rɛy cieŋ bä tekɛ tundiɛn. Cɛ na lar ɣöö nɛ nɛy ti da̱k kɛ ro̱l Nuääri kɛ gɔ̱a̱r. Kɔn tɛmɛ ni, instead ɣöö ji̱n gɔ̱r bi thuɔ̱ŋ ni ji̱n bi wä rɛy cieŋ. Bi jiɛn ni ji̱n dha̱a̱t ku gan muɔr kɛn ciɛ muɔr nyɔk wee no̱o̱ŋ rɛk. Ciɛ ji̱n däk dhuaar ɛn tɛɛni. Instead ɣöö bi loc jɔk. Ciɛ tɛɛni ci kɔn nhɔk ɣöö loc kɔn jɔk. Tɛɛni ruac kɔn do̱ŋ dee tëë ram mi juɔ̱ŋ gan man ɣöö cuarɛ te wi̱c wuni bia rɛk. Rɛk rɛy cieŋ i̱ cɛ jiɛk. Cikɛ kɔn da̱a̱k ɛn tɛɛni. Kä solution ɛ thia̱k ɛ gat bol. Mi tëëkɛ wɛy mi do̱ŋ dee kɔn ɛ lɛl kɛ jɛ ɛn solution ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛn raan kä Nuäär mi la cɔl rɔɔdu dɔŋ lɔcdu ɛ ji̱ Nuäär. Ku ji̱n ɛ MP, ku ji̱n ɛ ŋu, ku ji̱n ɛ ŋu. Ji̱n ciɛ nhɔk ɣöö ba ji̱ yak, kiɛ ci yak lo̱k jɛ. Mi lo̱k yak, biɛ lar ɛ bä wä thi̱n ŋuɔ̱ɔ̱m. Kä mi nhɔk yak, bi ji̱n cuac gua̱l luɔm ba yuŋ ŋa̱c ɣöö ji̱n gua̱l luɔm. Ciɛ mɛ te ji̱ luɔm thi̱n ɛ ni̱n tɛɛni. Ko nɛy ti nak na ti cɛ wut cual ma guek mɛ ɛ yak ni jɛn ko cɛ yak cɛ accept. Mi cɛ nyuur kɛ nyuur ɛ cäŋ ɛ dan ɛ cɛ nyɛ jany pal lat ɛ cɛ lat ca kamɛ riɛŋ mɛ ca rɛ cikɛ nyuur kɛ nyuur yɛn. Dee kɛ cäŋ kɛ puɔr ɛ la pur kɛ lɛr ti mi kuc a affect thin. Kɛn te ni kɛn na näk nɛy ti ci li̱w te bɛ kɛ nyɔk ɛ luc jɔk ma guek. Cɛ kɛ bi luɔc jɔk rol Nuɛri cɛ cu näk ni gat Nuɛri thil gat jan di cɛ wä näk. Nam ni shame on him la lar kɛ liŋ ni the guam ni. Ko ji̱ näk ni gat muɔr, näk ni gatku, näk ni future ru. Kɛ ti cual i̱ yio̱w. Yio̱w di näk na bi dhaat jiɛn kɛ ni ɛn kä Unity State. Yio̱w kan, yio̱w dhɔaarun. Näk na kɛ yio̱w dhɔaarun ti kam kɛ ji̱ wun mi cie ji̱. Tëëk cul jɛrɛ kɛ ji̱. Ɛŋu ci thäl bi kiir ɛ la̱t ni lɔ̱ŋ mi dɛr mi dee leny mi dɛr leny na. Mi wä ni jɛn dɔɔr wee go̱o̱r dɔɔr kɛ mëë wee na go̱o̱r dɔɔr kɛ jɛ. Mi cɛ lɛ jek näk na mäni jɛn dee näk. Cɛ mi ca lar mi naan Doctor Dhual ar jɛn. Kɔn Nuɛri ɣöö te kɔn kɛ weakness mi di̱t. Ko ɛn Maguek la thuɔ̱k. Mi rol lɔɔk ɔ ca secure thilɛ mi dee kɛ lɔl ɔ affected kɛ morally. Ɛ thilɛ politic duŋ Salva Kiir Mayardit thilɛ thin. Why not? Ca na jiɛ, ci na jiɛ ni dee na wä kä Bentiu. Dee kɛ wä, dee kɛ wä yieth kɛ Maguek. Mi nakä ni puɔ̱nydɛ dee näk. Yɔ ca näk kɛ Maguek ca ŋa̱c cɛ li̱w. Dee na jiök, this is how we gonna kill ourselves. Ko te kɔn kɛ riɛk mi dɔ̱diɛn. But yet, Kac Bol diɛ jɛ riɛkdan kän kɔn ni ŋa̱c. Kɛ nɛy ti kɛl kɛl ciɛ ŋa̱c ɣöö Nuɛri tekɛ riɛk tɔ̱nɛ. Majority of Nuɛri kän kɛn ŋa̱c ɣöö tekɛ riɛk. Cäŋ in banɛ riɛkdan banɛ ŋa̱c ɣöö riɛkdan ni nɛmɛ nɛnɛ. Kɔn diaal. Banɛ solution banɛ jɛ go̱o̱r kɔ banɛ ciɛ ji̱ rɛ cieŋ. Kɛn ni mun ni ca nyɔp ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ti jiɛk la ri cä go̱o̱r jiɔ dɛp yɛn Salva Kiir. Yɛn dhadu ya te dun mathin. Ko Kä mi yɛn jiök kɛ te cuarɛ rɔɔdun näk ŋot näk kɛ rɔɔdiɛn. Mi cieŋ ca kɛ jiök wä yɛn cuarɛ rɔɔdun cieŋ jiäk ŋot cieŋ kɛ rɔɔdiɛn jiäk. La ca kɔn jiäk la kɔn nɛy ti thil rɔ loŋ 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 kɔn Nuɛri. Kä tëkɛ mɔ cɛ tekɛ kɔn, cɛ tekɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kä cɛ tekɛ kɔn bä ni a kɔ lar ni kɛ 90 cɛ te thi̱n. 90 ni mi wa̱t mɛ ni. La ɣöö kɛ 90 kulɛ ben gua̱a̱m dee kulɛ lar kɛ run i̱ 33 indɛ ni. A kenɛ ni wä tu pa̱a̱r loŋ thia̱kɛ ti mal käp thia̱k. Kä guɛcä jɛ dee mat kɛ min ca lar Doctor Dhɔl ar jɛn ɣöö nɛnɛ solution ni ɣöö kɔn canɛ ruac dɔ̱ŋ bɛ tek nɛy ti liɛŋ na, but ca na liɛŋ kɛ baŋ la tëëk ruic, ruic la jɛ la liɛŋ kɛ mɔni. La ruic jɛ la liɛŋ kɛ mɔni. Gat Israel ti la ca lar kä Baibol tini ti la lat kɛ tini. Ruic kiɛn ca kɛ gɔ̱a̱r kä Baibol kiɛn. Mɛ niɛŋ kɔn bä ruic kɔn bä lät jɔr mɛ no̱o̱ŋ ji̱ käc mɛ danɛ ruic. Mi cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö dee kɔn wä däk ɣä survive mɛ ciɛn tämɛ ni cikɛ survive. Same thing mɛ rol bä tiɛw, same thing mɛ rol laak, same thing mɛ rol lɔɔk. Te ruec tekɛ thi̱n. But ɛŋu min cu kɔn kulɛ tho̱ŋ tämɛ lɛ ŋu kɛ yio̱w. Banɛ kɛ kɔn ŋa̱c bä ŋu tho̱ŋ kɔn ni kɛ yio̱w. Kiɛ gɔ̱a̱r rɛw ti ba kɛ kɔn go̱r. Mi kɛ yio̱w ba ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ yio̱w. Kä mi ɛ gɔ̱a̱r näk naath ni ba ŋa̱c i̱ ɣöö ɛ gɔ̱a̱r. Ba gɔ̱a̱r ba gaat ti pɛl pɛl ba kɛ go̱r ɣöö ba kɛ thiec ɣöö yɛn la gɔ̱a̱r la ya gɔ̱a̱r kɛ di̱t i̱ ba kɛ thiec. But in term ni we are very weak a lot of thing ti ŋuan cɛ la na guic ɣöö we have a lot of weak ti ŋuan. Kɛ gɔ̱a̱r thilɛ dee ku rem ni ji̱ lo̱ŋ muɔ̱ɔ̱r bä. Di gua̱ ruic mi di̱i̱t kä di̱i̱t warɛgak ni ŋuan gɔ̱r kä di̱i̱t tek relationship bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ci dɔl a duɔr mi kua weth ni buɔ̱ŋ ti kɔn ti a kar ni kär kɔn kä kɛ wun bom bom. Mi ci raan wä go̱nyi yɛn rat diɛn yɛn raan dhuar dɔ̱diɛn kä la ya gɔny kɛ cuɔ̱n kä ca na näk. Thil bi mi yɛ di̱t mi go̱ny ni nak yɛ dee na näk bä. I think diɛ gɔny kɔn i̱ cuɔ̱n an. Ɣöö canɛ cäŋ gɔaa, that's it. Jɛn gɔny ŋɛ nɔmni. Kɔrɛ ci näk jɛn gɔny ŋɛ nɔmni. Rara diɛn cɛ raan duran mi dɔ̱diɛn cuɛ wä mac. No, cɛ gɔaa. Cuŋni kɛ dundu. Jɛn gɔny kɔn nɔmni. Ja̱ŋ kän kɔn ŋɛ jiök wiaa dhɔrun ci nɛ yɛ go̱r. Kän kɔn lat nɔmni kɔn nuɛri mɛ te kɔn dee la kɔn ruac ci kɔn lat ni ɣöö ja̱ŋ wiaa dhɔrun ci nɛ yɛ go̱r. No. Ci nuɛri diaal dee mat lat kɛ ni ɣöö kɔn canɛ cuɔ̱ŋ as a Junubin ti tekɛ bɛɛr as a South Sudanese kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi gɔaa mi ba guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. That's it. Bi gat kɔn ŋut duel gɔ̱r, bi gat kɔn lät, banɛ tek yio̱w, banɛ kuak dhuaar ɔn, banɛ kɛ cam. That's it. Ɛ jɛn in go̱r kɛ nɔmni. Mi cɛ jɔɔc i̱ ɣöö li̱w na ji̱i̱dɛ, which mean go̱r action. Action i̱ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuäär community ɛ cɛk. Banɛ tuɔ̱ŋ ni ro̱l tɔ kɔn thi̱n ɛ wä wä kä Africa. Mi cɛ kɔn nyan, banɛ wä ŋa̱c gua̱a̱c cɛ kɔn nyan thi̱n. Kɔn mɛn tɔ gɔn kɛ göök bi kula kɔn wa luäk kɛ göök kä tɔ pathor tɔ kɛ thi̱n kä tɔ community thi̱n. Community mi rɛ göök kä tëëkɛ kä cɛ wä ka kanɛ mɛ nɛn gat. Kä cɛ wä. Nɔmni which mean mi lat ga dee tɔ lɔ dhɔr jɛn which mean wä ci kɔn ti ci bi lät. Ci kɔn kɛ bi la̱th lät banɛ wä kɛ physical many la raan a nɛn kɛ waŋdɛ ciɛ mi la lar i̱ Kuoth thilɛ jɛ. Bi wä kɛ mi ci nɛn kɛ waŋdu. Ci bi wä kɛ mi lar kɛ ni jɛ kɛ ji̱thu. Bi wä kɛ mi ci nɛn kɛ waŋdu wä nɛ mɛ jɛ ni bi lät ni jɛ. Simple. Banɛ cu lät kɔn nuɛri kɛ rule mi ŋäc kɔn ɛ wä nɛ mɛ ɛŋu mi go̱r kɔn thi̱n. Go̱lä ɛn tämɛ ni ciɛ nɛn kɛ rɔ jɛ ɛn wä nuɛri mi thɔk thɔk. Mi känɛ car agɔŋ kɛ rɛy nuɛri. Dee lar ɣöö nɛnɛ gööl in göörä kä kam in dak kɔn nɛ ja̱ŋ kɛ jɔrɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n. Na cäŋ peacefully ɣän niɛŋ i̱ wä ro̱l mi dɔ̱diɛn bä loc dhɔr gua̱a̱rɛ dan bä wä lät thi̱n bä kuakä bä kɛ la̱t bä lia̱a̱dä ba wä liip thi̱n. That's it. Caŋ bi lɛ näk gat gua̱a̱r kä caŋ bi lɛ näk ɛ kumɛ. Ɛn bä yio̱k tin tɔ yio̱k kumɛ bä kɛ cu la̱t kiɛ bä lät kɛ la̱t ɛmɛn guɛc ɛ puɔ̱r ni bɛl kä yɛn ɛn ɣɔ̱ɔ̱kä. Ŋu wä ni ŋän yiër bä mac kɛ rɛc go̱o̱r ni license kä ruaadɛ kä government. Thil ram bi rɛc kä thil ram bikɛ lɛ ben mac, thil ram bi yuɔ̱ɔ̱k, thil ram bikɛ lɛ mac dɔɔr. Bɛl kɛ mi wä wä ŋuan bä kɛ kɔak bä yio̱w bä kɛ jek rɛydiɛn. Ka nɔmɔ ni Gac Bol guɛc ɛ ciɛ duer gat kä kɔn Nuɛr mi lat kɔn ni jɛ nɔmɔ ni. Ɛ ciɛ mi dee kɔn nak kɛ jɛ ɛ gat kɔn mäni kumɛ South Sudan. Ɛ yɛn kɔny kɔn ni jɛ bä ni ɛn kä jɛn UN walɛ na wä guny thi̱n ni. I think diɛ wä jɛ dee cuɔ̱n nan dee ŋa̱c wä nɛ mɛ cuɔ̱n nan. But ɛ tɛ bath kɔn cuɔ̱n nan. Kä wäl bä dhadu mi ca yɛ ku näk dhadu ca yɛ näk dɔɔr kumɛ. Kɛ kɛn yɛ nɛy rin la kua very successful. Ca nɛn ni kä ti ŋuan. Rwanda is the one of the example 1994. Kɛn te mi ni we just put it like canɛ te dan canɛ luaŋ blood bor. La kɛn MP ni diaal in jäl kɛ Riek Machar mɛn te tekɛ Kiir cikɛ tet kiɛ luaŋ bor kɛ lo̱k lat. Dee na lɔ leny MP ni da̱ŋ ŋuan kiɛ diɔ̱k ti bär. Kɛ ruac. Kä kɛn ni kɛ tuɔrɔn bä ni. Kä guɛcä jɛ ɣöö solution ɛ ɣöö banɛ delay kɛ jɛn gua̱a̱m ni kiɛ banɛ päth yi run diaal banɛ kɛ naŋ gat bol. Kä kɔn Nuääri ciɛ duŋ ja̱a̱ni. La duer ɛ kɔn ci la wä kam ja̱a̱ŋ duer tëëk ɛ kɔn Nuääri. Ce̱tkɛ mëë ca lar rɛy bak ɣöö nɛ kɔn kam ni thuɔth ruɔŋ la duer Junub. Mɛ bɛ ŋuaŋ ɛ banɛ com ni kä run i̱ tuɛn in täämɛni. Ala riɛk de mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tëëk ɛ Nuääri. Kä duŋ mi kän kɛn luɔm di̱i̱t ɛmɛ kän kɛn ala lät. Kiir ciec ɛ jiɛn ni kɛ 2013 ni wal. Ɛn täämɛni dee kɔn gunh tikdan la thil i̱ problem. Dee ni tëë ci Kuoth kɛ jek bikɛ li̱w kɛ 2013 dee kɛ cu li̱w. Now ɛn täämɛni dee kɔn free. Kɛn nɛ nɛ mɛnɛ la history de cɛ nɛ 1 million kɛ cäŋ kɛl. Cäŋ kɛl, 1 million kɛ cäŋ kɛl. 1 million kɛ cäŋ kɛl. Kɛn te mi ni ɛn ni la cäŋ ni kɛk ca caka kɛk ni jɛ la jek ram jɔp, jek ram kuɛn, jek ram duel, jek ram yio̱k. Forget about those people who died long time ago. Yep, thank you. Thank you. Ɛ mɛ jɛn guɛc jɛ nɔm ni. Thom ni rɔɔdu bä ni kɔ ji̱n bi wä mi rep dɔ̱ŋ ba ŋuaŋ ba ji̱ liŋ. Ɛ one of the history bä mi la ran a lɛ. Ɛ dɔ̱ŋ jɛn dɔ̱ŋ dee math ni nɔm ni ɛn thank you ci lɔcdɛ tɛth yɔw wä kɔn wä gäk ɛn bia niɛn kɛ mal. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Kä yɛn ɛ diaal tɔni ci Sudan cɛ thuɔk. Ram dee ben go̱o̱r, sorry, cɛn bi welcome. Cɛn bi allow ku ben kä studio, ci ben guath bɛ gäk cɛ take a 3 hour and 20 minute right now. Cɛn go̱o̱r bɛ overstay, ci kɛ all the time la janya. It's good ku lät kɔn nyiŋ Nuɛri. Media thilɛ staff, la dee mi gɔaa, la dee mi jiɛk. Breaking news kɛn assumption la ba la dee media. Kɛ kui̱ kä guut ruac dämɛ dee ŋuɔk jɛ. Thil ram tɛth lɔcdɛ kuɛ bi Nuɛri yieth kä ro̱diɛn tam dee support. Mɛ la guic kɛ ni ciaŋ min ŋu tuɔɔk duɔɔrɔ. Bi cu wec kɛ wec dɔŋ bi ram mi tek duer bi nɛmɛ bi guic nɛmɛ duer. Kɛ duer la ja lar kɛ ran tek judgment. Kɛ min ci tuɔɔk kä lɛr ci kɛ ti la tuɔɔk gua̱n diaal kä Nuer area. Kɛ nhiam mɛ lat kɛ ɛn system payɛ tok kä wi̱i̱ nath kɛn nam cieŋ kä government ni wal. Ala ran a guic ko̱n mi ca moc kɛ lat mi di̱i̱t. Ɛ jɛn guic dee gɔl derɛ luɔk, dee riɛk derɛ thuɔk. Derɛ gaat kä kɛn mɛn kä kɛn wat kä derɛ kɛ support. Ɛ jɛn te wi̱i̱ nɛn diaal kä South Sudan. Kä South Sudan ci na lɛt ko bi wun lɛt ko ba yi pɛy ko bi lat pɛy jɛ bi ko lat thilɛ jɛ. Pek wee ca ji̱ appointed, ca ji̱ cɔl kɛ the so-called national TV. Cɛ thuɔk laŋ thank God, bi lar thank, so thank you, congratulations, thank you, thank you. Kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ moc kɛ lan bi yio̱w ŋuan bi wä kual for sure bi riaŋ bi tekɛ kaar tekɛ bieyni gɔw puɔ̱ny bi rɔɔdɛ change ku ti kɛ kuɛn bi rɔ̱ŋ 24/7. Lät kɛn ro̱o̱diɛn kɛ ji̱n kur guic na gak lɔ̱ŋ. Cikɛ lät naath kɛ duŋ lät naath kɛ ku before ba ikɔn pay bi lät di lat bi nyuur kɛ office kɛ bi jiɛn book appointment somewhere. Lɔ bi lät lɔ bi ji̱n busy ci ro̱o̱diɛn diaal ci lät government ci kɛn dee nhɔk ku lät government bɛcɛ. Ci lat mi gɔaa ko cäŋ kɛl one penny mi ci mith youth. Ba ji̱ dhil tuk jɛ kä ba lath jɔwdu ala bɛ record. Ba ji̱ tuk gua̱a̱ lat kɛ jɛ one penny kä rɔaadɛ. Tok ji̱ gua̱a̱ lat kɛ jɛ ko go̱r kɛ gua̱a̱ cɛ wä thi̱n. Ko cikɛ yio̱o̱ku a ji̱n employee a tok wä the so-called president wä kä lower level. Kɛn diaal kɛ employee. Each department tëëkɛ rule kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t. One penny mi cɛ bath. And then ba you are responsible ku ba lath jɔɔdu ci ŋuak ci ku kual. One penny ci yio̱w ci ku kual ku jaani. Duŋ lɛ na kɛ guɔ̱ɔ̱r ni ŋuɔ̱t ku law lɛ law ji̱n kuay ji̱n lɛ di ku ba ku lɛ pay. Kɔn la lät after ci thiaŋ ca thiaŋ kiɛ ca Friday mi pay na kɛ one week. Ba jɛ pay kɛ Friday. And then mi 2 week inɔ, next, bɛ 2 week. Mi 1 month inɔ nɔ. So bi lat bi gi̱th ci mɛn pur ka ki ja ŋäc bɛ tekɛ bɛl. Bi piny bi dik, bi dik, bi dik. Inɔ cɛ tekɛ jol bi nyɔk, jol diɛn ben bi nyɔk. Ku ŋi̱i̱c jɛ mu jol thuɔ̱k ki ɛn jol mu walɛ nyɛ bɛl. Bi bɛl bikɛ jol ba̱ny piny, bi jol bɛ li̱w kɛ leth bɛl so that bi bɛl ciɛ ci jol li̱w. And then ku ŋäc jɛ ɣöö nɛ guut puɔrä bɛ bɛl kä ka̱dä bɛ ciɛ. So lat la kɔn lät ikɛ bɛc. Bible pay kä South Sudan. Trump lät bɛc. Pek ɣöö ca ji̱ a cɔl, ca ji̱ cɔl kä National TV. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ku ca ji̱ kuany ram ku appointed a governor, a president, a ŋu. Bi lɔc tɛth kɛ jɛ ku ji̱n ci riaŋ ku dun ku kual ku lät nath kɛ. Min tuɔɔk ko̱r kä lɛr. Kui̱ da̱ŋ rɛw tekɛ kɛ dueer. Kɛ nhiam, ɛ kuäär ni Gat Macar kä nɛɛkɛ ti lɛr kɛ jɛ kɛɛl ti ŋot kɛɛl ku support. Mi ŋäcɛ jɛ wun nɛ jälɛ kɛ na kɛɛl cɛ tekɛ vice presidency kä rɔadɛ. Lɔ tekɛ supporter, commander, kɛnɛ politician tekɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mi tekɛ politician mi ci bɛ raar. Cikɛ politician mɔ. Alo interior minister. And then bumɛ lɔŋ ku riri kam ciekdu. Riri ka rada diɛn. Ku ji̱n ti kɛ lat ji̱n vice president luŋ kuandu. La da̱a̱k a nu kuan. Dee lɛ kam ram ci ma guɛk. Min lut de ne jɛ. Min lut de kɔm ne jɛ dee kam jɛ. Ku dɔŋ thilɛ jɔ. Dee lɛ wec mi kä military, dee ben kä Minister of Interior. So kɛn kuan mɔ dee rɛ gɔaa kɛ gɔl lɛ. Gɔl tëëkɛ kuan ku ji̱n first vice president. Tëëkɛ experience already ku dee rɛ lɛ thin. Kui̱cɛ jɛ ba wä ŋiɛc. Ku thram wä kä plat ni ram la vice president kɛ president cɛ wä ku tëëkɛ experience. Wa ŋiɛc ni jɛ. So lat mɔ dee kä ma guɛk mɛ dan. Ku ŋi̱i̱c jɛ mi kan kä ma guɛk, what do you expect ŋi̱i̱c jɛ mi bi tuɔɔk, kiɛ mi ci kul tuɔɔk. Jɛ kä la tiɛt kɛ. So ran mi ji̱n leader ni ciaŋ, bi guic ni your surrounding, ni in jäl kɛɛl kɛ ji̱. So lat mɛ dan kɛ guicdä, ci ja kä ma guɛk. Mi ja kä ma guɛk, thok watdä wä thin. So thin ni cal näk ni ci na dee lɛ yiëë. Kɛ la tiɛt kɛ kuäär. Mi kanɛ kä ma guɛk kɛ rat diɛn ŋu bä a pɛn nɔ. Ba guic di. Cɛ kam ciek dä kɛn first vice president ti nɛ kɛ kuän already. Ku dak ni kuän. Tɔtɔ ni mɔ duer kä leader ni Gat Macar ku ci dee lat. Ci lat mɛ dan kɛ kɔŋ cuɔr a lɛ. Duŋ kia kam politician mɛ dan. Dee kul guɛn ɔ dee jiɛn kɛ jɛ bä lɔ defect kɛ jɛ. So dɔŋ kɛ dee jiɛn kɛn iku kɛn tëë kan moc kɛ lat. So ni mɔ duer. So ni mɔ di lɛn kɛ mistake ci rat kɛ kɔŋ cuɔr a lɛ. Dee ri la lat kam rat diɛn ci dee la kam ciek du ku ti kɛ lat. Dee kam ram mi thil job, mi thil pay position, just a general mi thil yio̱w. Ni mɔ duer a jɛ nɔŋ ko̱r ku a wrong decision, outcome of the position kɛn ɛ ŋa̱c. But ta ci kul ŋa̱c kä ca too late na lu ki ran cɛ di pɛk cɛ wä kä gua̱n tɛr. That's the wrong thing. Dueru. Duer rɛw dɛk. Ma guɛk duer jɛ nɛ wunɛ nɛ. Mi ŋi̱i̱c jɛ tëk ni wunɛ thil i̱ jɔw mɛ. And then cäŋ kɛn ni tɛr kɛ gak. Ɛ ci rɔ di pal piny ma kɛn ji̱ jac cɛ wä kä ci Gat Macar dee di bet kɛ ta̱a̱t mi wun ko ji̱n na ji̱n ɔla ji̱n dee ji̱n general di ti kua̱r dee kɛ di päl ci kɛ mi dee ci ta̱a̱ tek ji̱n wun mi ci päl ci na dee lɛ yiëë ci dee ti gua̱r di wä thin di bet kɛ biɛtdu di min cam di jek min cam garu kɛ di kɛn jek. Nɔmɔ a ji̱n leader already ko di ŋa̱c lɛ wi̱c lɔcdu dee lɔcdu. But ŋi̱i̱c jɛ la kuni ŋuan kukɛ lead. Tëëkɛ nɛy ti piny ti guic kɛ ni ji̱ ji̱n kuääriɛn. Mi ci lɛ gaak lɛ ɣöö ci gaak, what do you expect? Ku bi ni ŋuan bikɛ naŋ kä than a dhik duɔth kä bi na nyieny. Bi naŋ kɛ ciaŋ cieŋ kä kɔ yɛn di cieŋ. So gua̱th mɛ nam mɔ division. Right now decision ci lat ɛ wrong. So di biɛt cikɛ ni tëë kɛn lat kɛ kan mɔ kɛ position ni cikɛ bi defect. Mi jiɛn the case kɛ jiɛn kɛ kan kam ji̱. Di biɛt ki biɛt la biɛt ji̱n wal kɛ mi dan kan kam ji̱. Kä thil mi ci thil gua̱c ci wä thin. Mi ca design ɛ wä nɛ ca kam ji̱ cɛ wä lu ca ben change. Di ŋuɔt bä di jɔk lɛ lip kɛ wä nɛ mɛ ci permanent position. Irun. Dara luny kɛ ji̱ kiɛ the other department dara ben kɛ ji̱. Di biɛt kɛ ji̱. Bi ŋi̱i̱c ji̱ wun ɛ system gaŋ nɛy ni buɔ̱m buɔ̱m kɛ nɛy ni dit ji̱ ram kɛl mi di̱i̱t kä dec. Ram mi ca ram kɛl guɔ̱m mi kä political. So duŋ ci biɛt. And then mi ci rin a jɛ daa pɛn di let go. Di jɔk di bä jɔk lɛ lip. Mi jiök lɛ lip, I think dee kam ji̱. Kun mi jɛ jay ni ji̱ kɛn wä ci thiec kä ca wä cia bä kam ji̱ ba kara diɛn. And then ca kam Angelina, deri biɛt. Duŋ ci biɛt ci na dee nyieny. Maybe dɔ̱ŋ ti kɛ mi jäl kɛ ji̱ dɔ̱ŋ ci ɛn duŋ position, nobody know, ko politic, ɛ politic. So to kɛ dueer. Gua̱n da̱ŋ rɛw, thil kui̱ny mi lɔr. Mɛn a diɛn kä Gat Macar, kini ku Gat Macar advice. Gɔ̱a̱n bia mi tëëk a good advisor. Bia jɛ advice. Ji̱n advisor mɛ ji̱ fail dee ji̱ fire. Ku keni advice kɛ kui̱ kä interior minister. Keni advice kɛ mëëdan kɛ defense minister, minister of defense. Mi ji̱n good advisor for sure bi dee kä liŋ. I think you fail to advise. Di jiɛn di ti dhany ku ji̱n, you don't know what you doing. Ku advising kɛ advisor a job mi pɛy ji̱ kɛ jɛ. Mi ci raan advice kä di wi̱i̱ jɛ tëëk kä da̱ny jɛn bi tuɔɔk kɛ dämɛ kä cɛ look. Then mi la lätdi bi resign. Reason jɛ nɛ mɛ bi na moc riɛk kɛn go̱r bi riɛk tuɔɔk jɛn ti thin ko ba bɛ lun kɛn advisor. You have to resign before a kɛn ya too late. So advisor Gat Macar gɔ̱a̱n bi kɛn a very critic advisor ti cuŋ la neutral yɛn kɛr ko ja jɛ appoint Gat Macar for the sake of community kiɛ the system kiɛ support ko bia protect. Nɔmɔ advisory, kä mi thilɛ advisor, i̱ Gat Macar go̱r bɛ tekɛ advisory ti critic, ti neutral. Ti can care. They care about the organization dɔŋ kuna lɛth inɔ, ku cɛ bɛ tekɛ problem. Advisor gaŋ ti nyin ŋuan. Kä bɛ lar kuɔ, nope, you wrong. Mi ji̱ wi̱i̱ guɔ̱ɔ̱r then cɛ lɛ ji̱ kɛɛl. Ku, this is my job. Bi ran advice like that. You cannot give it to your wife. Bi däk ni organization bi na däk piny. Mun a däk piny bi na nyieny. Wi̱c na ŋot a ko̱r, wi̱c na thiec jiɛɛk. Thilɛ kuän mi ro̱ŋ. La ran na wi̱c lat mɛ latdä. So ram lat mɛ cɛ dee wä ciek du ku yin ti ku kuän dak ni kuän. Advisor that are very critic and direct. Kä cɛ kɛp, cɛ rɛ kɛp show. Dee Gat Macar jiök nope, ca bä kam ciek du. Dee ciek Gat Macar jiök ca bä kam ji̱, ca bä kam ji̱ cɔwdun. Cɔwdu tëëkɛ kuän, tëëkɛ a first vice president. Tëëkɛ yio̱o̱kun. Da̱a̱ kɛ ni kuän. Nɔmɔ ɛ job advising. Kä Gat Macar, wee jɛ la wu kuän di̱t bi kuru bi car lɔŋ. Nuer community ci kɛn support. Ci kɔn ci nɛy support kɛ gua̱a̱ bɛ 1991 until now, run 35. Run 35. A long time. Mi la naath a ji̱ cieŋ ji̱ kɛɛl kɛ run 2, run 10, run 5, run 15. Kä bi na jiɛɛn. Bi noc kɛ new people along ci educate ki kɛn ta̱a̱ run ŋa̱c bikɛ jiɛɛn. Something wrong with you, ti kɛ problem. Kɛ mi jiɛn naath kɛn in jiɛn ci kɛn dee blame tɔni. A gua̱a̱ jɛ naath thin ram a li̱i̱ na mɛn jiɛn, mɛn jiɛn naath kɛ jɛ. Ji̱n ti kɛ issue. Gɔ̱a̱n ɔ bi leadership bi ŋa̱c. Mi kui̱n leadership, gɔ̱a̱n ɔ bi leadership bi nyɔk read. Bi learn kɛn in dee ŋa̱c kɛ leadership. Bi ŋa̱c leadership ci simple and difficult. Ɛn ɣöö jäl na kɔran. Ci na jäl kɔran kɛ ɣöö guɔ̱ɔ̱r kɛ ni raan. Baaŋ. Tɛr kɛ ni kuän kɛnɛ ti ko̱r kɛ human ti go̱o̱r duel wal ti go̱o̱r kuän tekɛ gaat tekɛ kɛ wat kɛ diaal tɔ bikɛ tuɔɔk raan. Ca na support ba ku just ku ba guɔ̱ɔ̱r mi kuäär la no. Sometimes riw na la mɛn ji̱ kɛ mɛn la di mɛn la ci bi guur raan mɛn ni yɛn kä agenda bi raan to support mi ci raan agenda bany piny. And then ci dee cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Ci mi kɛn ni cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl kɔn ɛ ji̱ jiɛn kɛ ji̱ ku kɛn kɔn ɛ ji̱ bany piny kɔ ben na piny. Ti tɔkɛn diaal bi rɔ dee ciɛk ku mi la jiɛn na every day, every year, every week bi na nyieny ci tuɔɔk ma iwu ci tuɔɔk ni guth diaal kɛ your leadership failure. Gɔaa ni bi rɔ dee prepare bi homework bi lat ku ci mi ci mi tuɔɔk lɛl cɛ bi tuɔɔk nyɔk ku mi ku na la wi̱c jiɛn diaal ku na bikɛ thuk kɛ jiɛn. Then ji̱n position of leadership of vice president bi jek di. Ku ni diaal bi rut ni group against you. Mi wa i̱ wä ji̱ rut bi ŋa kotel. Kä min ca di wä ji̱ kä nɛy ti kula general tin dikɛ kɛl ji̱ yɔ mi ca wä ba ji̱ wä dikɛ ga kotel ti kɛ power. Ku power la destroy kɛ decision ti ci gɔw. Power ku destroy kɛ decision ku ti ci gɔw ku na jiɛn kɛ decision ku ci kɛn gɔw. Riwdin diaal cu tiɛk mi la car ni ŋɔak ti jiɛn ciɛŋ. Decision ku diaal wi̱di riwdin diaal kɛ rɔ. Mi ɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ gua̱a̱du. Ɛn first vice president ta̱a̱ kɛ kuän bi lo̱ŋ gɔl. a lot of money. There is no way bä ciek ti lɛl a Minister of Defense kiɛ Interior Minister. Cɛ happen. So ti tɔkɛn diaal kɛ dueer mi lat kɛ duɔɔr mi moc na kɛ ko̱r decision du. Kä lɛr ni dhɔrun yɛn dɔk. Cɛ tekɛ issue kam dɔk kɛnɛ ɣaak kɛ your own leadership style. Mi ji̱ ram pay kɛ democracy kua ji̱ support kɛ jɛ kä mɛti kɛ nak kɛ jɛ ci guɔr ni ji̱. Democracy ken i̱ guɔr ci wä kɛ cam ken wä cuec. Democracy always a cuec. So mi ci rɔɔdɛ change, ji̱ many du change. I don't know about next week, next month. I don't think wä bi ni ŋuan bi tek ji̱ kɛɛl. Ko ci nyɛn direction go Nuɛri. Ci na disappointed kɛ your leadership style. Ci Nuɛri disappointed, ci kɔt ci nɛy disappoint, ci jɛn wɛ wä nɛy. Nuɛr look at dictatorship. Ta̱a̱ Nuɛri, Nuɛr look ram mi leader mi mith kärɔa kiɛ dee kuɛn bɛ kam nyɛ rɔɔdɛ ca go̱r. Ca go̱r ci Nuɛr culture. We don't like this kind of leadership style. Leadership Nuɛri mi nhiam a ɣöö bi kuɛn bi da̱a̱k a fair. Sometime bi pak bi kam ni kɔ̱kiɛn tin jäl ji̱ kɛɛl ku guɔ̱r ji̱ ku ji̱ ram ji̱ leader. Everything's all about kuɛn. Tɛ̈r kɛ ni kuɛn. Position ni kɛ yio̱w. Ku ji̱ kɛ youth in bi kɛ kuɛn. It's all about that. Tɛ̈r kɛ ni kuɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ diɛ mi tɛ̈r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. So ca bi naŋ naŋ. Yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ kula tekɛ gat mɛ ca kɛɛl den cia bi support ni jɛ kä cia ku decide. Bia nyuɔth duerɛ. Gua̱n ɣöö bia raan ba nyuɔth duerɛ ni mɛ cɛ lɛt. Dueer diaal mi ku guic kɛn diaal ku wec kɛn diaal di̱n in dueer gat mɛ ca dee nɛy di jiɛn. Nɛy di jiɛn tekɛ dueer bat kui̱ ku ci tok kɛn. Tok ram tekɛ dueer nyuɔn. Bat la thok kɔn Nuɛri. Dee kɔn dhɔt. Ku kɛ kɔn community guic kɛ wun ɛn dee fight kɛ fairness kɛ kui̱ nɛn diaal. Mi bi kɔn fairness ben thɔl la wut tekɛ nɛy di lät kɛ kui̱diɛn kɛ ro̱diɛn ti they don't care about the rest. Ɛŋu den, what do you expect? Mɛn ci, do you think kina dee jiɛn? Do you think kina dee jiɛn kɔr gat mɛ ca? Lith diaal, general kɔn diaal, kɛn the same leadership style. Look ɛ lat diɛn, look ɛ liɛŋ diɛn tha̱a̱ŋ nath. Bakɛ dhil lat. Mi incident mi cɛ tuɔɔk, bakɛ share kɛ public. Ko yɛn bi kɔn kulɛ gɔw. Ci kɔn dee mi gɔw mi kuɔm kɛ dueer. Mi ca ciöt yieth ɛ kuɔɔk. Do you think di jal kɛ jal a jal yin wän? Di muc kɛ ji̱n yieth ɛ piny bɛ riɛɛr. Bɛ ala ciöt luni na rɛɛr. Ciöt dee mi tɛɛ. Bi dhil jal thiep bi ku ca ciöt yieth, ba ci ŋa̱c ŋa̱k ca ciöt yieth. Bɛ ciöt. Dueer cakɛ kum. Ciöt kɛ buɔt, ciöt dee mi kum. Ku bi dhil jal thiep ku ŋa̱c yɛ ti kɛ buɔt. Jɛn the same thing. Mi ti kɛ diw ca luŋ kɛ kum. Raan ku support ci guuri jɛ. Mɛni yɛn kɛ objective. Ca guuri raan. Ci raan di support ku nɛ cɛ ji̱ keep kɛ lat. Kä guic yɛ ti kɛ dueer. Ɛn dee kuany dee muc ra dee lɛ la minister interview ki job dee diɛn. Jɛn the same job, jɛn my turn mɛ thilɛ wei. Dee gak kɛ duɔ̱ɔ̱r dee diɛn cɛn dee päl ko cɛ kam job run nɛnɛ mi cɛ gak kɛ dɔŋ bɛ woc run, I don't care. Sometimes dee ji̱ woc kɛ mi ci than mak di ran gɔny. There is no evidence why woc kɛ, mi woc kɛ thilɛ evidence. I have to sal bä kɛ court. Woc kɛ cɛ ŋɔ duir. I want know. Nana ko ci lät, ci kɛ lät kɛ ni di kuany na ci lät kiɛn kɛ lät public ni lät ni India. Wu jɛ la nhiam ci min wu ni bi ran woc ko ci ji̱ gak. Ran woc ko ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r. Kɛ lät ni diaal presidency, vice presidency, all the kɛ lät ni diaal ram pit ram tɛk experience ba lat thin. Mi ciɛ wu ŋuɔ̱t wu tol jɛn ba woc ji̱ ko ci kɛ lat du. Pɛy ji̱ ko lät lat. Ca pɛy ni ji̱ ɛ thil lat. Cikɛ lät South Sudan. Pɛy ni naath thil mi lat kɛ cäŋ kɛ kɛɛl. Wrong people ba ka appoint on people. Public ya ciöt kɛn ŋäc. Kɛ cueer kɛ rɛy gɔw, nobody knows. Cäŋ rik diaal tuɔɔk ta̱a̱ ŋa̱n kä ŋa̱n rɛy dɔk. Kɛ ŋa̱n ji̱ ben MP ti ben kä dhol dɔk diaal amɛn ni ɣaak. Ɛ ji̱ ben tiɛw diaal, ɛ ji̱ ben tiɛw kä kɛn kä Liberal. Ŋa̱c cikɛ ben thok kä ben tiɛw kä Juba. Kiɛ kä United States capital. Bi kɛn mi tuɔɔk ŋa̱n rɛy dɔk. Kä lɛm thil raan. Kɛ ɣöö kä nɛy tɔ̱ lät kɛ kui̱diɛn, they don't care. Kɔn te kɔn kɛ lat issue thil tin ba päl ca lat. So ɛn di lat ruc lɔc tɛth. So ram di bi nööŋ di lat ruc nɛ mɛn tekɛ lɛr ti dup da̱r ru. Gat Macar tëëk duer thi̱n number one, duer number two, General Maguek tëëk duer kɛ duŋ kɛ pal piny. Simple thing, kani appointed diri kuäni min cam min windi yɛ cam ci na dee yiëth. Kɛn diaal ti kɔn lat na ji̱ cuŋ kä wun nɛ bä ŋak support i̱ ŋak ji̱ tëëk duer 100% i̱ ŋak ti kɛ cuɔ thilɛ cuɔ. Na cɛ lɛt gɔn wä banɛ issue la guic ni min the root cause. So la blame la la kɛ kui̱n daro and then ba ŋum ba lɛl ŋum. Ɛn a ci yiëth just simple thing bina nɛk ba simple position. How they could continue yɛn rɔ jakul nɛk ba ŋani kɛn jamu kɛ boor kɛn kɛ kɛn ya nɛk lɔ de ŋu right now. Just kɛ position mi thol luɔt duŋ cɛ cuɛn dɛɛk ɛn kɛ lɔ yɛn ɛmɛ. No, Riek Machar cɛ bä kam ji̱ ba kat radiɛn kɛ ciek de cɛn bä kam bä kam radiɛn. Kɛ di no bä tek kɛɛl kɛ nɛɛkä. Mɛ ti na yieth yɛ gar. South Sudan cɛ dak lɛ ram rɔɔdɛ kɛ. Bi kɛn bi ka̱n kɛ kɛn politician kɔn ɛn politician ɛn honorable ɛn MP. I don't cɛn kɛɛl kɛ nim tɔn cɛn kɛ go̱o̱r kɛ nim ni cuɔr kɛ. Trump de cɔl honorable kä South Sudan wi̱c mi ŋuan ni cuɔr how to be honorable person. You have to do bi kɔn define, Google it. Ki ni diɛl cɔl honorable wi̱ni kiɛn mini kɛ cu tɛ mini kɛn la doŋu. Dee cuer cɔl honorable ambassador, ambassador to loot. How did you ambassador kual ni ŋɔak wi̱i̱ naŋ wi̱i̱ yio̱w wi̱i̱ nɛn wi̱i̱ kiɛn ti kual cikɛ tɔw ci yio̱w cikɛ tɔw ka kan bɛn kan country. Your business will gɔr gan ku. Duil min gɔr. Ka wi̱i̱ business ni ku ci ka wi̱i̱ ni guul. How did you honorable? How did you ambassador? Ambassador do what? Honorable to loot? Trumpet kä South Sudan from Salva Kiir all the way to the county commissioner. Trumpet to be honorable ku dial kɛ sure. Kɛn dial kɛ sure look liɛŋ de ŋabro. That's the reality. Indisputable truth. All of them kɛ sure tam lor. Mi lɛt kä Juba. Mi lɛt kä under Salva Kiir. All of them kɛ sure. Mi look liɛŋ de ŋabro. That's the reality. Mi cikɛ cuäär how dee na tekɛ ko̱r yin na rɔ li̱w na kɛ duŋ bath kɛ population mi less than 15 million ti kɔn kɛ la the money kɛ your revenue, where the money goes? You dak kɛ airport ki dak kɛ ne gabɛ. Kɛ ne la woc kɛ ci an yur yi ŋuan kual ca yi la moc kɛ la fi ŋa̱c yur ŋuan ci kual. Kual kɛ ne yur go̱o̱r ni position ko ba yur pay ko yur kual. Ɛ jɛn system de support ram mi tekɛ brain. But mi tekɛ brain cuäär kä yes bi dhiɛl support mi tekɛ Juba bi wä thin. Ku ram wä thin tekɛ brain cuäär kä go̱o̱n wei bä kual. Cɛ rɔ pal piny tɔŋ ku Salva Kiir ku press ku Riek Machar press. Ɛn kɛ ruɔ̱ɔ̱n kɛ run rɛw kɛ run diɔ̱k. Run ba wä ram jɛ li̱w wä lo̱ŋ kɔɔr kuɛ. Ɛn mɔ yɛ both jɛn ci lɛ la MP, ci lɛ la governor, ci lɛ la county commissioner, ci lɛ la foreign ambassador. Thank you, Mister President. Thank you very much. God bless you. Ko tɛth lɔcdu ko ci yio̱w jek bi kual. A jɛn system de support ram mi tekɛ brain kɛ kui̱ country kɛ ti kɛ brain ko ji̱n ci gɔ̱a̱r tekɛ ni di cuc ti education. Wi̱i̱ go̱o̱r gua̱a̱ ba i̱ pay thi̱n gua̱a̱ mi jiääk. Ci cuŋ nɛy ni cuc ko bi pay kɛ kui̱diɛn until cia win kɛ next year. Wec mi kuec ji̱kɛ tëëkɛ yio̱w diaal. Wec yio̱w ji̱ jiɛm ni tha̱a̱ŋ nath ku tha̱a̱ŋ nath lɛ li̱w. Ni diaal li̱w jɛn ɣɔl ni li̱w ci kööl an li̱w bɛ li̱w. Thilɛ yio̱w kä tëë ko̱n kɛ 1983 until now. Thilɛ mi jekɛ ba yio̱w bi jekɛ ciöt yɛ gɔ̱a̱r rɛɛk kiɛ ji̱ dämuɔɔr bi nööŋ kɛ kɔk kɛ degree kɛ yio̱w bi la̱th ni lät bia riaŋ ji̱ dhɔaar mɔ. Gal lia̱a̱dan bɛ kap cuɔ̱ŋ. Do you think bɛ rɔ stop? Nɛ in kui̱ lɛ nööŋ cakɛ go̱r li̱w ni kɛn every day. Riw ni ŋuɔ̱n dee yieth te kɛɛl jɛ lapɛ kɛn ji̱ da̱ŋ right now kɛn the founder of South Sudan. Ca ni diaal ku la gaat wec te pay kɛ in the north ca kick out. Gaat ni ɛn ya thuk mi dan li̱w ni kɛn dunia kual. Tha̱a̱ŋ ni kɛ jiɛɛli, tha̱a̱ŋ ni kɛ li̱w, tha̱a̱ŋ ni kɛ juak, ni kɛ disability thil mi luɔ̱kɛ. Kan duɔ̱ɔ̱r yalɛ kɛ kui̱diɛn ko ba moc kɛ medical, ba moc kɛ housing, ba moc kɛ transportation. Nothing. Ca cio̱kiɛn tul kɛ go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n ci ran bom yi thuk ko bi wecdun ba free. Na dun iliak rietkiɛn diaal mi ca mat gua̱a̱k kɛl kɛn wec jɛ dee tek mal mɛn cäŋ kɛ. Ko rietkiɛn ci kɛn gɔw. Wukɛ ni kɛ direction ci kɛn lar kɛ jɛ ku puɔ̱ny tha̱a̱ŋ cuɔ̱ŋ ni puɔ̱ny ni kiɛn ca kɛ näk ca kɛ li̱w ca cukɛn ŋuɔk kɛ ti kɛn ŋuɔk. Ca wäŋ käm raar wäŋ rɛw kiɛ wäŋ kɛl. Yin thok po̱o̱r kɛ dɔm mac kɛ ko̱r idan. Nɛ inɛ tɔn mi kɛn duɔ̱ɔ̱r it thok cɛ wä kɛ cam wä kɛ cuec. Mi ruac lam kɛ kui̱c mɛ cɛ wä tɛk mal wee ni nɔ. Thilɛ kɔn hero kä South Sudan, hero ni kɔn cikɛ li̱w. Tin tekɛ kɛ corrupt hero. Cikɛ hero. Kɛ corrupt hero. Thilɛ kɔn hero ti tekɛ tini corrupt hero kɔn, kɛ kɔn kɛɛl. Ji̱ ka̱a̱cni ko politics all about lying. You lie, and everybody ma lɛl, ku yɛn kuany, walai ŋu, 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 ŋu nɛmɛ cɛ jiɛk. Wec Salva Kiir wut mi jiɛk, cɛ ŋuɔ̱t cɛ, it's all about go̱r ram rɔɔdɛ kɛ. Kɛn idial ku pay mɛ dan Salva Kiir cɛ ŋu wec mi, wut mi jiɛk. Kɛn lo̱c Juba kɛn diaal. Wi̱i̱ kɛ peace kam ni Salva Kiir, group peace, nɛ wäl dhiec peace. Boom. Ca ŋu cieny. Thil ŋuɔ̱t mi niw ca gɔ̱r. It's all about ci lat wi̱i̱ ci jiɛk. Ba la̱th ni the red uniform. SPLA oyee. Kɛ kum jɛn na rin lɛk jɔk. Ci na ni kɛ tuɔni. Jɛn la tuɔni. Go̱o̱r ro̱o̱du kuɛndu. A jɛn democracy. Di cɔl democracy. Democracy ci personal democracy. Ɛ duŋ nɛni diaal. Any tribe. Ram mi pay kɛ kui̱ nɛni diaal jɛ ram mi ku deserve ni wä bɛ cɔl honorable. Ambassador. Di cɔl ambassador through looting. Wec mi tekɛ government. Thilɛ member of parliament dee tɛth kɛ tec wec kä kiɛn ci yio̱w kiɛn tɔ̱ wec dee diɛn ci dee wec mi tekɛ constitution. Airport dee control system. Wiring ba yio̱w ba wire kɛ computer, internet. Ca go̱o̱r ba kɛ lak. Ba ŋa̱c yio̱w wä kɛ ni yio̱w ni lath kɛ ba naŋ raar kɛ yio̱w ni ŋa̱c kɛ federal government ti walɛ luɔ. Ɛn rial ba invest inside South Sudan mi go̱o̱ni Western Bahr el Ghazal bu tɔ̱ kɛ bank account thin kä Upper Nile State, bu tɔ̱ kɛ bank account thin bu kä Central Equatoria bu tɔ̱ kɛ yio̱w thin kiɛ bi duɔ invest thin. Ba yio̱w youth inside the country. Ca lat jɛ ŋut in nakul pen lia kɛ buɔth ku mi ti bank account mi ti bank yio̱w. Dee ram mi den mi tekɛ new company derɛ den kɛ yio̱w. Derɛ interest den derɛ yor piny. Mi nɛ kɔn mi kɛ cuer pɛl pɛl dee yio̱w kual dee kɛ tɔ̱ inside the country. Wec mi yuɔk kɛn foreign currency. Dee wec mi tekɛ government. Wi̱i̱ car ni kɛ piny dollar, Ethiopian birr. Dee cɔl yɛ country. There is no government kä South Sudan. So tin diaal moc na ko̱r kä ŋa̱t kä lɛr. Gua̱th in diaal tin ro̱l Nuääri. Wuni thil kɔn la̱a̱t. Wuni kä commander kɔn, senior commander kɔn, wuni kä the so-called politician kɔn. Ci kɛn lɛt kɛ kui̱dan. Ci kɛn lɛt kɛ kui̱du. Lɛt kɛn ro̱diɛn ni kɛ. Jɛn kun a la däk piny. Dɛŋ ni kuan kä ram mi tekɛ lɔc. Ri pa̱a̱r kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Cɛ dee kui̱ dhɔaaru kärɔa ku ji̱n ɛ department. It doesn't mean that ji̱n ɛ department ti diaal bikɛ da̱a̱k bi kam bi di̱t kiɛn ti diaal bi kam ji̱ dhɔaaru. No. Bi kɛl, bi te kɛl mi di̱i̱t, bi kɛl mi di̱i̱t bi kam ŋak, kɛ kɛl diɛn mi kui̱ bi la kam ŋak, mi diɛn ba kam ŋak. Ku bi nɛy diaal kulɛ riaŋ, bi na kulɛ muɔ̱ɔ̱ŋ, ku tam mi kuɛn mi rɔ̱ŋ, bi run bi jek. Kiɛ mɔl kɛ paycheck kɛ yio̱w jek. Jɛn moc na kɛ unity kɛ kuän bɛ pa̱a̱r. Cäŋ lɛy na rɔ tamɛ kuän mɛ rɔ. Kɛ puɔth jɛn kɛ ra lɛy kuän bɛ pa̱a̱r. Bi na pen wä bi na dak. Wun thuɔk ca päl lɛ rɔ Nuääri bi nyin kɔn ci bɛ gɔw. Kɛ ca thuɔk päl. Ci ti ci ŋuan imitate kɛ cu duel gɔr yu kuën wi̱i̱ da diɛn yal kɛ paper bi kuën yɛ mi gɔɔ ci jek. That's why bi guɔr wa yuen gua tekɛ riɛk mi ca nhɔk Nuer community. That's not a good education. Nɔmɔ a pollution. Ci wi̱cdɛ pollute kɛ mi jiɛɛk duŋ daar kɛ duŋ cuäär kɛ. So kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ mi no̱o̱ŋ ko̱r kä lɛr. Ɛ ɣöö ka̱n kuän da̱a̱k ɛ pɛr. Ɛ ɣöö ka̱n kuän da̱a̱k ɛ pɛr. Very simple. Ji̱ ram ɛ ka̱n ka̱m kuän ɛ bä ci dee tuɔ̱ŋ ni ko̱r köp na dua̱c ma dit lɔc. Dit lɛ biɛt. Bi wun ɛ lip. Cam mëë ka̱n ka̱m Minister of Interior. Ci nyur baaŋ tëëk mi camɛ. Ti military base jɛn kuäär dee ni ti mi camɛ rɔ̱ŋ. It's okay. Bi duɔl a ben mɔl kɛ. For the sake of unity, ku bi na tekɛ ciaŋ gɔaa. Ca luɔ̱ŋ lɛn. Ci nyin kɔn dee mi gɔw mi ca thuɔ̱k ca la thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Mi ma di kɛl kɛnɛ kɛl kɛ rɛw. Jɛn ta̱a̱ bi tekɛ ji̱ mi jɔɔc ji̱n visible, ji̱n thuɔ̱k. Tin la di bi ra thor bi kɛn thuɔ̱k. Ga̱rɛ jɛn tekɛ kɔn mi da̱ŋ rɔ Nuɛɛri. Tɛ diɛn in dɔ̱ŋ dee lar kɔn kɛ guur ruacdä. Ka kua̱r ti ca bɛ jek kɛ ɣöö ci raan gɔ̱a̱r, ca raan, ca lead, kua̱r ti ca bɛ jek kɛ ɣöö ca gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö general. Pal kɛ kuäär ni wen mɛ wal wut nɛ ŋäc ruac. Moc ina kɛ tɛɛr ko̱r kiɛ gök. Jɛn gua̱a̱th leadership Nuɛɛri. Ram mi dhɔɔt kuän, ram mi nhɔk naath, ram mi la duɔ̱ɔ̱r bɛ duer kɛnɛ thuɔ̱k bɛ kɛ da̱a̱k. Ɛ mi ti ji̱ dhɔaariɛn kiɛ puɔ̱ny ti kɛ duer bɛ admit ti kɛ duer kiɛ gat gua̱n ti kɛ duer. Ɛ duer ran. Nɛy rɔ mi ci kɛn mi na bo̱th ni ba gua̱n a bo̱th ni di ci wec ran gɔ̱a̱r. Kuc gɔ̱a̱r diaal ti gɔ̱a̱r lo̱ŋ. Look at their background kä their community. Tekɛ something to say before kan duer gɔ̱a̱r. Look at them. Those kind of people kɛn diaal ka kɛl Salva Kiir. Ku go̱o̱r ram ni gua̱a̱ gui̱ni degree di, ti kɛ master degree, ti kɛ 2 year degree, ti kɛ bachelor degree, ti kɛ PhD. Go̱o̱r gua̱a̱ te yio̱w thi̱n wi̱i̱ min wi̱i̱ kä Jubɛ gua̱a̱ mi jiɛɛk mi lo̱k Nuɛr majority. Kä jɛ Nuɛr nɛk. Look at those people background diɛn. Cuan ran kuany go̱o̱r cɛ gɔ̱a̱r. Kuany ran kɛ way cɛ participate jɛ kɛ area ma dhɔriɛn. Mi kɔn kuany ni ti go̱o̱r ti kɛ connection kɛ public. Bi ri kɔn bikɛ kuɛ ci bikɛ ro̱c bikɛ jiɛɛn. Bikɛ ro̱c reduce bikɛ less percentage. Nyin kɔn diaal ŋuan high percentage kä rik diaal te kɔn, that's why jɛn näk na rɔ jɔŋ. Canɛ lɛt kɛ thuɔk. Ɛ duɔl ca duɔl kɛ baaŋ kɛ tal conference ba lan ni topic mi ci na bi luɔk. Repetition of the same thing. Something mi ci na bi luɔk kɛ ci ni diaal cikɛ dik ruac. Ci bi pak kä duɔɔr. Lat kɛ cäŋ meeting mi tɔt ibi ni diaal bikɛ riɛt. Mi nɛ rɛw jɔk mi cikɛ riɛt. I don't think wä dee tɛ ci kɛn puɔ̱ny kɛn jɛ. Min mi la lat kɛ nɛy di guic ca guic thim mi la dit min dee ca lat ŋak. Ci duɔl thuɔk. Duɔl dee people di bikɛ riɛt in diaal. Nyin kɔn ŋuɔr tekɛ diw. So ci kɔn addicted. Let kɔn show off nyin kɔn diaal. We have to adjust. Kɛ mi kɛn kɔn adjustment mi kɛn kɔn a lat. Ti gua̱w kɔn thin. Ci ta̱a̱t kɛ bul pua̱t kɛ. Ben kɛ jɛn the same thing dan ni luny jɔk. Same thing. Ca puɔt ca kit diɛn diɛn. Wil na rɔ diɛn nyɛn lät kɔn kɛn community. Both politic kɛ mɛn community dan mɛn luak Kuɔth. Go̱o̱r bi na tekɛ change. Go̱o̱r bi kɔn tekɛ change. Otherwise, ci kɔn pɛn kä di luaac. Culture 21st century ti kɔn thin na duel gɔr kä ti ŋuan imitate all this lat jiɛk ŋu yuk tɔw jiɛ jiɛ ŋäc ji̱n ti 1 million tɔw ŋäc ka bank account ŋäc ji̱n ŋäc bank rat mɔ. Ti kɔn rɛy dit kä luaac. Next year bɛ rem rɔɔd lɔc. You know, bi tekɛ 1 million bi go̱o̱r ni 2 million. No, ŋak tekɛ 2 million. But I need 2 million. Go̱o̱r 1 more million. Lɔc dee rem rɔɔd kui̱ yɛ wi̱i̱ kɛ dɔŋ. Tɔ̱tɔ̱ cakɛ jek kɛ dit lɔ jek kɛ päl piny kɔn lät ɛ gɔaa bi ɣöö jek ruu ni mɔl kɛ. Kɛn kɛ jek, it's okay. Bi lɔ tɛth kuc na lɛ kɛ cäŋ thil yio̱w di nyin wan i̱ jek. It's okay. Yio̱w cikɛ na jek cikɛ lät. La kɔn li̱w ni riaŋ riaŋ dhɛ ni thil ŋɔak. Think about, look at that, tekɛ na ni riaŋ riaŋ kɛ ni li̱w ki weth. Mɛthɛ kɛ tap. Kɔŋ bi very expensive, expensive ku too dangerous. Bi ci math bɛ inak bɛ na time bi kui̱ math. Lät kɛn duee diaal, guɔth riŋ diaal tekɛ yio̱w tekɛ lawyer. Bɛ mi jiɛk lat ko tekɛ lawyer. Li̱w kɛ tap all overdose. Doctor jiök no, I need well mɔ puɔ̱ny tënɛ ni. Rɛl puɔ̱ny cɛn jiök gɔaa ta̱a̱ rɛw no, I need well mi gɔaa. Ba tuɔm no well mi cɛn go̱o̱r. Cɛ duɔl luɔ̱ŋ, I need more. More, I need more. Ba i̱ tuɔm. Boom, bɛ nyiŋ dial dɔ shut down. So kɛ tɛm dial kɛ li̱w dɔ wi̱i̱ mɔ. Can kɛn jɛny tɔn. Riaŋ a lia mi ci rɔɔdɛ ŋäc. Mi ci kui̱ riaŋ a lia. Kä mi wi̱i̱ lat kɛ wee mi kui̱ ci jɛ riaŋ ɛ danger. A bi lɛ diaal kɔ ti kɛ yio̱w. Man, you gonna die more than can. Jɛn kul gɔaa ko̱ ti diaal kɛ nyiŋ nɛnɛ diaal. Nɛ diaal bikɛ bul puɔt, bi nɛ diaal tok dɔl. Bi raan tekɛ kuɛn mi jiɛkɛ. Puɔrkɛ ni piny, bi tekɛ yio̱w ti puɔrkɛ piny ti ba la̱th thi̱n kä bank account kɛ ba piny ba pur kɛ, ba piny ba yek kɛ kɛ. Bi nɛy ti lät kɛ department bikɛ yio̱w kɛn jɛ kɛ ber month. Ɛ department yɛ kɛ piny kɛ jɛ. Ba yio̱w kɛn la thi̱n every month kɛ tekɛ national budget ki state budget ba kam kɛ. Cikɛ dee mɛ pakä cakɛ pay kɛ ɣöö piny bɛ puɔth ɛ la diɛn. Duel wal kɛ yio̱w kɛ ku ba yio̱w keep thi̱n ku ba na tuut ba lak rem ba rep bi na tɔy kɛ ɛn raan bɛ mɔ juey thil juey bi tekɛ juey run. Guan area ti thil mi te duel wal in case ku bɛ gan ɛn a mi tekɛ juey. Heart attack bɛ ben, you know, ɛ ji̱n doctor bɛ yi mɔ heart attack, ɛ ji̱n president bɛ yi mɔ heart attack, ɛ ji̱n politician bɛ yi mɔ heart attack, bɛ yi mɔ ɛn juey. You have to build hospital go run ba yi tuc thin. Ca build kɛ kui̱ tha̱a̱ŋ nath kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Mɛn ɛ ku build ku bakɛ tɔy thin run ŋut dit mɛn. Ɛ jɛn the job of MP. Lɛdi kɛ future generation kä liŋ li̱th la 30 year plan, 15 year plan, 1000 year plan. They don't care ŋäc ran ma la li̱w yɛ bi cop, but bi lat kɛ next generation. Ɛŋa lat ɛmɔ nɔ? Te ŋa car mɔ? Car ni your own children. Ta gan ŋuan gan tek di. Ca lɛ la governor. Bup yio̱w diaal bɛ kual. Ithil yio̱w yɔl kan kɔ kac. Yɔl kɔk every week, every day, every month. Ku ya yio̱w cakɛ kual. That's why tamɛ ti South Sudan tekɛ gap. Cuɛr cikɛ wä even more higher. Ci kɔn nɛy ni dɔŋ kiɛn kɔn nɛy ni thɛn ni piny. Ci wä dɔŋ ni jɔk. Bi kɛn kɔn dɔl kɛn kɔn kɛn ci rɛm. Mi la liŋ rol nuɔri wi̱c luɔ̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ loc kä kuny. Ram nhiam ba jɔk. Cur pur yur yi ŋuan ji̱n ca bi cop ba yi cop. Ɛn mi a piny min mi a pur ni kar ni lɛl ni mim kɛ bi cop rur. Ku lak ni piny thim bɛny piny lan ni thuɔk lɛ nɔ dɛ kɛ bi riaŋ kɛ tetdɛ. Ram mɔ jɛn bi riaŋ permanent. Riaŋ riɛkɛ, riaŋ cuur kɛ, riaŋ riɛkɛ. Riɛk riaŋ kɛ. Bi kɔn a liŋ Bible. So gɔn bi lɛt kɛ kui̱ nɛn diaal. To be human. Bi tekɛ humanity, tekɛ feeling of humanity ni kɛn cuc kɛ bi kɛ luɔk. That's the meaning to be human. Nɛ diaal bikɛ pa̱a̱r. Ti kɛ ŋuak tekɛ ni ti cuc moc kɛ. Jɛn tek nuɔr mɛ wal. Thil lam ti kui̱ wec mi la liŋ mi moc ɛ. A ɛn go̱o̱r ni thil cäŋ nak tɔtɔ dee yop kɛ go̱o̱r piw ka liw kɛ buɔth ka thil cak ni man pan. Ti ram ci mi lim ni jɔ wec dhɔru wec du. Thilɛ jɛ ku ci kɔn go̱o̱r thilɛ culture nuɔr tam bi mi lim jɛn kun al bi na nyuak ŋuɛn ni bikɛ nyuak. Dhɔr mi kɛn thaal. Mi kɛn dhɔrun thaal bi mi̱th kɛ kuän ko dhɔr mɔ dhɔr ŋak dhɔr mɛ du kɛ dam ku tiɛn wi̱i̱ mac dhɔr yɛn thaal kuän. Bi na mi̱th wal run bi dhɔr yɛn la pak bi dhɔrun bi thaal. Nyuɔk naath nuɛr ti kɛ unity thil kɔn can mi la lim. Ci di mi weth wi̱c ko̱o̱rɛ nɛ thil bia cam. Ŋa̱c kɛ yɛ thil yɛ ŋuak. Ti diaal bakɛ da̱a̱k ba gɔl dhɔr dhɔl thil yaŋ bakɛ mɔ kam yaŋ. Kɛn yaŋ ɣɔk da̱r rɔ ti dam ti ɣɔk. Bia kɛ cam yɛn gaatkun kɛ kɔr run da̱ŋ rɔ. Run mi ci dɛy kɛn dit ba jiɔ kɛn dɛy kɛn wun pan thaŋ ɣɔk. Ciɛɛr kɔn kuän ni jɛn dhɔt kɔn. Cam jɛ kɛɛl. What about today? Thilɛ jɛ. Ŋaŋ moc kɛ yio̱w transportation thilɛ ɛn cuɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Thil kuäär rial jek thi̱n ti ji̱ bikɛ yio̱w. Riɛŋ i̱ ji̱ nɔ riɛŋ tha̱a̱ŋ nath mi raan riɛŋ la ciɛ riɛŋ ni diaal. Think about mi ci riɛŋ. Ram mi ciɛ wi̱i̱dɛ la wee dɔ̱ŋ ni diaal riɛŋ kɛ. Gari kɛ contemporary human gari ɛn time dee liw. How do you let kɛ kui̱du kärɔa kɛ kui̱ your own family? What about the rest? Ni diaal thil ram ji̱ ben kä work kä kɛ. Thil ram ji̱ gɔ̱a̱r mi tekɛ miɛl mi tekɛ kä politic. Kani dhori kiɛn bikɛ wä ni mi cakɛ luɔk. Ku run wak luɔk bi na luɔk luɔk ku tekɛ ram mi gɔ̱a̱r gat kɛl ya thin very smart mi wä gɔ̱a̱r wa gɔ̱a̱r. Ba nɛ diaal ba luɔk ba president of the country ba tekɛ engineering ba scientist ba top scientist ku ca puc. Bä ca run ba duŋ nɛn diaal. Yɛn kul ku gat diaal kä gɔ̱r ba gat kɛl ba thiɛn piny mi pɛl pɛl. Yɛn the lat MP, MP ci cam ni yo public kä pɛ ji̱ ku kualikɛ. Kä South Sudan. Ca naŋ ɛ wee mɔ. Thilɛ government, no government. Just in saying is Republic of South Sudan, yes, we knew it thuɔ̱k. Government of South Sudan. No. There is no government of South Sudan. Don't lie. There is no government of South Sudan. No government. Mi nan ɛ duŋ cuɔri ɛ looting system. Lät kɛn road ni kɛ. Ku Kuany kɛ kɛ so-called presidential decree. Wa ram mi ca ŋäc kɛ state ba wä kam yɛ. Ram mi ca ŋäc kɛ county ba wä kam yɛ. Cäŋ ni Juba, cäŋ ni Malakal, cäŋ ni state capital, kɛ cäŋ ni capital of his country. Cäŋ ni guic ni governor, guic ni president. Mi ci ben bi te du pat. Ko dɔŋ bi ji̱ ŋa̱c ni ciaŋ mi te lat daak ba wä karam mɔ la ram gɔaa lɔŋ dee kam lat mɔ. A jɛn wee jek ni ti thil luɔt lat kɛ jɛ. Ko Salva Kiir. Ko ni thil luɔt society kɛn diaal kɛ Salva Kiir. Ni ti thil luɔt kä society kä ta̱a̱ Nuɛri thuk duël kɔn. Kä kɛn ni ti lɛt kɛ Salva Kiir. Min cɛri kɛ min bi jek. Simple min bi jek. Ri na nɛ kä na kɛ jek ku ci gur by source of income bi ran touch. Bi nɛŋ ran, bi lɛn ran kɔ, bi ran kam yom ti kɛ mac. Nɛ kɛ. Ci nyɛn kɔn thi right now. Nɛ mɔ ci system gɔ ɛrɔ. Ko mɛ yieth na kɛ jalaba. Ram kɛ dɔŋ kɛn mac de yɔt. Nɛ ri ku mac lɛ duec te ti jiɛ nyɛth te tok 1983. Kiɛ before that 1975. Kiɛ before that 1955. Before that Juba Conference of 1947. Tha̱a̱ŋ in ka tɛɛk ti a wundit. Thämi nan mua. Ko ci kɛn tɛr yɛ kui̱diɛn tɛr kɛn next generation la kɔn ka kɔn dap thin ci kɔn jek. Tɛr kɔn, tɛr kɛn yɛ kɔn. Amɛn gat kɔn, amɛn gat kɔn. Ko history bä cop. Ba mention ni kɛ kɛn yɛ tuɔk duɔ. Cäŋ ci kɛ liw kɛ 200 years ago. Ba kɛ mention ci mɛ kua George Washington, kua mention Abraham Lincoln, yɛ liw Martin Luther King Junior. Ci kɛn fight kɛ kui̱ dhorikiɛn. They fight for the future generation kä United States. Yɛn a go̱o̱r kɔn dee lat kä South Sudan, wecdan ca dee ruac kɛ through looting, through presidential decree, through one or two ethnic community dominating, controlling the entire system. Is that you, bi lat kɛ on table, that's the democracy symbol? We're gonna listen to this nonsense. Ci jɛn a go̱o̱r kɛ minority bik pa̱a̱r kɛ nɛy the majority ku under the rule, under the constitution of South Sudan cɛn kɛl bi nɛy diaal bik pa̱a̱r ram in ba ram bi lat kan bia kuäär ram in tekɛ agenda. Mɛn lɛt naath kɛ campaign. Bä rɔɔdu cuŋ la kuäär kä South Sudan ko̱o̱dɔ ben ɛmɛ lɛl wi̱i̱dan thilɛ nɛmɛ bɛ kɛ lɛ a wär kɛn ti diaal tin guic kɛ nɛy diaal mi wee attention a wee grab. Bi nɛy diaal bi ri. That's a democracy. Ku ram pɛl pɛl ba jek, ba jek. Ram te experience ba wä jek, people of South Sudan kɛ campaign. Kɛ tin di ba lat. Mi wi̱i̱ na influence kɛ mɛ lat di ko jɛ nhɔk. Why not in a bur kɛ jɛ? So ti nak kɔn Nuɛri. Ɛn mëë dan kɛn kɔn ben kɛ politic te nak naath kɛ tɛɛri criminal. Min tämɛ nak naath i̱ kɔn raan nɛk criminal mi raan nɛk how they support. Kɛnɛ ku kɔn support ca ni buɔ̱m buɔ̱m nɛk i̱ kɔn ti kɛ ko̱r kɛ criminal ca raan nɛk wee car gua̱a̱r wee car thin. Bɛ ben kä dhɔriɛn ca raan nɛk ba kuɔn kaaŋ ci kɔn raan nɛk i̱ kɔn ti kɛ ko̱r kɛ guɔ̱ɔ̱r giɛ guɔ̱ɔ̱r ba bɛ nɛk yɛn bɛ ŋak. Criminal. Criminal kɛn thuk kɔn Nuɛr ca ja naŋ politic banɛ kɛ support kɛn criminal kɛ piny. Banɛ nɛk. Criminal gua̱a̱r ni jiɛl ba gɛy ba cɔl police jɛn ɔ ja duel mɔ. Ba duel gol mi jɛn duel na mac ba nɛk. Ko ca na nɛk thilɛ ti na mar criminal. Ci criminal mi nɛk na financial criminal cuɛr mi kual yio̱w jɛn the worst criminal. Ba gol ba kɛp ba yio̱w kɛ naŋ ba tëë tëë kual tëë lat kɛ cuäär ba kä naŋ kɛ diaal ba kɛ rɛ nim kɛ nim na diɛn ba kiɛ ba kɛ kɔk. Ba yio̱w kɛn luɔ̱c kɛ public bank account. Cua kuɛn criminal in a nɛk financial criminal jɛn the worst criminal ku däk kɛ society kɛ yio̱w bɛ wi̱c na ciɛny kɛ yio̱w ku ji̱ kɛ yio̱w kɔrɛ ba ci wi̱n jɛn i̱ ciɛ wi̱cdɛn i̱ ram mi gɔaa. Cɛ lɛt kɛ kui̱ kɛn mɔ ci lɔcdä tɛth ɛn i̱ banɛ jiɛk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ti ti kɛ ruacni kɛ my own opinion. Ci bi disagree kɛ kɛ up to you. Ku agree kɛ ku tha̱a̱ŋdiɛn bä mat kɛ naath kɛ kɛ. Yes, ba thuɔ̱k ba lar ku mi jɛ li la ji̱n. Ɛ guic kɛ ji̱ ciɛ mɛn mɛ ruac ɛ tämɛ guic yɛn ɛ ɛn thuɔ̱k. Mi kɛn kɔn mi jiɛk ban jiɛk kiɛŋ kɛɛl a matter of time. Am coexist ce̱tkɛ ji̱. So yɛn wee bi kɔn tëk dan ciɛny jɛ tin lat kɛ bi kɛn thuɔ̱k ca bä lat ni kɛ wɛɛt ba kɔ jiɛk ruun kiɛ muɔlkɛ kɛ tɔ̱ ka thin. Wecɛ mɛ jɛ na thuk kɛ go̱rɛ. Wec ɛmɛ jɛ na thuk go̱o̱r. Go̱o̱r wur nɛ banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Nɛy ti ŋuan tekɛ disability kä South Sudan. Ca tetdu naŋ mac, ca wäŋku da̱ŋ rɛw ki waŋ kɛl ca naŋ mac, ca ciökku da̱ŋ rɛw ki ciök kɛl ca naŋ mac, ca yɛ muc kɛ buɔ̱m di lɔcdu, ŋut dämac ka̱n rɛɛt ja lɔcdu point somewhere kä part of your body. Kɛn dee nɛy tekɛ first citizen tin dee duel wal lat kɛ kui̱diɛn first, dee kɛ tekɛ yio̱w every month jɛ kɛn, dee kɛ muc kɛ tec tɔ̱c kɛ thi̱n. Cikɛ dee cuc kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛ bikɛ tɔ̱ɔ̱ny. Kä ci kɛn buɔ̱mdiɛn thuk kɛ go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n. Ca tetkiɛn ca kɛ cio̱kiɛn ca kɛ nɔŋ dee mɛn. Kɛn i̱ dee liŋ. Cɔal kɛ first citizen kɛ ram mi dap kɛ disability kɛ gaat tiɛn kɛ mental weight. Nɛy tɔ̱ kɛ first citizen kɛ nɛy moc kɛ lät kɛ nyɛn kɛ nɛy nɔ lam tin tɛr kɛ ko̱r ɛn tam tin kɛ li̱w. Yio̱w kɛn bikɛ kɛ first day of the week. First day of the month. Kɛn i̱ ba take care kɛn the first citizen. Ci yio̱w kɛn ci kɛ pɛk kä bank account. Ku bi raan li̱w tɛth lɔcdɛ bɛ ŋa̱c i̱ cuɔ̱ŋ puɔ̱ny tet kä ka̱n kä näk ka̱n kä bar ka̱n kä bar gɔaa ka̱n näk ka̱n ciök kä ka̱n kä töl kä jɔk kɔ for no reason. This is my government. You happy bi wi̱c bi bless. Ku lɔc tɛth ku ca ciɛŋ gɔaa a government. That is the foundation of democracy demand go̱o̱r kɛ tha̱a̱ŋ. Bi nɛy diaal cieŋ equal, bi na pa̱a̱r. Anywhere bi na pa̱a̱r thi̱n, bi na pa̱a̱r thi̱n. That's the reality. Mi ca thuɔ̱k la̱t bi rik bi ŋuan. Min yɛr mi moc na rik ci di̱t ni kac. Lom guiɛr tiɛɛl. Kɛn ci ja ci rɔ mat kɛɛl. Dee kuɔn tekɛ mal lia̱a̱ kä Nuäär ɛ 24/7. So gɔnɛ banɛ thuɔ̱k lat tek na lat jɛ kɛ tet kɔ bɛ gɔaa mi ti kɔn kä wɛth ci Kuoth rial lɛ kä mɔ. Ɛ car kɛnɛ ci ji̱ kä wi̱i̱da bɛ wi̱i̱ diaal leny to buy. Ɛ ɣöö tekɛ kuäär mi tekɛ brain bi ŋäc ɣöö yɔl Dubai cikɛ nyiŋ dhɔaarɛ kä ɣöö kuäär kɛ nyiŋ ji̱ Dubai diaal mɛ ram mi bi ben run bɛ cieŋ kä Dubai. Bɛ ɣöö yɔl bɛ jek mi ca dap kä lɛn mɔ. Mi ca yɛ bo̱th kuäär mi ŋäc ɣöö te tɔ̱ cikɛ nyiŋ kä cikɛ nyiŋ dhɔaara cikɛ nyiŋ tribe kä ɣöö yɔl revenue cikɛ nyiŋ thok duël kɛl. Whether ca ɣöö yɔl tëë dhɔr Nuäär kärɔa. Cɛ min ɣöö nɛ tëë Nuäär lɛn kärɔa. I̱ bi Nuääri bikɛ ɣöö yɔl. Yio̱w ɣöö yɔl bɛ kɛn kɛ cam. No. Kɛ yio̱w nɛn diaal kɛ ɣöö mëë yiëë na kɛ jiök kɔn Nathir wä kä Malual wi̱i̱ kɔn diaal wä kä Bentiu. Kɛn ci li̱w ni Nuääri li̱w ni ji̱ South Sudan diaal. All right. Yɛn ɛ yɛ jɔk tɛ, ɛn cɛ tɛ go̱r bä jiɛn. Ɛni, let me do something. Bä mɔ gɛ tam yɛ cäŋ bä la tɛ gɛ gɛ yɛ bɛ ruac. I'm coming. Bä yɛ gɛ ruac bä yɛ nööŋ yɛn ɛ Whiskey Kilo. Nɛy ti Nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca ba mal cäŋ nath. Ca ba mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Ca ba mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr puɔl wä bol kɔ, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Yaŋ a jiäk a puɔt kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi di tuɔɔk. Kuäär Nuäär ku maar Nuäär, yaŋ ni yaŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Kuäär Nuäär ku maar Nuäär, yaŋ ni yaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiäk, tak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiäk. Kuäär Nuäär ku maar Nuäär, yaŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia da̱k ma yɛn. Kuäär Nuäär wä maar Nuäär cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Kuäär Nuäär wä maar Nuäär cäŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wär jiɛ. Dak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Warɛ Nuäär wä marɛ Nuäär. Cieŋ ni ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wär jiɛ. Dak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Warɛ Nuäär wä marɛ Nuäär. Cieŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn ta̱k ɔ mäc ni gaŋ wä cieŋ Nuäär. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn ta̱k ɔ mäc ni gaŋ wä cieŋ Nuäär. Ta̱k ɔ ko̱r wä gaŋ wä cieŋ Nuäär kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ Nuäär. Ta̱k ɔ ko̱r wä gaŋ wä cieŋ Nuäär kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ Nuäär. Gua̱a̱rä Nuäär marä Nuäär cieŋ ni yi ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wär jiɛ. Dak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Gua̱a̱rä Nuäär wä marä Nuäär cieŋ ni yi ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wär jiɛ. Dak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Gua̱a̱rä Nuäär wä marä Nuäär cieŋ ni yi. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ däm thi̱n thilɛ ram mac go̱rkɛ. Thilɛ cap la nhɔk ti̱w nɛɛkɛ, jɛn jaŋdan ɛ wen. Thilɛ däm thi̱n thilɛ ram mac go̱rkɛ. Thilɛ cap la nhɔk ti̱w nɛɛkɛ, jɛn jaŋdan ɛ wen. Kä Nuääri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, jiäk mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn ɛ thäk. Nuääri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, jiäk mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛn diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn ɛ thäk. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä marɛ Nuäär, ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wär jiɛ, dak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä marɛ Nuäär, ciaŋ nɛy kɛ ciaŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wär jiɛ, dak duny ma nyaŋ kɛ ja̱ny jiɛ. Gua̱a̱rɛ Nuäär wä marɛ Nuäär, ciaŋ nɛy.